конкретный цхьа задание хиллий, хӀинца уже гучудолуш ду иза, ца хиллехь и дехьа а ваьлла, цуьнан хӀун аьлла, консул вуй, кхин вуй бохуш лелар вацара, и дош доцу хӀуманаш лелош. ТӀаккха иза, и хӀуманаш лело волийча, жима, хаза аьлча, ца кхаьчча, жима чӀогӀа ву олуш хӀума динера аса. ТӀаккха иза хӀинца Закаев накъост хилла дӀахӀоьттина ву, хӀан-хӀа, хӀан-хӀа, баьхна волу ма вара, хӀинца хьан гучуваьлла тӀаккха. ХӀокху ассамблеяхь берш а, цуьнан шениг, шен хеташ дерг ала бакъо ю, цо вон хӀума а ца дина, туда-сюда бохуш, иштта, муха эр ду иза, бехказа ваккха аьлча, хӀуманаш лелийна, ну, хӀинца тахана ма вара хьан гучуваьлла, хӀокху Закаевый, изгнанник вуй, правительство изгнание ву бохуш лелаш волу. Цуьнан дарж шорта ма дай, цо шедара дӀаса ма доькъий, и алапа ца дехчахьана, уьш долуш ду церан. ТӀаккха хӀара, шен ассамблеяхь болу болх шен кӀезиг хеташ хӀинца цхьа более широкий охват, цхьа более известный хила лууш, видимо, амбици хилча тера ду Абубакар Шамилан тӀаккха. ХӀинца цуьнан накъост хилла Закаев дӀахӀоьттина иза. ТӀаккха оцу ассамблейра цо лелош долчунна реза доцуш тхо дукхахболчара и хьехочу хенахь аса магане ца магош, дуьхьал а ваьлла, и хӀокху чохь вуьтийла дац, дӀаваккха веза аьлла, со волавелча, цуьнан дӀаваьккхина олу цӀе ца хилийта, и ша дӀавохуьйту бохуш, цхьана кӀирнах и лаьмка тянуть йина, тӀаккха тӀаьххьарий гӀуллакх хир доций шен хӀокху чохь хиъча ассамблеяхь. ДӀавахана аьлла, и элира тхоьга. ХӀинца дӀавахана ассамблеяра. ТӀаккха и дӀаваханчул тӀаьхьа хӀинца, болх бан волавелла иза, тӀаккха, чтобы почётным консулом Франции быть, цкъа делахь гражданин хила там бу иза Франции, хӀунда аьлча жима волчохь хьавеачахьана дуьйна эцна доьшуш, белхаш беш лелла гражданство хир ю цуьнан, но нохчий хила ма везий, нохчийн цӀарах почётный консул хуьлуш волуш тӀаккха. ТӀехула тӀе иза, но метте ассамблеяхь цхьа мегар ву-кх накъост аьлла, хьа а эцна, цуьнга болх бойтуш цхьаболу нах цунна реза боццушехь, и цара човхийча, хӀан, Ӏадвита и болх бан хууш ву бохуш, дӀа а санна ларвеш боху лелийра иза, ну, ша верг ву-кх иза, тӀе баьхка хилла цуьнца, ямартло а йина цо. ТӀаккха иза, ас сайга хаьттича, ша добровольно дӀавахана аьлла, и цӀе хуьлуьйтур яцара, аса эккхийна хилийта веза иза, цӀогӀа кӀел мийра а тоьхна, лалла веза аьлла, со чухахкавелча, массара со юхавиттийра. ТӀаккха иза фактически шен чохь вуьтур воций хиъна, ша аракхосса аьлла, дӀавахана ву иза. ТӀаккха нохчийн цӀарах хӀуманаш лело цуьнан бакъо ю аьлла ца хета суна, шен гӀалгӀайн цӀарах шена лаахь дийца, ну, кхин цхьа хӀума ду. ГӀалгӀаш Австрехь болчара шаьш кхузахь эзарнаш ду, шайн цӀарах хӀума а ма дийца, Закаев гӀуллакх дац, и хӀотто тхуна тӀе хӀуттур вац аьлла, тӀаккха хӀинца Францехь болчара шайн дош ала деза-кх шайн, закаевский консул и хила лаьа шайна, ца лаьа шайна, гӀалгӀай цигахь мегар ву вац, гӀалгӀашна хӀума бохуш ца боху вай тӀаккха, цхьана меттехь магош хилча, вукхунах ца магош хилча тӀаккха. ГӀалгӀай хӀокху гӀуллакхана тӀебоьрзуш маршонна паргӀатдовлар тӀехь тӀебирзина ца хилча тӀаккха, вай гӀуллакхаш луьстуш, вай гӀуллакхаш лелош, вайна гӀалгӀай мегар ву я вац, и вопрос ву тхо, со вели шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Закаев вита бохуш аьлла дара шуна аса. Саламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Марша догӀийла, вежарий. Шайн вистхилла ву, тӀе а таӀош вистхилла, хаттар долчо хаттар де. ТӀаккха Джамболт, иншааллахӀ, хӀинца хье ца луш, хьан чу вер ву, тӀаккха цу иза а вара, вистхир ву ша бохуш. Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, цхьа тховса ю аьлла тема ю вай билгалъяьккхинарш цхьа йийца. Цхьа ю, тема йийца волавелча нийса хир дац и дуьйна, нагахь цхьа тема ялахь вай билгалъяьккхина. Тховса цхьа тема хир ю иза, тӀаьхьо Жамбулат чувоьллича цо шен цхьа ши-кхо тема хьахийра цо, иштта чуваллалц свободный, я ду-кх вай, свободный тема ю, свободный бохург ду вай къоман, вай бала болуш, любой тема юкъаяккха йиш ю-кх, Дала мукъ лахь. Ду, АллахӀ реза хуьлда, Жамбулат, элира хӀинца чун тӀаьхьо чувер ву ша аьлла. Дистхилар тхо шуьга. Ассаламу Ӏалайкум, хьокху массаьрга. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Вежарий, со хьанна валеш вари? Нагахь санна, например, вай независимый а довла, всю жизнь вай тӀемалой кечбар вай кхин хӀума дан дезар ма дац, оцу Россияца вай дуьтур дуй те? Даимна тӀеман кийча хила дезар дац вай. ТӀаккха тӀеман кийча Ӏийр ду-кх вай цу Россин кӀелахьачул. И бахьа аса-м даимна Ӏали, АллахӀ Дала иштта зуьйш къам ду, нохчийн къам ду, АллахӀ ду. Нохчийн къам дай цхьа барт болуш, цхьаъ хила дӀахӀиттинчул тӀаьхьа нохчийн къоме просто ца хууш дац, реза воцуш, хьажа ваьхьар волуш цхьа а вуй те дуьйна. Просто барте кхочуш хӀума дац. ИншааллахӀ, вай хӀинца а дуьйна, чӀагӀделла дика вай пачхьалкх йолуш, дӀахӀуьттур ду вай тӀаккха, иншааллахӀ. Бисинчарна а цунах вайх масал хуьлуш, Делан пурбанца. Дала мукъ лахь, АллахӀан пурбанца, иншааллахӀ. Ас тахана тӀаьхьадерг хӀун ду хӀоранна, шайна тӀаьхьадерг вукхунна тӀе а ца хьежош. Тахана тӀедеана долу хьал, иза хӀоранна шайна-шайна тӀедеанай хууш, ша бусулба валахь нагахь санна, хӀоранна ша волаволчо хьан шен аьтту болчу кепара къахьегар и ду вайна тӀехь массарна. Вай ницкъ кхочург, тӀаккха вай ницкъ ца кхочург вайна тӀе ца диллина АллахӀа, бахьанаш леладар ду вайгахь, результат АллахӀехь ю. ТӀаккха толам АллахӀа шайна лаахь лур бу цо, и вайна шайна ца лаахь лур бац вай. Может, вайна ца лаахь, вай тӀаьхьенашна лур бу АллахӀа. ТӀаккха вай собаре хила дезаш ду любой хӀуманна тӀехь. Вежарий, кхин а цхьа хӀума дара сан шуьга хатта. И первый, второй хилла къамел а, чӀогӀа къиза, иштта цхьа къиза хир бу аьлла хетий шуна кхоалгӀа тӀом? Хууш верг АллахӀ бен вац, может, тӀом ца хуьлуш АллахӀа маршо хьалур ю вайна, вайна цхьа а и муха нислур ду, и муха хьойзур ду, цигахь тӀом бан беза, ца беза, может, шайна уллехь болчара ду, дӀанисвийр ву и хийла, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамаршкахь, тӀаккха табиӀинашкахь, солихӀинашкахь, тӀаккха церан историшкахь, иштта харцо лелош волу стаг билгалваьлча, цара шайна юккъехь болчара, и стаг вахьа кагвай, Ӏад аьлча, Ӏад Ӏаш вацахь, иштта толам, маршо хьаелла хийла историш ю. ТӀехула хен чохь вайна муха нислур ду ца хаьа, вайгахь дерг доӀанаш дар, бахьанаш леладар ду-кх. Нийса, нийса боху ахь, со ваша, аса-м хӀун боху, иштта, валлахӀи, хазийтойла и дац тӀом боцуш, цӀийца Ӏанош дуй. Аса-м нагахь санна боху хилахь. Второй тӀом хала хӀунда боху аьлча, дуьххьале тӀом иштта хала бацара, дуьххьале тӀамехь мотт бохуш верг, кхин верг, кхин верг кӀезиг вара. Второй тӀом болабелча, ша верг хьан гучувелира уьш, мотт бохуш верг предатель, верг мушрик, верг муртад, верг ша верг а дуьхьал тахана уьш гучуваьлла. Иза Делан къинхетам бу, тӀаккха АллахӀа боху, тӀаккха дерг ан цхьаъ хила, шу цхьабарт хила, шух диканиг, вониг, собаре верг, воцург шух къастадала царна АллахӀа шуна ша маршо, толам хьалур бац боху вай. Цундела и цу маннара толам хьан ца хуьлуш хьебелла хир бу аьлла хета вайна. ИншааллахӀ, толам герга бу, вай собаре хилчхьана, АллахӀа вайна юкъахь беш къастам бора, къастамаш тӀаккха. Вайх диканиг, вониг, собаре верг, воцург къастош, хӀунда аьлча АллахӀа испытание йора вайна беш. Испытание ца еш, цхьа а АллахӀ чекхвоккхур волуш вац дай. ТӀаккха тахана дуьххьара а дац хӀара, хьалха заман чохь АллахӀ зийна, я АллахӀ, мата насруллахӀ цара баххал зийна-кх уьш, я АллахӀ, ахь тхуна толам маца лур бу, баххал АллахӀа тӀехь халонаш, къизаллаш латтийна царна. Уьш собаре верг къасталц, церан диканиг, вониг къасталц. Амма уьш собаре хилар боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа царна толам белар боху. Цундела вайна тӀехь дерг тахана собаре хилар ду. Тахана хийла го-кх вайна цхьа нах, ша хьийза ца вай, балха воьду алий, балха гӀой нах хьийзош, уьш верг хилий дӀа а хӀоттий, дакъаза волий. ТӀаккха махках вала ца лууш, царна балха воьдуш верг хуьлу. ТӀаккха и санна долу мегар дац, и санна долчу хӀумангахь вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀун дина хьовса деза вай? Шен гӀора хилла деллачохь вай пайхамар махках ваьлла-кх. БархӀ шарахь махка а ца вогӀуш, ваьа йиш йоцуш Ӏийна ву и, цундела вай уггар хьалха цхьа хӀума тӀеденачу хенахь вай масал эца дезаш вай пайхамар ву, цо хӀун дина хьовса деза вай, Дала Къуръан чохь муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله», боху АллахӀа. Нагахь санна, боху Дала, пайхамаре ахь дӀаала боху, аша шайн Дела веза бахахь, айхьа лелош дерриг а леладе ала цаьрга, тӀаккха АллахӀана дезар ду шу, боху. Цундела пайхамар хӀун дина хьовса деза вай, любой случай тӀеӀоттаелла, цхьа хӀума тӀеӀоттаеллачу хенахь, эццехь сразу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀун дина те хӀара санна долчу меттехь аьлла, цо хӀун дина хьовса, цо муха дина хьовса, цо и ма-дарра вай и дой, тӀаккха, иншааллахӀ, вай декъала хир ду. Валлахь, кху Европехь даже уже цхьа декъалуш санна хета суна нохчий, закаевчий, против Закаева, иштта. Валлахь, доккха фитна хуьлуш суна цу хӀумах. Чуваьлла Жамбулат, Расул Жамбулат, марша вогӀийла, хьо вистхила йиш йолуш вуй? Абу Халид, со вистхила аьтто бац кхуза, цхьана вукхахь ву со, ас мала ма ву, делахь наушникаш хилийна, уьш тӀеваьхна, шу ладогӀа дагахь тӀеваьхнера ас. Бекъало олуш хета аьлла хезира суна, бекъам ма хила ма хуьлий, цхьа таг ила-била шенаг бен чекхдер дац, ша бохучу тӀе ша вер вац, цхьа таг чӀагӀ ма веллинехь, тӀаккха стаго лаьцна позици бахьана, кхечу наха кхин позици лоцуш ю догӀу. Уже хуьлуш бу цунна. Хуьлуш дерг, хуьлуш дуй хиъна, цунна цигахь хӀун дан деза? Цхьаверг юьстах вала со ойла хуьлу. Кхин волчунна цхьа агӀо лаца ойла хуьлу. Цундела хӀара процесс, хӀорш вайна лаьий, ца лаьий бохуш, вайга хоьттуш дац уьш. ХӀара хӀуманна дахар догӀна, тептарш тӀехь догӀна, назаллехь уьш яздина ду вайна, вайна яздинарш вайна тӀехӀуьттур ду, вайна гур ду, тӀехӀоьттинчунна тӀехь нийса чекхвала. Иза ду коьртаниг вайна тӀаккха. Вайна вон ду моьттуш дерг дика а долуш, вайна дика ду моьттуш дерг вон долуш хила там бу аьлла, иштта аьлча ду вайна ма лаьара догӀна. Вайна тахана дика хета барт хилар догӀна. Делахь Дала дика ваха вайна дика хӀун ду догӀна. Иштта эр дара ас, ас юха со мукъа ваьлча, со чу вер ву шуна со вистхила. Шу дистуш дар дацара цхьа а, суна ладугӀу дагахь, хьалатий наушникаш тӀеваьккхинера ас. Цхьачунна сан деха къамел дайша яц шуна со чу вер. ЛадугӀуш Ӏийр ву со шуьга, аша аьлла бахьа. Декъамаш аьлла дера бахара, и декъамаш айса накъостал хьахадира. И декъамаш боцуш, цхьа кхачам бацар доцуш хир дац хӀума, хӀунда аьлча юьхьиг ю. ТӀаккха юьхьиг даимна хала хилла ю иза, тахана дуьххьара хилла яц и, даимна вай пайхамарш болчу заман чохь хилла иза, амма дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, иншааллахӀ, вайна юкъахь вай Къуръанций, суннатций вогӀуш волу стаг, цхьаъ, шиъ, кхоъ дӀа а хӀоттийна метта иза къомо дегӀан ша харжам бийр бу цунах, но тахана хӀара со Ӏедал ду аьлла дӀахӀоттаво стаг, тахана вайна и билгалваккхур вац, вай и ваьхча нийса хир дац. ТӀаккха тахана хӀара и вай, хӀара важа вай бохург, иштта цхьадолу хӀумнаш, цхьа дийца а ца дуьйцуш, цхьа Далла нисса иза вай мостагӀчуьнан дуьхьал болх бийр бу вай, иншааллахӀ. Тахана цхьа а ле Закаевц вац, ле хӀара а вац, важа а вац, тахана Дала мукъ лахь вай цхьаъ ду, цхьатера ду, хӀана вай мостагӀчуьнан дуьхьало ю-кх вай, иншааллахӀ. Вай мостагӀа тахана вайна гуш ву, мила ву хаьа. Вежарий, оцу гуламех эр дара вай, йо, шен дуьхьа напоминание еш вайна. Иза гуламех дерг шайна довзучо, масала, и хӀун гулам бу, тӀаккха цигахь бен болу харжамаш хӀун харжамаш бу, тӀаккха оцу хӀуманна курсе волуш волу сага шена вевза везачуьнга накъост хуьлура, гергара хуьлура иза, ша вистхуьлуш волу гоне хьаьжжина, И хӀума дӀа а довзийтахьара, тӀаккха и гулам а чӀогӀа вай къомана, вайна мехала буй хаа хаийтахьара тахана, и гуламах лаьцна хьо дийца волавелча, оцу гуламах, вайна хӀинца кхоччуш самабевлла бац вайна, кху аренца болу вежарий боху ас, хаза ийманаш долуш, хаза вежарий бу вайна, дика бусалба вежарий бу вайна, делахь хӀокху вай юкъара хӀума, хӀара политика бохуш долу хӀума, хӀара вай юкъара хӀума кӀезиг дойуш, оцу хӀуманна интересоваться деш кӀезиг бу вайна. Иштта цхьа эларий, бахарий, хезарий, иштта оцу тӀехь лаьтташ ду вай, и ма боха, и муха ду, иштта цхьа ша тӀаьхьа а кхиъна, делахь, со сайга хӀун дало хьажа аьлла, ца хуург хоттуш, йоьшуш, ладугӀуш, цхьа жимма къахьоьгуш ца хилча ма, цхьа кӀеззиг йолчу тобаниг хӀума далур дац. ХӀора а шен-шен агӀор дакъа лаьцча, хӀокхунах цхьа белхи хир бу хӀокхунах, цхьа йист эр ю. Цхьана динчу кийча тӀе ван ца гӀерташ, шегара, шен тӀаьхьенна дийца, делахь иштта дакъа а лецира ас, иштта цигахь вара со, иштта хӀара а дира ас, хӀара а дира ас аьлла. Вай цхьа къоман юкъара хӀума, хӀокху къоман юкъара хӀума лело, хӀара сагиг шега хӀара дан йиш хилара, и возможность саг хилара, иза, алхьамдулиллахӀ, доккха хӀума ду шуна. Дала хьанна-хьанна а делла дац и масала, хӀокху къоман маршонна дуьхьал, хӀара маршо вай йоха а йина, хӀара мохк вай керстаний вай го байтина, вай къам хьийзош Ӏаш, царах цхьа дакъа долуш нах бу. Вай хастам бан беза вай царах ца хилара. ТӀаккха АллахӀо вайна, маршо вайна езар вайна даг чу диллар, тӀаккха цу тӀехь къахьега вай аьтту бар. Иштта хӀума ду, Делан къинхетам бу иза, алхьамдулиллахӀ. Цхьа а вистхуьлуш вацахь, эр дара аса. Вай массо а маршо езаш ду, массо а бусалба а ду. Амма оцу тӀехь къахьегар дуй, и кӀезиг ду вай. ТӀаккха цхьаммо хьуна маршо кера юкъе йиллина, хьа а кховдийна хьоьга хьалур яц, яккха езаш ю маршо. ТӀаккха и маршо шаьш хуьлуш яц, дукха хьолахь нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь верг вуй, нийса верг, цунна хала хуьлу и маршо яккха. Цунна къахьега дезаш хуьлу, мацалла а, шело а лан езаш хуьлу, тӀаккха цӀий а Ӏано дезаш хуьлу. ТӀаккха оцу цӀий Ӏанор тӀехь на первом месте бу нохчий, массо а тап аьлла дӀатийна Ӏад хенахь, нохчаша оцу маршонехьа болу къийсам сацийна бац. ТӀаккха тахана и цхьацца болу нах бу оцу цхьа общественный, цхьа политический движениш, партиш, цхьацца деятельш бу, цхьа специалисташ буй, бохуш, иштта цхьацца цӀераш хуьлу-кх церан. ТовгӀар хьалха КГБ-но бехира уьш ара. И ситуаци шайн керра ца ялийта, управляемый процесс хилийта, цара шайн агенташ буй, шайн кандидаты наук, там цхьацца образованный, цхьацца мотт дика керчаш верг хьалха а баьхна, цаьрга голову морочить байтира вай, хӀинца а бу кечбина иштта болу нах. Царна моьттуш дерг хӀун ду аьлча, Россия цкъачунна хӀара хало тӀееанчу хенахь, эшам хиллачу хенахь, юха чу са а деана, кога яххалца, жимма под контролем ма, жимма тӀехь Ӏуьналла латтош хила деза аьлла, цара шаьш хӀинца тӀаьхьа кхиъна болу, гӀарабевлла, гӀарабовларза, масне хуьлу уьш цхьа чӀогӀа маттана говза а болуш цхьа бу-кх церан специалисташ. Уьш бу арахецна. ТӀаккха уьш тахана оцу Россехьа, и Россия хӀинца тахана йоьхна дӀаялахь, особенно къаьсттина вай Северный Кавказ ю, кху Кавказехь хьалха мер кӀел кхуьйсуш, хӀинццехь дуьйна уже болх дӀаболийна цхьацца нах бу цара. Цу юкъахь нохчий бу, кхечу къомах берш бу. ТӀаккха и нах шайн кхано аьтто а хилла, шайн чу са даллалца, Просто цхьа вайна хьалха бевлла цхьа бу бохуш, цӀе хилчахьаний, шайн лаам тӀехь беш бу царна безарш, тӀаккха хӀара цхьа дош ду-кх вай Кавказехь лелаш, вайнахи бохуш. ТӀаккха цу вайнахана ойла йинера аса, и вайнахи бохуш дерг вайна юкъе чӀогӀа навязывать деш и хӀунда ду. Вайнахи бохург свои люди, Россия ю, цунна муьтӀахь а болуш, и Россия еза а езаш. И са чу диллина оцу Россина, оцу Россиях ваьлча мацалла лийр ву а моьттуш. Ша йолу хӀара дуьне дуьхьал дӀадолуш хуьлуш болу нах бу-кх уьш, ша долу массо а хӀума оцу Россия чохь лаьтташ болу. Уьш бу и вайнахаш. ЦӀена нохчи верг нохчи ву, суьйли верг суьйли ву, шен-шен меттехь, шен-шен ойла йолуш, тӀаккха хӀокхара олуш дара-кх цхьа традиционный исламехь буй, кхин дуй бохуш. И традиционный ислам бохург, со бусалба ву бохуш, бусалба динехь ца магийна долу, вахош долу молха, хӀунда къаьркъа и малар а долуш, шайн узуш сигаьрка а йолуш. Но бусалба ву ша бохуш, ламаз деш, ца деш, иштта верг ву царна везаш верг, и традиционный исламехь берш. ТӀаккха и традиционный исламехь берш, и вайнахи бохуш берш буй, уьш къаьсттина одобрять беш, и хӀума къобалдеш, хӀокхеран главный идеолог вара кхица. Цхьа ши-кхо кӀира хьалха йоӀ йийра-кх цуьнан, мила вара, дицъелла суна, цхьа националист ву хӀокхеран. Дин, Россия. Дугин, Дугин, уггар боьха стаг ву иза, хаза нехан санна дог Ӏаьржа а волуш, тӀаккха цуьнца юкъаметтиг лелош, цуьнца якшаца деш, вай цхьацца къомах бу бохуш болу цхьацца нах а бу, къаьсттина ахчанца-бохчанца и нохчийн мохк бахьанехь, нохчийн къам бахьанехь, и вай нохчий дӀахӀоьттина Дудаев волчохь хилла Ӏедал бахьанехь, кхин сом хӀума а еана, хӀинца иштта мелла а цхьа ас сой бохуш тӀедаьлла гӀуллакх ду церан, ну, шаьш буй ца хоуьйтуш, къайлабевлларш бу цхьаберш, цхьаберш шайн ахчанаш, хӀуманаш шорта керахь дан а долуш шайча. ТӀаккха хӀинца тӀейогӀучу хӀокху муьрехь а кхушара шо чекхдолуш, юха шо доладелчи, оцу цӀахь и Россия юха а йоьхна, цунах уже Россия хуьлуьйтур йолуш яц, уже барт хилла баьлла бу дуьнен тӀехь чӀогӀа йолчу пачхьалкхийн. ХӀинца уьш оцу КадыровгӀеран юххехь болу, цунна гонах болу цхьа гӀеххьа болу нах, цхьа 50 стаг дӀаваьллачул тӀаьхьа вуьйш, вай нохчий бу, цаьрга хӀумма а ца боху бохуш, царна посыл олу-кх, и цхьа сигнал йогӀуьйтуш бу хӀара Закаев го. Иштта цаьрга хӀумма а ца боху, уьш вай нохчий бу бохуш, тӀаккха цара пленный ван цига тӀом беш хилларг хьа а валийна, цунна барт бохуш хьетӀе хӀуманаш лелийра цара цхьа мартанхочун. Юха цо цӀа ма вахханехь, ша цӀа ма кхеччанехь, хӀокхарна тӀе ченаш туьйхира, тоха ма еззара. Иштта хӀуманаш ду цигахь, ловзарш ду тӀаккха. Вайна тахана кхузахь съезд стенна оьшу аьлла хаттар хӀутту-кх. Дера оьшу тахана цкъа делахь а, вай Ӏедал кхолла гӀерташ, вай кабинет министров ян гӀерташ дац, я парламент ян гӀерташ дац, вай кхузахь арахь долу, болу вай мухажирш буй, кхузахь цхьана гӀуллакхана, цхьа кхерам хилла, я ца хилла, я иштта шайна дика, паргӀат бахархьама баьхкинарш вайн башхалла бац, вайн, вай нохчийн пачхьалкхана дуьхьал воцург ву, вайна мегаш ву, амма пачхьалкхана вайл чӀогӀа, чӀогӀа муьтӀахь ду, и пачхьалкх езаш ду бохуш, багахь дуьйцуш цхьаъ долуш кӀел дӀагӀовла, цкъа и пачхьалкх ца хуьлуьйту агӀо лелош берш бу, масала, хӀокху 20 шарахь, 25 шарахь, 22 лахара цхьаъ деш хӀума а доцуш. Хьабаьхкира уьш, цхьацца шайна оьшуш долчу агӀор цхьацца ловзарш лелош. Юха хӀора шарахь дӀа а гуллуш цхьана европейский гӀалахь шайн кофе а молуш, цхьана шина дийнахь шайн вовшийн бист хуьлуш, кучу а бовлуш, вовшийн марзо а оьцуш лелийра и нах. ТӀаккха хӀинца юха а цхьа гӀеххьа уже жӀов дӀаяьлла олу-кх вай, цхьа гӀеххьа, цхьа уже кхин цхьа а перспектива а йоцуш, кхин цхьа а нахана дӀагайта хӀума а доцуш болу хӀорш, хӀинца а цхьа пхи-ялх шо дара вай, берта бало гӀерташ, Ӏедал ду бохуш вай цӀахь хилла кхуза Европе хьабаьхкина берш, парламент ерг, кабинет министр ерг ю бохуш берш, Цаьрга а цхьа хила ма-деззара, бакъонна тӀехь, вай низам тӀехь долуш долчу низамца нисбан гӀерташ къахьегира барт-маршо ассоциацино, тӀаккха юха цул тӀаьхьа кхоьллина ассамблейно, ну, цунах гӀуллакх ца хили, Закаевгара локхуш йолу зурма хаза а хаьтта, хӀинца пресс-службехь верг иза дехьавели. ТӀаккха цуьнга хӀума ала йиш ца хили тхан, хӀума аьлчи, бусалба динехь нийса дац, цуьнгара даьлла хӀума а дац, цуьнгара даьлла хӀума ца хилча, хьуна хеташ дерш ду, моьттуш дерш ду бохуш. ХӀинца ма-варра гучувели, дехьа а ваьлла, полный рост дӀа а хӀоьттина, хӀинца юха оцу Закаевс леллина харцо лело дӀа а хӀоьттина ву Албаков Шамил. ТӀаккха цунна хӀума олуш ца караво дукха стаг, кхечунна олуш ца караво, цхьа а ала хӀума а доцуш, цӀена чекхваьлла хӀокху гӀуллакх тӀехь къа а хьегна, бечметтехь тӀом бина, шена тӀедиллина гӀуллакх кхочушдеш, дӀа а хахкуш, схьа а хахкуш, дуьнен тӀе лелла чекхваьлла волу Джамбулатана хӀинца и чӀогӀа дарж дезаш араваьлла ву, ша бен хир вац бохуш ву, бохуш, и эладитанаш, и хабарш юьйцуш, цуьнан имидж, цуьнан цӀе бехке гӀерташ, чӀогӀа къахьоьгуш бу. Оцу Закаев го буй, Закаев ша-м цхьа хӀумма а хезаш воцуш санна, цхьа а реагировать ца деш санна, уже привыкнуть дина, цхьана хӀуманна ахь цуьнан хӀун аьлчи, дена дичи, эхь эцна цӀий лур волуш вац, уже воьлла иза шен оцу играх. Иштта вай хьадогӀуш ду, тӀаккха вай кхузахь вовшах а кхетта хаза, кху Европехь вайна цхьа бохам тӀебеана я цхьа ситуаци дуьнен тӀехь хийцаелла хӀума хилахь, вай гӀуллакх ледара хила долу дела, вай кхуза арахь берш, хӀокху дуьнен тӀехь берш буй, церан дола дархьама, цхьа векал вуй вай кху арахь болчеран цӀарах хӀара ву-кх тхан векал, хӀокхуьнца дийцал, муьлххачу Ӏедало, муьлххачу пачхьалкхо, хӀара ву тхан векал аьлла. И стаг харжа гӀерташ ду вай, цхьаъ хаьржина а ца Ӏаш, уьш хилийта хьайна чётное, нечётное число, 13 я 11 башхалла вац, 10. Мила микрофон хьенан баци? Иштта кхузахь цхьа векал хаьржина, цуьнга вай гӀуллакхаш листийта, вайн дуьхьал харцо кхоллахь, и харцо дӀаяккха. Иштта векал ву вайна везаш, кхузахь организоваться а дина, кхузахь барт а болуш, кхузахь цхьа вон тӀедогӀучу хенахь, олуш ду-кх, шок ма тоьхнехь, массо а хьа а гуллуш, вовшах а кхеташ, тӀаккха цхьаъ дӀавала хьовзийна, схьавала хьовзийна, харцо кхоьлличи, хаза, бертахь ара а довлуш, 100 ваьлла а ца Ӏаш, 200 ваьлла а ца Ӏаш, эзарнаш ара а довлуш, и болх вай беш, иштта вай ваьш дӀа ца гайтахь, вай цхьацца лег лоцуш, хьуьлла Россия дехьа ластош, сехьа ластош, и хӀума лелор ду тӀаккха. Тахана гуш ду-кх шуна хӀокху керста нахана хӀинццалц ца мегина болу исламисташ буй, хӀунехь динарш буй бохуш, ярлыкаш йиттина хилларш хӀинца уьш меги хӀокхарна хӀинца. ХӀокхунна а меги хӀинца, Закаевна а меги, и санна болу нах, гуттар царна луьйш хилла волу хӀара, цара дӀакъаьстина демократ ваьлла лелла волу хӀинца кхунна а риторикехь а, бусалба дин Ӏехош гуттар молла а хилла чекхвели хӀара хӀинца. ТӀаккха хӀокхара лелош дерш ловзарш ду, нохчийн цӀарах лелош дац хӀара, шайн ма-луъу леладахьара кхара кхеран и спектакльш уже хьеха-мерах чекхвевлла, цхьа заявлять деш, важа заявлять деш, гуттар и дӀахьедарш дуй хӀокхеран, уже чурбевлла, уже цхьа а барам боцуш, цхьа а низам доцуш, шайниг чекхдаьллачхьана шайн цхьа хӀуманаш ду кхара лелош тӀаккха. Дика ойла а йина телличи, вай нохчийн къоман гӀуллакх дӀа ца дахийта, вай барт ца хилийта лелош карийна суна, масала, и хӀума. Цундела вай хаза нехан санна чӀогӀа шен чохь верг, лулахь верг, шена вовзаш верг, хӀокху дуьнен тӀехь массо а пачхьалкхехь верг, хаза кхета а вина, хаза цаьрца къамел а дина, хаза шайн векал харжа а харжийтина, кху ватар ву йолуш верг, аьтту болуш верг хьа а веана, нагахь санна ва аьтту боцуш верг велахь а, онлайн и связь юй, га а гуш, сурт гуш, нагахь санна гайта лаахь, сурт гайта ца лаахь, вистхилар а долуш, иза а хӀума нисдан дагахь ду цигахь. Иштта вай цхьа меттах а довлу, жима сама а довлу вай хӀума ца дахь а, вай кхузахь кхана оьшуш доцуш, цӀахь а и таронаш йолу и нах буй, цара хӀокху пехотинцийн тӀаьхьахӀоьттина долу эскар шаберш перекупить бина, цара уьш Ӏеха а бина, шайна тӀеберзор бу, хӀинца кхуза Европехь муха бу, ас сой бохуш верг милла а, цхьа хӀуманах Ӏехалуш верг, хӀара дуьненан хӀуманаш дезаш, цӀе езаш болу нах хӀокхара, раз вара юххе а озабой, хӀа, олий, дарж лой, любой дӀахӀоттаво, тӀаккха ша цхьа хӀума а моьттуш лела и нах. ТӀаккха нохчийн цӀарах кхузахь и хӀуманаш леладойла дац, леладойтийла а дац, хӀунда аьлча вай сий дожадо цара. Вайна ала хӀума хуьлуьйту цара, тахана вайна и тӀех ца деттарх, кхана тӀех деттар ду. Дудаев волчу хенахь, Зелим волчу хенахь, Масхадов волчу хенахь, Ӏабдухьалим волчу хенахь, Докка волчу хенахь, вайна ала хӀума а доцуш, террористаш олар, бандиташ олар, кхидерг а олар, ну, осал хӀуманаш дацара-кх, хила ма-беззара бара-кх кӀентий. ТӀаккха тахана и кӀентий декъалхилларш декъалхилла дӀабахана, биснарш, чевнаш йолуш, кхидолуш болуш бу. Ну, дукхахберш, делахь, оцу буьйхалла юкъе гӀортахь цара бехвийр ву-кх бохуш, юьстах лаьтташ бу. Хаза шайн дош ца олуш. ТӀаккха уьш юьстах лаьттачи, цара бех ца вешши, тӀе диларш ца хьокхуш вита а ца вуьту, в любом случае, практика йолуш ю. ӀатӀийчи а ца вуьту цара. Жимма а цхьа наха лоруш волу таг вуй, шайн ма-хуьллу и хьалаваьлла, гучуваьлла шайна дуьхьал вацахь, вистхуьлуш вацахь, и хьал ца къадийта, и бочкан тӀе чубуллуш болу тӀус бу, и санна чубетташ, и санна верг а ца вуьту цара. Цундела вай ӀатӀийча гӀуллакх хир дац, массо а меттахвала веза, ву бохуш волу юьртда хилларг, ва районда хилларг, ва цхьаццанхьа хьаькам хилларг, вай нохчийн Ӏедал къобал а деш, вай маршо а езаш, вай берш тахана массо а меттах а бевлла, вай цхьаьний и цхьа агӀо а яьккхина, къаста а дина цигахь, 10 стаг велахь, 11 велахь, 13 велахь, и адам, и векалш харжа а хаьржина, цара шайна юкъахь тхьамда а хаьржина, тӀаккха и тхьамда оцу вай векал бина болу, вай къастийна болу нахана юкъахь хӀора шарахь цхьацца векал а хӀуттуша, вай представительный орган аьлла, пачхьалкх меженаш хир яц, уьш просто вай векал хир ву-кх и. Вот хӀара ву-кх оха къобалвина, тхан гӀуллакхана оха хьалаваьккхина таг аьлла, иштта цу гӀуллакхана езаш ю и съезд, цхьа а Ӏедале бан гӀерташ бац, цхьаьнцций Ӏедал къуьйсуш дац, кхузахь къийса цхьаьнгахь керахь Ӏедал дац, бакъдерг дийцича, хӀунда лаахь. ХӀунда аьлча луш йолу полномочиш, нагахь санна Конституци тӀедоьгӀна вай бахахь, и полномочиш цхьана ханна луш ю. Вечно велла дӀаваллалц хуьлуш яц, 20 шарахь, 30 шарахь хуьлуш яц. Шен хан ю цигахь 5 шо, 4 шо, там 6 шо. ТӀаккха юха ша Ӏедал ду бохуш верг, цуьнан хотя бы цхьа ког хилла оцу вай нохчийн махкахь хила ма безий, цигахь цхьа влияние йолуш, кхидолуш, иза а дац. ТӀаккха тахана низам, конституци признавать ца дой бохуш болчарна, и конституци дош хеташ, и конституци чӀогӀа дезаш, и мардоьллина, и куьйгара, и мара дӀа ца хоьцуш цхьа а вац. Джамбулата хьастагӀа ала а элира иза, и конституци вайн мегаш дацахь, и тӀагӀут делахь, вай иза эццахь кхано вай марша а баьккхина, мохк маьрша а баьккхина, вай охьахевшича, вай бусалба динехь шарӀехь вай даха хевшича, эццахь а эцна, оцу пеша кхоьссича чекхдолуш ма ду аьлла, дика элира цо. И кхин хӀумма а дац и. И просто низам, иштта хӀокху низамехь хир ду аьлла, цу хенахь хилла йолу ойланца, цу хенахь лелаш долу хӀуманца, низамца аьлла, иштта дина дара иза, тӀаккха и тохаленаш, цара динарш нийса дацара бохуш, критика еш берш карабо, тӀаккха цхьа хӀума дечу меттехь, делахь ас хӀара дича бакъ дара, хӀара дича муха хета шуна, делахь хӀара ду сан дан, хӀара ду сан дан баьлла, уьш кӀезиг бу нах, гуттар хьехарш деш берш хуьлу, реза боцурш хуьлу. И хьехарш деш болчара жимма шайгара, хӀара ахь де, важа де баха а ца де, шаьш болболчахьа, хаза шайн тоба, жамаӀат делахь, кхин делахь, вовшахкхетта, жамаӀат олу цунах цхьа, муха эр ду иза, вовшахкхетта, 30 стаг велахь, 40 стаг велахь, пхи стаг велахь, оцу тайпана вовшахкхетта шайн дӀаала хӀума а долуш, шайн вай хилчи, вай баккхий аьттонаш хир бара кху Европехьа, нохчийн мотт Ӏамо курсаш хьаелла, тӀаккха деша бахана, цхьа тоьлла йолу дешар, говзалла Ӏамош йолу меттигашка вай нохчийн цӀарах, вай хьалха баьхна векалийн цӀарах кхузахь уьш дӀанисба, тӀаккха дешна ваьллачунна болх буй, цунна дикачу меттехь болх нисба. И массо а аьттонаш ба кхузахь болу вай мухӀажирийн аьттонаш ба, и ю Ӏалашо коьртега кхузахь вай дола дан. ЦӀа даххалц. ТӀаккха цӀа даханчул тӀаьхьа тӀаккха цигахь тӀаккха ваьшна дезаш долу нохчийн Ӏедал хоржур ду вай. Амма дац, тхан а ду дакъа хӀокху меттехь аьлла, тохара цхьана хенахь хьалхара тӀом балале, баьллачул тӀаьхьа шолгӀа тӀом баьлчи, бохка а белла, гӀазкхий лаам кхочуш беш, мотт бетташ, вай хӀаллакдойтуш, вайна зуламаш дина нах бац аьттехьа буьтур болуш. Уже гучуваьлларг ма юххе вуьтур вац, тӀаккха гучубовлазнаш ма ма бай къайлаха. Цундела вай леррина хила дезаш ду, вайн бакъдерг дийцича, къайлаха хӀума а дац, вай массо а чучча захалонаш ду, ва гергарлонаш ду, вай массо а вовше девзаш ду. Цундела вайна хала а хир дац. Амма ша-ша Ӏад Ӏийр вара, и наха дийр дара бохуш, вай Ӏад Ӏаш хилчи, вай барт хила, вай цхьаьний и деш ца хилчи, вай аьтто хир бац, вай ницкъ хир бац. Цундела сан дехар ду-кх массаьрга а, хаза шега далург дагӀорта веза-кх массо а. Шина копейкан бина а пайда бан беза шен къоман, шен пачхьалкх ярна. ТӀаккха хӀинца цхьа а шеко а йоцуш, и ша йолу Кавказ маьрша ер йолуш ю. ТӀаккха оцу Кавказехь маьрша яьлчи, единственный цхьа нохчийн къам ду, и гӀуллакх дӀакхайкхахь, уже кийча. Цхьа а Ӏамо ца везаш, и хӀума дуй, уже тӀамарх а доьлла, уже кхета а кхетта, оцу гӀазкхашца а, кху дуьнен тӀехь йолу пачхьалкхашца а хӀун лело деза хууш, хаза грамотный, кегий нах бу вай хӀокху юккъехь а бу, шорта. ТӀаккха кхин а вайна тӀе а хир бу дешна бевлча кегий нах. ТӀаккха вай вешан дайша сатийсина бу маьрша некъ буй, и маьрша некъ юха вай цу тӀе дӀахӀуьттур ду, маьрша некъа тӀе. ТӀаккха хьалхалера ловзарш вай леладойтур дац. Шен лууш леладойтур дац. Ша дерг бусалба динехь, вай бусалба ду боху, и бусалба динехь шарӀаца нийса, иштта нисдийр ду. ТӀаккха Ӏелам нах буй, Ӏелам нах, къаьстина Ӏелам наха цхьа хӀума аларна кхоьруш, муха а цхьа хуьлу-кх уьш мелла а цхьа нийсонна тӀехь, бакъонна тӀехь, бусалба дин тӀехь, шарӀа тӀехь нисдан гӀерташ, тӀаккха иза дика хӀума ду, вуно чӀогӀа. Амма и цхьаболу нах буй, в отношении цхьаболу нах, хӀинца Закаев хьалоцур вай, кхин эхь ца хеташ, хӀуъу лело, хӀуъу дийца, цкъа иштта дийца, кхана вуьшта дийца, хьавогӀуш ву и накъост, харц ву, бусалба динехь нийса вац, цо лелош дерг низамехь а дац аьлла, цхьа решение езара вайна. Цхьа хьакховдийна оцу Ӏелам наха вовшах а кхетта, шайн инициатива шаьш вовшах а кхетта, хӀунда аьлча цара накъостал бусалба дешна болу. Действительно, ас ца боху шуна, начётчикаш буй, хьуна цхьа элпаш Ӏамийна ас ца буьйцу шуна ас. Хаза 10 шарахь, 15 шарахь Ӏилма а Ӏамийна, говза арахь дешна бай, болуш ма бай. И санна болчу наха къаьстина цаьргара гӀо оьшуш меттиг ю. ХӀунда аьлча оцу харц луьйш болчеран, оцу эхь доцучу нехан юххехь шаьш санна болу молланаш а хуьлу, шаьш санна болу Ӏелам нах а хуьлу. И хьуьлла кхано эхартахь кортош охьар ду бохуш берш буй, цу категори юкъахь берш буй уьш. Уьш эхь хеташ ца хуьлу, шайна цхьа почёт хилчахьана, шайна кисина хӀума Ӏуьттуш хилчахьана, шайна цхьа дарж хилчахьана, муьлххачу агӀора а зуламех эхь ца хеташ болу, дакъаза болу Ӏелам нах бу бохуш болу цӀе ю-кх церан, кхин мо дац. И нах, къаьстина иштта болчу наха и харцо юй, цунна дуьхьало а ца еш, хӀаъ-хӀаъ бохуш, царна диканаш хила гӀерташ, наоборот, церан дика ду бохуш, нах Ӏехош хилча, цунах хӀинца вай цӀахь хилларг хуьлу, вай цӀахь муха хета шуна? Цхьаъ ваьккхина, кӀелхьарваккха дохку, вай хӀун нах дина, я Ӏалашо ю, хӀун нах дина, Дудаевс, Зелим Яндарбиевс, Масхадовс цара цӀерг кхиссина вай, кегий нах хӀаллакбина, вай цхьаъ ваьккхина, кӀелхьарваккха бохуш, и зулам а лоькхуш. Кхин цхьа а нисъеш, белхан меттигаш йоцуш, оцу цӀахь. Еккъа и силовой структураш бен балха меттиг йоцуш, цига уьш дӀа а кхийлина, дӀа а эцна балха. Эццахь шайн кай кхуьйсуш, уьш кхаба а кхаьбна, хӀинца уьш цӀерга кхуьйсуш бу цара. ТӀаккха оцу Украинехь болу тӀом ма, и вай цӀахь хилла болу шина тӀамах тера а бац, и тӀом муха бу аьлча, геннара чу а етташ, къаьстина гуш ду-кх шуна оцу роликаш чохь когаш кегдина, когаш даьхна бу-кх массо а. Иштта цара дӀа мел тухуш ерг а цхьа тамашийна, цхьа чӀогӀа инзаре, чӀогӀа боьха герз ду иза. Цхьана а кепара, хьо окоп чу леччи а, хьо блиндаж чу леччи а кӀелхьара ца волуш, иштта герз ду цигахь. ТӀаккха хӀокхара эца дӀа а уьттуш, и сурт хӀиттадо цхьа чӀогӀа, муха олу гӀазкхаша, духарицц деш, цхьа чӀогӀа къаьхьа бохуш. Аьчка дуьхьала, боьха долу оцу техникан дуьхьала автомат, пулемёт, гранатомёт не работает. Цундела тахана алссама хӀокху Европехь долу йолу пачхьалкхий, цаьрца вай нагахь санна коьрте харжа а хаьржина, билгал а баьхна векалш вай, 10, 15, 11 башхалла вац. Царна юкъахь цхьаъ тхьамда а хаьржина, цара юкъаметтиг пачхьалкхаш дӀа а лелош, тӀаккха массо а пачхьалкхаш бу Европехь хаза барт бина, тӀеман говзалла Ӏамо лууш верг цара дӀа а эцна, цунна тӀемало а хир ву, цунах дика Ӏемир ду цунна говзалла. ХӀара хӀинцалера герзаш довзур ду цунна, и тӀеман тактика а йовзур ю цунна, тӀаккха шен алапа а хир ду цунна, доьзал кхабар а хир ду цунна. ТӀаккха в конечном итоге вайна оьшучу хенахь шен хан чеккхаьлла хуьлийла иза отставке вахана, увольнение, я цул хьалха хуьлийла иза, вайна царех, вай доза лардан, вай оцу махкахь, оцу Кавказехь порядок латто, царах вай накъостий хир бу. ТӀаккха и ша долу хӀуманаш, дан лерина долу хӀуманаш дуй, вайн перспективе олу-кх вай, тӀейогӀучу заманахь вай дан лерина долу хӀуманаш, уьш хӀинца дийцича цхьаберш тешар а бац, амма Джамбулата шен оцу вай тӀе хин болу гуламехь цо доклад йоьшур ю, цо цхьацца хӀуманаш довзуьйтур ду, Дала мукъалахь, тӀаккха цу юкъехь шорта хьекъал долуш, хаза кхетам болуш, и оргкомитет юкъехь дикка 33-34 къонах вовшахкхетта ву, вуно чӀогӀа бусалба динца, тӀаккха современный знанеш юй, и шадерг хӀума а, дипломати хӀума а йовзуш, хаза Дала вовшахтоьхна цхьа тоба ю. ТӀаккха Джамбулатна хӀинца бен волавелла вац Джамбулат, политик бохург хӀинццалц лелийна а вац. ТӀаккха хӀинца хӀара цхьа ах шо хир ду-кх хӀинца иза эцу Украине а вахана, и тӀом цига баьллачул тӀаьхьа дӀаволавелла. Кхин гена хьалха кхин башха чӀогӀа хӀуманаш лелийна а дацара, хӀинца лело волавелча ца везавелла и. Цундела и царна мел ца вези, вайна гуш ду иза, мостагӀашна ца везавелча, и вайна дика хилар, и вайна бӀегӀалла дерг хилар, вайна тӀейогӀучу заманахь хӀинца а вайна оьшуш дерг хилар. Цундела доккха дехар ду-кх и эладитанашка ла а ца дугӀуш, стаг дуьйцучуьнга, цо дечуьнга хьовса аьлла ду. ТӀаккха хӀуманна тӀехь массанхьа а ларо гӀерташ, кай йолуш, керах долуш ву Джамбулат, Дала мукъалахь, тӀаккха цунна юххе хӀиттина болу кегий нах, кӀентий бу хаза нехан санна дика ларош, хаза кхетам болуш. ТӀаккха тхо даккхийнаш, тхайн могушаллаш йоццушехь а, царна накъостий хила гӀерташ, царна накъосталла деш, тхайга далуг деш хьадогӀуш ду. ТӀаккха наггахь ледарло тхоьгара а йолу, соьгара къаьстина со башха генара дипломати хӀума йовзуш вац. Эцу сайга далуг деш, сайн нийса хетарг деш, бакъонна тӀе гӀерташ, чекхвала гӀерташ хьавеана ву, Дала мукъалахь. Иштта хӀума ду-кх вай доцца аьлча, аса хӀара деха дийцар ма билла хӀара хан Джамбулат чувала йиш хиллалц жима занятие ю аса аьлла, къамел динера аса. Мамо. Хаттар дара сан, хӀинца, масала, Страсбурге Ахьмад воху, Ахьмадо ша хӀинццалц лелийначунна дохко а ваьлла аса, ша, тӀаккха вай цхьа барт хила безара, вай цхьаъ хила дӀахӀитта аьлча. ТӀаккха хӀун до вай? Вай хьуна и дохко цкъа, шозза, кхузза а ваьлла Ӏаш велахьара, хӀума а дацара, и уже 30 лахара а дохко а ваьлла иза, цкъа цхьаъ дуьйцуш, кхин дуьйцуш, хӀинца ши шо хьалха ду иза, 20-м году и круглый стол циге вовшахкхетара, и дорожный карта аьлла, 20-чу шарахь Берлинехь церан и Всемирный конгресс аьлла цӀе а кхоьллина, и вай Ассамблея чеченцев Европы бохург ю, и Всемирный ассамблея, хӀун яра и цара йинарг, шайна гира-кх цара. Циге вай дахийтахьа аьлла, Джамбулата соьга элира, ас деллахь, Джамбулат, вай цига дахча вайна тӀекхета хӀума дац, хьуна суна и накъост дика вевза, цуьнан и амал хӀума, и шен дош дош хилла а вац, цкъа цхьаъ дуьйцуш, вуьш кхин дуьйцуш, на потребу не, политика это хӀун аьлла динарг бохуш, хуьлу-кх цхьа нах, цхьа эхь доцуш болу нах. Тахана оьшуш дерг дуй, шен тахана оьшуш дерг хилчахьана нах Ӏехош лелаш. И тайпана буш болу дера, сайн дика бевза дера, ас Джамбулатега, делахь, Джамбулат, суна цига вай дахарх вайна цхьа а тӀекхета, гӀоле да хӀума а дац, вай боху, уьш дийр долуш бац, уьш маьрша нах бац, уьш цхьанхьа зависимый нах бу, хьуьлла шайна елла йолу указани, хьуьлла цӀахь волу пехотинец вуй, и санна кхечара цхьамма лелош нах бу аьлла хета суна уьш. Цундела вайна цхьа а цунах бала пайда а бац, наоборот, вай цига дахчи, вайна тӀехь цхьацца хӀуманаш кхуллуш, и хӀуманаш лелор ду цара, уьш лело Ӏам бу, вай ма дахийтахьа аьлча, Махьмуд, шена лаьара, хьо вала лаьара, шена дахийтахьа аьлла, даханера, дахча цигахь цара шайн тешам болуш накъост ву, кхузахь и тешам белахь, вай иза иштта дӀа а хӀоттийна, цо организовать дина, вай и круглый стол йина, цхьа барт хуьлу агӀо йийр яра аьлла, юха Джамбулата, дорожный карта олу цунах, цхьацца дан лерина хӀуманаш дуй, и барт хуьлу агӀо, вовшахкхета агӀо. Лелош дерг хӀун дара хьуна аьлча, кхин хӀума а дацара, Ӏедал къуьйсуш цхьа а вацара, и цаьрга Ӏедал дац, просто хӀара Ӏедал ду шаьш бохуш берш буй. ХӀокхеран вовшах а тоьхна, хӀокхеран барт бина, хӀорш цхьаъ бина дӀахӀиттор дара-кх леринарг. И дан дагахь дуьйладелчи, и круглый стол цхьана меттехь хир ю аьлла дӀакхайкхийчи, хӀан, шайн хӀинца цигахь гӀуллакх ца хуьлу, цигахь чоь, хӀусам жима ю, оцу юкъехь оццул адам чу дахкийта бакъо ца ло аьлла, и эли, кхечу меттехь хьовсур ду аьлла. Юха кхечу метте ца хьовсчи, оцу меттехь Страсбургехь меттиг йолуш ю, вай хьадаьхкичхьана кхуза ограничение яц, хьадуьйла аьлчи, хӀан-хӀа аьлла, цара кхин цхьа меттиг предложить йи. Короче, дӀахьийзош, ца хьийзош, цара лелош долу ловзарш кхеташ ма вай со. Аса элира, делахь уьш цхьа хӀуъа даьккхина, бахьана даьккхина, вай цига биггал догӀий, вай мила вогӀу хаа лууш бу уьш цкъа делахь. Со нагахь санна цига вогӀуш хилахь, категорически со вала луур дац царна, хӀунда аьлча ас уьш кхоор бац. Делахь со а ца вуьгуш, цига, оцу круглый столе кхин вигахь, Австрехь верг, кхин верг хир ву хьуна ас аьлча, Махьмуд, хьо лаьара аьлла, со я Матей Цихасашвили я, иштта дара-кх билгалдаьккхина. ТӀаккха хьалххе хьадуьйцуш кхин цхьа хӀума а дара цара. Цигахь вай круглый столехь гулделлачу хенахь, цхьа а запись хӀума, цхьа а хӀума яха бакъо хир яц бохуш, и яра цара дуьхьал детташ хӀума. ТӀаккха и хӀун ду аша дуьйцург? Вай къайлаха, вай къоман гӀуллакх решать дан гӀерташ я мухӀажирийн гӀуллакх къасто гӀерташ хилча, вай къайлаха хӀун ду? Вай нахах, нохчех къайлаха хӀума ма дац аьлчи, хӀан-хӀа бохуш. Юха оцу меттехь, шолгӀачу меттехь гӀуллакх ца хили, хьадуьйла аьлча. Юха шайн цхьа меттиг ю аьлла, и эли. ТӀаккха цара цига кхайкхинчу метте тӀаккха Джамбулат операци йина, вай йиш йоцуш виси. ТӀаккха со а хӀетте-ветте а цара оцу 20-м году цигахь доцург тӀе а кхоьллина, хӀунехь динарг, муьнехь динарг ву аьлла, суна тӀе кхолла а кхоьллина, спецслужбаш суна жалоб а дина, сох исламист къаьхьа де къурц вина, и хӀума лелийра цара. Доцца аьлчи, юха эцу меттехь гулбелла шайн тобанца цхьаберш а хӀинца тӀаьххьара хилла йолу и акхер ярий, гулам акхер, хӀинца цхьа ши-кхо бутт хьалха хилла болу, сентябрехь хилла болу гулам. Цу юкъахь болу накъостий шайн иза дӀа а гулбелла, шайн иза хабарш а дийцина, ассамблея, тӀаккха барт-маршо емал а йина, тхо цхьацца болу декъашхой, тхуна тӀе кхин а прокурорский делаш шайн открыть дина, иштта дӀа чекхбовлира уьш, доцца аьлчи. Эццехьа, короче, шайца цхьаъ хӀума лело мегар доций хьагайтира цара, кхин шаьш дуьйцур дац, кхин шаьш цхьа а кхойкхур вац аьлла, круглый стол аьлла цӀе яра, шаьш шайгалахь хӀуманаш решать дина бевллера уьш. ТӀаккха цундела кхин цаьрца гӀуллакх вай хуьлийла дац, цара шаьш вайна хьахаийтина, юкъаметтиг хир яц аьлла, бохуш хьадогӀуш вай ду. ЛадугӀуш ву. Ас бохург хӀун ду, ас хьоьга хӀинца ма-аллара. Ша лелийначунна, ша юха тӀаккха дохко а ваьлла. Цо юха ала бац, но берт волуш вац хьо, вуй. Дера ваций, со цкъа тешам байна волу стаг вуй, цкъа, шозза, кхузза а хилла ма ца Ӏа цуьнан, постоянно ду цуьнан эхь-дацар дуй, и цуьнан дош цкъа а дош хилла а дац. ТӀаккха, ну, Делан салам вай пайхамар дийцина бохуш, деш ша хаьа иза, хӀума лачкъош хир вуй, хир ву бусалба стаг тӀейогӀучу заманахь. Зина деш хир вуй, хир ву. Аьшпаш буттуш хир ву аьлча, и санна волу стаг шен умматах вац аьлла аьлла ду-кх. ТӀаккха хӀокхо чӀогӀа бутт, лало а хаьа кхунна, чӀогӀа говза ву цу тӀехь. ТӀаккха цхьацца определённый талант ю артистический цуьнан, текст Ӏама а йина, и озвучить ян а хаьа цхьа респектабельно, цхьа иштта охьа а хиъна, кест-кеста тӀера духарш а хуьйцуш, тӀехьа декорацеш а еш, и сцена юй, театральный стаг, бозбунчалла санна хӀума ду-кх и, хӀун олу цунах, цхьа роль играть еш, цхьана образ юй, цхьана, и гойтуш хуьлу-кх и сурт, ша воцург вуй, и играть еш. ТӀаккха цуьнан иза профессия царна шен хилла йолу совпадать деш ду тахана, хӀокху Европехь болу хӀокхара лелош йолу и бозбунчалла ду, иза а лелош, нах а Ӏехош, шен гӀуллакх чекхдаьллачхьана ша оцу на плаву тӀехулахь ша висчхьана, иштта и хӀуманаш лелош ву иза, тӀаккха шена юххехь шена ца веза велла, шена хӀума аьлла волу стаг топить во цара, тӀаккха хӀинца ши-кхо де хьалха ду иза. Бакъдерг аьлла, хӀокху тӀам юкъахь дакъа а лаьцна, хаза нахана вовзуш волуш, хаза лерам болуш волу стага, эш лелийнарг нийса дацара, эцу меттехь иза аьлла, Закаевна цхьа шена хетарг аьлча, цуьнан коча вахана, цунна уже жӀаьлеш санна, и цунна дуьхьал хахкабелла, хӀунда аьлча цигахь барт бина, решение йина, оцу съездан лийнарг вуй, и наказать вийр волуш аьлла, буьйлабеллера кхуьш. ТӀаккха хӀокхара хьуьлла хилла йолу, 2002 году хилларг, 92 годехь хилла конституци шайна оьшучу хенахь тӀе а озош, шарӀий, демократи шайна ца лиъначу хенахь уьш вовшах а дохуш, ловзарш ду лелош. ХӀокхара 2002 году вовшах а кхетта, йина йолу решени тӀемалоша вай президент Масхадовс цара иза а кхара я мерах хьаькхна а яц, я хьалхалера конституци мерах хьаькхна а бац, хӀорш цхьа а низам тӀехь бац. ХӀорш шайна хӀара леладе, хӀара де, важа де бохуш, шайна хьан хьеххарг дӀа а лелош, цхьана а агӀора вай нохчийн гӀуллакх дӀа ца дахийта, кхузахь тормоз юй, гӀорчӀоле цхьа, хьалхале цхьа старый трактор тӀехь хуьлу цхьа йоккха рычаг тормоз тосуш. И тормоз ю кхорш. ХӀокхара дуйнаш бур бу, ва хӀара къаьхьа бохуш, обещать дийр ду, ну, и кхочуш дийр дац, тӀаккха постоянно и хилчи, уже всё. Вайна хила кечбелла цу тӀехь тешнабехк муха бу? Вай теша а тешна, и санна болчу нахах цхьана дийнахь цхьа а хӀума а доцуш, дисина кхерам бу-кх вайна. Тешам стаг юххе вита мегар дац, со веле. Хьажа, тӀаккха и хӀума дӀадоладелчу хенахь, цигахь мохь биттара, ва хьадуьйла шайна юххе, хьалхавала стаг веза, тхо нахана довзуш дац. Мила Жамбулатига а элар, кхиболчаьрга а элар, масала, цу хенахь дӀа хӀунда ца хиттара уьш? Последний бай Ахьмадига аьлла дац, хьан вола аьлла. Хьан аьлла, хьан вола аьлла Ахьмадига? Тахана цигахь бухахь берш буй цара аьлла. Ахьмади, бухахь хьан вола бацара уьш, цигахь цхьа шиъ бай вацара цу хенахь. Хьан вола Ахьмадига ца аьлла. Ахьмад вовшах тоьхна гулбинарг. Ахьмад гулбина бац хьуна уьш. Ахьмад кхано тӀехь бай тӀе вахана вац цига. Ахьмади последний аьлла, ТӀаккха цигахь до Мовладин тӀе кхаччаца массаьрга а бохург санна дӀааьлла. ТӀаккха цу хенахь хӀунда ца веана, цу хенахь хӀунда ца веана баха ас, цигахь, масала, Жамбулат хилла цигахь, Анзор хилла цигахь, тхан Ислам дӀавахана цигахь сецца, тхан, масала, цу хенахь хилла яра атта хир дацара. Мила хилла яра? Тхан Жамбулат хилла яра атта хир дацара. Мичахь хилла яра? Тхан хӀинца эца Украинехь. Ва Жамбулат цига ваха а вахана май баттахь, цига гӀулла лела а лелла, цигахь цхьацца вистхиларш а хилла, депутаташца а, цхьацца Зеленскийн юххехь болчаьрца а, церан тӀеман декъашхошца а цхьацца белхаш бан а бина, вола ма веллий, хӀара цига ваханчул тӀаьхьа бен цига Закаев тӀаккха бен цига хьаьдда а ма ваций, тӀаккха цига дӀавоьдучу хенахь вертолёт тӀе а хиъна, гайтина дагадогӀу шуна, цхьана вертолёт тӀехь вахана аьлла дийцира цкъа цуьнан накъосташа. Юха ши вертолёт хьехийра, тӀаккха и вертолёт оцу крымский, татарский церан хьалхаваьккхинарг ву-кх цхьа лохо а волуш, цуьнан цӀе хӀиццаелла суна. Цуьнан вертолёт тӀехь вахана вара, ткъа хӀинца хӀара хӀун ю, хӀара натовский вертолёт тӀехь вахана бохуш, хӀинца и аьшпаш буьйцуш бу-кх и нах оцу Закин гонах берш. Кхетий хьо царна? Вай гӀаш ваханехь, говран тӀехь ваханехь, вайн важно ма дац, вайн важно дерг цу хӀинца хьалха хилларг хӀинца дерг а ду. Хьалха хӀумма а ца деш, хӀокху хене а бойла 20 шарахь, хӀинца а цхьа хӀума меттахдаьккхина, цхьа нах меттах а бойла цхьаъ дан гӀерташ буьйлабелчи, хӀинца ву-кх и аьлла-аьлларг, Жамбулат цхьаъ дуьйцу цхьана къамел деш, цхьа ши де далале, иза къамел охьа а хуий деш тӀаккха. Попугай олу-кх вай цхьа стаг олуш дерг юха-юха повторять деш ду. И болх бу-кх цо беш берг. Кхин цхьа а политик ву аьлла, цхьа чӀогӀа даладелла, цхьа хӀуманах хеташ ву аьлла, суна ца го цигахь. Иза обыкновенный артист ву-кх и, цунна роль играть ян хаьа цунна мелла, тӀаккха тӀехула тӀе гӀазкхийн мотт баш, цхьа ша охьа а хаийна, накъосташца къамел дайта волавелча, эццахь цуьнан мел способности вайна гур дара, тӀаккха и ван ма ца вогӀу Жамбулатца, охьа а хаийна, къамел ма ца до цо. ТӀаккха цхьана журналисто охьа а хаийна, хаза хаттарш а деш, хаза кего ваьккхича, тӀаккха шуна дика вевзар вара, а так, шайн заученный 20 шарахь, 30 шарахь постоянно повторять дина хӀуманаш ду цо дуьйцурш тӀаккха. Ну, ладно, хьалоцур вай Кремле бахана хан, 96-м году, 97-м году дара мац хӀума. А, 96-м году Зелимхара кеманца баханчу хенахь, оцу ролике хьовсалаш шуна леррина. Зелимха, Сайд-Хьасан Абу-Муслимов, кхиберш цигахь берш хаза достойно гӀорташ аьлла, кортош хьала а нисдина хаза гуш бу къонахий. ХӀара, хӀан, хӀокху хир дац, иштта ховшур дац вай аьлла, Зелимха, всё, аьлла, сехьа ваьлча, иштта Ӏункар а вахана Закаева, корта Ӏункар а бохуьйтина, цхьа реза воцуш, морданаш юй, Ельцинний, Черномырдинний и дуьхьал берш. Царна ца товш дерг, ца товш хьан гуш ма ву цу чохь лелаш, иштта корта охьабахийтина юха, иштта реза воцуш, дехьа волуш, сехьа волуш, он посыл, сигнал посыла, вот, со Зелимхан реза вац бохург ма ду и. ТӀаккха Хачукаев Сайд-Мухьаммад, нам эта независимость нафиг не нужна была бохуш, хьалха хиъна Ӏаш ма вара и цхьа 2 метр юххехь. ХӀан-хӀа, и соьгара дац ахь дуьйцург ма ца элира цо. Кхетий шу? Дукха хӀуманаш ду цигахь уьш дийца волавелча, хан тоьар яц. Ша болу бух болуш бу, документаш долуш ду. Цо харц выпускать дина указаш, подделкина документ уьш долуш ду. Мила вара? Масхадов Аслана ахчий бохчанаш ловза ца дайта, хьеха-мерха чекхбойла, Абзотов Ӏийса бен кхин кхул тӀехь и хӀума лело бакъо йолуш вац аьлла указ арадаьккхича, и указ ши бутт балале, ши бутт, ах бутт балале, уже дохийра цо оцу Закаевс. Ахча хьа а эцна. Шена ца магийна долушшехь, ас хӀинца олу хьуна. Меттехь ду хӀара: заместитель председателя кабинета министров Ахмед Закаев от 26 июля 2000 года, номер 22. Закаевс хьаэцна ахча 39 580 дойчмарк. ХӀокху меттехь шиъ свидетель ву. Омаев и кхин цхьа накъостий, подпись ю, Закаев ахча хьаэцна аьлла печать, подпись ю, генеральный представитель, подпись ю. ТӀаккха хӀокху меттехь указ 20 апреля 2000 года, номер къаьсташ яц, факсом передать йина ю цо хьайга. ХӀокху меттехь йиъ пункт ю кхузахь ца магош. Масхадовс и ахчанаш Абзотов Ӏийса воцчуьнга дӀа а схьа а дала, и всё, запретить дина. Нис ши бутт балале, ши бутт, ах бутт балале, хӀокху Закаевс и в нарушение этого и ахча хьа а оьций, мила вара хӀара? Я, Закаев Ахмед, получил от Ялмаза Текина деньги в сумме 39 580 немецких марок аьлла, Закаев А. подпись йолуш ю кху тӀехь. Иштта и хӀуманаш лелийна, а важа дерш ма кхидерш цо лелийнарш дийцина а вер воцуш дукха ду. Меттехь президента указ ду 628 от 29 июля 2004 года. ХӀокху меттехь цо йина подделка и ду. ТӀаккха Сайдами Ибрагимов ву, «Мир и права человека», хӀунда аьлча международный ассоциаци куьйгалхо ву бохуш. А и ассоциаци Астраханехь зарегистрировать йина Россия ю. ХӀокху меттехь 26 февраля 2010 года за номером 0210 ду приказ. На основании решения Совета РАОО «Мир и права человека», протокол номер 2/10 от 26 февраля 2010 года, приказываю начальником представительства Астраханской области назначить Хайдарлаева Зайнади Амир-Алиевича. Кхузахь Узайри шен бахьара цо цӀе. Бено ву бохуш, кхуза Берлине хьа а веана, суна цхьа накъосто, иштта шу Бено ву, иштта могуш воцуш, туберкулёз кхаьчна, цу накъосталла дан, иштта хьан Бено ву бохуш, суна навязывать еш вара иза, юха раскусить вира аса. Иштта организаци ю. ХӀара шаберш хӀокху Сайдами Ибрагимовн гонах гулбелларш, и саннарш бу, агентура ю, СССР йолчу хенахь дуьйна хьайогӀуш долу. И «Мир, права человека», «Защита прав человека» бохуш, цо 30 шо ду голову морочить беш, Дудаевна дуьйна тӀера охьа голову морочить беш, хьавеана специалист ву, крохобор, проходимец Сайдами Ибрагимов. Иза хӀара а ву, хӀара Закаев. И ду ас дуьйцуш дерг. ТӀаккха хӀокху меттехь кхин цхьана накъосто яздина ю перечень действий Закаева: участие в тайных переговорах с русскими в Лихтенштайне и Швейцарии. Во время президента Аслана сам себя при живом президенте называл премьер-министром, спецпредставителем президента, за что получил строгий выговор с последним предупреждением, свалив всю вину на мифического главного редактора «Чечен-Пресс», который якобы уволил, дело было передано в Генпрокуратуру. ТӀаккха хӀинца и цхьа ша и даьккхина долу и шен и фальшивый ша подпись йина указ президента аьлла, и динарг шена хӀуьттаренна министр здравоохранения ву бохуш вара-кх вай цӀахь волу Хамбиев Мухьаммадан ваша. Цо шена иштта йина подлость яра аьлла, хӀара кӀелхьарвала гӀерташ и зурма лоькхуш ву, а иза велла волу, цуьнга хатта йиш ма яц, иштта хуьлу хӀокхуьнан. Иштта дукха хӀуманаш ду: подделка указа Аслана Масхадова, ложь о 500 тысяч долларов Умаров Доккина делла бохуш, Имарат Кавказ цо кхайкха а елли, и гӀар даьккхина, иза хӀун ахь динчу гучувер ву, кхин ду бохуш, и харцо хӀетахь цунна а лелийна. Короче, масане ду уьш, дукха ду уьш, хӀорш перечислять дичи, цунах диццал хӀума ду, хӀара документаш ша кхин ега. Цундела и тагга вайна ца маго-кх вай, вайна и вовзучара и ца маго, тӀаккха и ца вовзучара, вай и бен ма вац гӀараваьлла вуьйцуш, массанхьа а цуьнца ма ду, важа ду. Ду дера, Путинс подкупить бина шорта бу кхузахь, блогерш бу, тӀаккха журналисташ бу. Цара раз аьлла, давайте хӀинца, давайте гӀараваккхал аьлча, цара цуьнга интервьюш оьцуш, иштта гӀаравоккху. И болх вайна бевзаш бу, цундела тешам боцуш волу цкъа гучуваьлла волу стаг Ӏад витар бен вайна дарба дац, цо вай юьхьӀаьржа ду, цо дуьненна хьалха хӀинца, хӀара дуьне доьлуш ма дай, хӀокхо лелочух, хьуьлла цӀахь волу пихатин цо лелочух. Цо цӀахь лелош дерг, хӀокхо хӀокхахь лелош дерг цхьагата ма бу. Ша воцург ву бохуш верг аферист олу цунах. Аферист. Цхьана низамца догӀуш хӀума дац хӀокхо лелош дерг. ТӀаккха вай бу бохуш болу вай тӀемалой берш, кхиберш, къанбелларш, хӀинца гӀеметта хӀоьттинарш, уьш бистхуьлуш бац, царна и боьхалла ца еза, хӀунда аьлча хӀорш эхь доцуш болу дела, хӀорш боьха нах болу дела. Соьга Ӏад тӀе, Ӏад тӀе цара бехвийр ву, Ӏад тӀе бохуш, со юха ваьцчехьа, къар ца луш хьавогӀуш ву со, со велла дӀаваллалца, со и дуьйцучуьра соцур вац бах ас. Нагахь санна, хьайна хетарш дуьйцу, ахь стагана тӀехь хӀума кхуллуш ву бохуш верг велахь тӀаккха, нагахь санна, охьабилла бух бу соьхь. Ас и гӀуллакхаш теллина, масийтта шарахь лелийнарг шадерг а хьагулдина. Ас шортта свидетельш, цхьаберш декъала а хилла, цхьаберш белла дӀабевлла бу. ХӀинца а дийна болуш хӀокху дуьнен тӀехь массо а пачхьалкхехь бу хӀокхо лелийнарш девзаш берш. Просто нахана и хӀуманаш дийца ца лаьа. Кхетий шу, массо а шен репутаци ларъян гӀерташ хьавогӀуш ву. И репутаци. Дика ду делахь, цуьнан и хӀума ша ца дуьйцу, массо а къайладоккху вай. И хӀума дӀа ма дирзина, къаста хӀунда ца до вай тӀаккха? И дӀа ма дирзинехь, тӀаккха и ван а вахана, хӀокхара къобал а вина, хӀокхарна дезаш дерг ма дай цо ловзош дерг. ХӀинццалц демократ а ваьлла лелла волу хӀара хӀинца бусалба дин тӀехь хӀинца конёк кхохкуш ву. ТӀаккха цӀа а вахана, и охьахаийчи, юха цигахь цӀий ца Ӏанош, и дӀаваккхалур ву аьлла хетий шуна? ЦӀий ца Ӏанош, дера ваккхалур ву, дукха атта ваккхалур ву. Муха ваккхалур ву ахь? Цо, меллаша хьуьлла вайн дуьхьал хилларш буй, шайн ахча а, бохча а долуш болу, шайн миллионерш болуш болу. Цара меллаша эцу и Кадыров, цунна гонах волу цхьа 50 стаг вуй, меллаша уьш бовдур бу, а важа биснарш, хӀа, кӀентий, тхо вай цхьаьний ду шуна шуьга оха бохуш хӀума а дац, шу иштта цхьа иштта вынужденно дахана ду, хӀинца оха бохург дичахьана, вы будете по-прежнему зарплату получать, паёк получать аьлчахьана уьш тӀебоьрзур бу тӀаккха, ахьа я аса а хӀумма а дийр дац тӀаккха. ТӀаккха со а, хьо а лег лаьцна чу хӀинца оцу Кадыровс дийриг дийр ду вайна тӀехь цара. И ду вайн хеташ дерг, хӀунда аьлча, по жестокости цуьнан характер суна дика евзина, иза хаза нехан санна къиза хир волуш стаг ву, хӀара Закаев, и Кадыров санна къиза хир волуш стаг ву. ХӀунда аьлча и къиза ша хир вуй, цо масуьттаза хьа а гайтина. Цо лелийна долу хӀуманаш цхьадерш вай дийца а ца дуьйцу кху Европехь. Цхьаберш цо галбаьхна, и бахьанехь цо лелийначу хӀуманашна оьгӀаз а бахана, цӀа а бахана, оцу пехотинцан мара а иккхина, цуьнан накъост а хилла охьахевшина бу хӀара бахьанехь. Дикачу балхана араваьлла лелла вац. Диканиг санна лелаш хиллехьара, оцу цӀахь, хьан дуьйла меттехь ду жихад. Хьан дуьйла ша полномочи ца елла, цхьанне гражданство ца елла, хьо метта хьан дуьйла хӀокхахь ду гӀазот Масхадовс бохучу хенахь, кхузахь Ӏийна бу. ТӀаккха важа дерш ма дуьйцур дац вай, хаза шайн са а къуьйсуш лелла бу, хаза шайн дуьне диъна бу. ХӀинца, Мухьаммад, салам алейкум. ЦӀахь волу пехотинец санна, хӀорш а бу шайн тӀаьхьенаш кхиайина, хаза тоьлла йолу университеташ яхийтина, вайна тӀеховшо шайн доьзалш кечбина. Ӏаш хӀорш бу шуна, хӀумма а оцу Кадырова тӀаьхьа буьсур боцуш. ТӀаккха кхин берш бу шуна оцу Саудовский Аравехь юьхьар, Эмират, то есть Эмираташкахь шайн бахамаш болуш, шайн таронаш йолуш. ХӀинца очередной кечбелла. ТӀаккха уьш и хӀуманаш дуьйла ма деллинехь, тӀаккха с носом олу гӀазкхаша останемся. И ца хилийта, тахана вай барт хилла кхузахь цхьа чӀагӀо йина, вай цхьа векалш кечбан беза боху со велиш. ТӀаккха дика ду, векалш кечбе, ша верг а кечвина, тӀаккха хӀокхахь хӀун дийр ду цигахь? Уьш ша болуш тӀаккха муха нисло и тӀаккха? Аса уьш бу хӀокхахь, кхузахь вай хӀокху мухӀажирш буй, кхузахь хӀокхеран Ӏедалшка, хӀокхеран спецслужбашка хьийза ца дайта, харцо тӀаьхьа ца кхоллийта, цӀа ца лестабайта, пока цӀахь маршо яллалц, вовше дола дан ду кхузахь дерг, вай лелош дерг. ТӀаккха кханонаг санна, Кхузахь вай полномочиш йолуш, вай тешам а белла, нах билгалбевр бу, тӀаккха цӀа ма даханехь, тӀаккха цӀахь цара охьа а хевшина, хӀан, халкъ хӀинца хьагуллал, хӀинца вай хӀун до? ХӀинца вай вайша Ӏедал хоржу кхаьа, тӀаккха эццахь хаьржинарг Ӏедал хир ду. ХӀокху тӀедаллалц цхьаъ хила дезаш дац вай, бах ас. ТӀедаллалц вай цхьаъ хилла ца дуьтуш, вай цхьаъ ца хуьлуьйтуш хьавеанарг и Закаев ма ву. Дика ду делахь, хӀинца цуьнан карахь данный момент, бах ас, иза фигура ю, цуьнан карахь ницкъ бац. Цуьнан карахь нохчашна хӀума алийта ницкъ бу цуьнан, мотт ма бай цуьнан массо а агӀор керчаш. ТӀаккха цунна гонах берш ма бай, къобал а веш, дешна бу бохуш цхьаьна. ТӀаккха фитан ма ду иза, тӀаккха кхузахь и барт бан гӀерташ, оцу Ӏедалш ду бохуш, кхуза Европехь болчеран барт бан гӀерташ ара а девлла, тахана вонаш а хилла хьийзаш ма ву Джамбулат, цуьнан накъостий. И барт бан гӀерташ. Масала, Джамбулат корта болу стаг ву, лела хууш стаг ву, Закаевел а, кхечул а цхьа хьалхаваккха мегар волу стаг ву, бах. И цуьнга шега хоттур дара ас, Джамбулат хӀунда ца гӀо теша цига? ХӀунда ца вахар бахий ахь? ХӀунда ца вахар бах, хӀунда ца гӀо бах. Иза тӀаьххьара хилла йолу форум юьйцу ахь сентябрьский? Ца юьйцу аса, Украине бах. Вай Украине ваха а вахана, цига лела а лелла, юха кхин а цига ваха а везаш, лелаш ву-кх и накъост. Цига обязательно дӀа ца вахча, цхьацца хӀуманаш къастош, решать деш лелаш ву-кх иза. Массаьрца а шен зӀе йолуш, шен дагӀа лелаш ву-кх иза, дӀа чу веана хӀума, вистхилахь. Махьмуд, хӀинца как раз чоьхьа ваьлла хезира суна, Маршо бохучо дина хаттар. Украинехь нохчийн пачхьалкх хӀоттош ю вай, Маршо? Цига хӀун аьлла ваха везара со дона? Ас бохург ду хьо, чохь вацара. Ас дуьххьара Ахьмад цига вахале бах ас. ДӀакхайкхинчу хенахь цигахь ва хьадуьйла, тхо девзаш нах дац. Со а ца вевза, я хӀара нах вац ца вевза, тхо девзаш дац, тхуна юххе хьалхавала стаг хьавола аьлча, цу хенахь хӀунда ца вахара бах ас. ХӀинца, масала, хӀара оьшуш вац вайна, хӀара вайна везаш верг, хӀара дӀахӀотто веза вай. Масала, Жамбулат хьо вуьйцу вай. Со ваха ма вахара цига дона, цига ваха а вахана, хьан ца веара со? Хьан веара тахана, Ахьмадца дӀахьуш болу некъ буй, тахана Ахьмад вайна ма вовзара и валахь а, и цо дӀакхоьхьуш стаг тӀаккха, дӀа хӀунда ца кхоьхьу вай бах ас? Ас и цо дӀакхоьхьуш берг, хӀун некъ бу цо цигахь, хӀун кхехьа дезаш дара ас цигахь дӀа? Муха хӀун кхехьа дезаш ду? И хӀун кхоьхьуш? Ну, хӀинца ас дуьйцур ду хьуна цо хӀун кхоьхьуш ду дӀа. Цо доцург дона, ду моттийта гӀерташ ву и кхузара нохчашна, украинчашна гергахь цо цигахь дина хӀума а дац. Украинчу гергахь вай бина болу болх алсамо бу цигахь дона. ТӀаккха со цигара кехат дӀа а даьлла хьавеана, юха цига гӀур волуш ву. Ну, гӀур вац цига дона, со герз лелоза я герз газа а вац. Масала, эскар дуьйцуш стаг Ахьмад ца бах, кхечо а бахахь дона, герзах тахана нохчашна юкъахь баьш цхьацца вала стаг висна моьттуш вац со, цигахь Жамбулат хьойна ца хилахь меттехь. Эшам бу саца аьлча, со, масала, соцур ву цигахь, и проблема яц хьуна. ТӀаккха главнокомандующий ша ву бахар, главнокомандующий мила ву, дуккха эскарш волчу цхьана массарна тӀехь волу цхьаъ волу командующий ву и. Мичахь бу цунна массо а долу эскарш тӀехь куьйгалла дар? Цигахь шиъ батальон йолушехь, кхоалгӀаниг батальон хӀоттийна, оцу кхаа батальон тӀехь хила ма веза и главнокомандующий хилча. Цо и батальонна шена и цӀе тиллархьама, хӀун дан еза цунна и цӀе? И цӀераш гулош лелаш ву-кх и цигахь дона. Премьер-министр цунна цӀе езар, кхузахь парламент декъашхой болуш, кхиболу Ӏедал белхалой болуш, цхьа массарна тӀехула цӀе езаш вара и дона. И хьа а эцна хӀинца и ша ю бохуш дона, йоцу цӀе йоккхуш лелина иза 20 шарахь. ХӀинца оцу Украинехь гӀо оьшучу хенахь цу нахана гӀо а ца дина, тӀаккха царна луур ма дац шайна, готта хенахь шайна гӀо ца динчу стагах дона, цхьа шайна тӀехула дона хӀумаш дахкийта, я шайга кхедош дан дарш а ца деза царна цига, баьхка и веанчу шайна дона. ТӀаккха цо ваха а веана, кхин эскар а кхуллий, хӀунда кхуллуш ду ша главнокомандующий ву алийтархьама? Вайн нохчийн къоман оццул важный ду пачхьалкх кхуллуш, иштта стаг хилар дона. Не то, что вайн и важный дац, вайн зене ду иза, нах ван бело ду иза. И хӀума лело ахь цига ваханий соьга хеттахь, и хӀума лело со цига ца вахано я гӀур а вац дона. Вуьшта ваха-ваха болх бина цигахь дона, аса бина белхан жамӀ шена ца гуш а ду. Хьажал, аса Ахьмадца, аса Гончаренкога признание полной независимости нохчийн пачхьалкх признать де. Суна жизни тахана аса шайн хьолехь цара и дийр даций хаар дона. ХӀунда дийр дацара хетадай аса вайга дона. Тахана цара и признать дича нохчийн республика Российский Федерацин дӀалаьцна а йолуш, цу чохь лаьтташ Кадыров режим йолуш, Кадыров режим тахана ша дихкан зуда санна дона украинцех леташ а долуш, и нах самоубийцаш бац, и признать деш хӀинца дона. ХӀетахь тахана цхьаммо къестор дац, муьлханиг ю иза Ичкери. Цкъа мацах хилларг ю иза, я хӀинца Кадыров лаьтташерг ю иза дона. Амма сказать дона, что там есть оккупированная страна, там есть прокадыровский, промосковский, то есть кадыровский режим, и нийса формулировка ю. Иза аса цига дӀа а аьлла яра, и чекх а яьлла, тахана Гончаренкос боху ша от межфракционное дона объединение депутаташкара дона, чӀагӀниг и формулировка яра, Закаевс и къамел дина, аса сайн къамел дина цуьнга, шуна массарна хаза а хезаш дона. Делахь цо, аса Ахьмаднаг яьхна цига дона, но чекхъяьлларг и яц, чекхъяьлларг вай дӀааьлларг ю цаьрга формулировка дона. Гуш ма ю и тахана чекхъяьлларг муьлханиг ю. Иза ша лелош дерг хӀун ду хаа деза оцу политикехь дона. Хьол тхуна оьшуш а яц признание, тхо 60 пачхьалкхо признать дина бохуш, юккъе шо ечу понташ ю вай. 60 пачхьалкхо признать дина, ден докъан дона, олу вай нохчаш, и тхан хаза дош дацахь, ден докъан йоьхуш ю вай цаьрга независимость йоьху дона. Хьол дум мерза а бацара баьхнарг санна хӀума ма хуьлу иза, вай признать ца дина 60 пачхьалкхо. 60 пачхьалкхо дона шайн тосуш болу къаж цӀена тосу ца тосхьаш нах бахкийтар и признать дер дац. ХӀара цунах тера дуй, цу тӀера истекать деш дерг и дуй бохург, и хабарш вайна хезаш долу дона, 30 чу кхаьчча уже. Вай цхьаммо карахь мохк болчу хенахь, карахь ницкъ болчу хенахь, арми йолчу хенахь, вай цу хенахь а ца дина цхьаммо признать дона. Тахана вай мохк юхаберзо безаш бу, пачхьалкх денъян езаш ю, признать дер цул тӀаьхьа лаьттар долуш хӀума ду. Амма тахана аса украинцаш динарг вайна и мохк юхаберзо, вай хӀума самадаккха а денда пайден хӀума ду вайна. Болх цигахь бина, тахана и тӀе ца кхаьчча болу дона, лакхара даржашкахь болу нахана тӀе а кхаьчча, вай хабар цаьрга дӀа а кхачийна, ну, Ахьмадца лелош дерг ца лелийна вай цигахь дона, я лело дагахь дац, Дала мукъ лахь. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа хаттар дара сан, Мухьаммад. И Закаева, масала, уккхул цунна и ямарт стаг и хилча, тӀаккха и хьалхий хӀинчула оцу куьйгалле вахале, и цига вахале, хьалхий дона, ала а аьлла, хӀинчула кхин ялх шо хьалха кхайкха а дина, нахана дӀавозийта мегаш вацара и стаг. Алла реза хуьлда. Мухьаммад, Махьмуд со вуй ахь вуьйцург? ХӀа, ву хьо, Мухьаммад. Ву хьо, Мухьаммад, хьо ву. Дика ду, ас жоп лур ду хьуна. Пхи-ялх шо хьалха а, ворхӀ шо хьалха а, с 2011 года со кхуза хьавеачхьана дуьйна, и бохуш, хьавогӀуш ву-кх со. Шайна тӀехь хӀотта, шайна юххе дӀахӀотта бохуш, сох шайн накъост ван гӀерташ цуьнга го лелийра. Со ца хӀоьттира, ца хӀоьттичи, цӀахь 10 шарахь са а тийсина, дарж кхин дала а ца делла. Уже кӀорда а дина, цӀахь и хьавеана ву аьлла, и гӀартат яхийтира, сох нах шек бохуш. Юха папа тӀема кӀеле а йоьллина, цхьа документаш тӀема кӀеле а доьхкина, кхузахь сведениш, информаци собирать деш, Кадыровна дӀаяхьийта лелаш ву аьлла, и цӀе а кхоьллира суна. Суна дукха цӀераш кхоьллина, юха тӀаьххьара а хӀинца 20-м году, где-то 21-й год доладеллачу хенахь, исламист ву, короче, маж йолуш ву, нохчийн бераш, зударий Ӏеха а беш, суьйлашка маре а луш, Сири дӀа а йохуьйтуш ву аьлла, сохь долуш ду уголовный дело. Цхьана шарахь, эха шарахь къахьийгира ас лахара а, и бала кочара баккха кхаьчча. Иштта мотт тоьхна оцу Закаевна юххехь болчаьрга тухуьйту-кх цо, шен агенташ бу-кх цуьнан, связь йолуш шайн агенташ бу-кх хӀокхарна, болх беш, кхана а ма безий кхузахь Европехь долу Ӏедалшна. Иштта хӀума лелийна суна, доцург тӀаьхьа кхоьллина, тӀаккха суна вуьйцуш хазар беха, суна гина а воцуш верг сан шеф вина. Иза а лелийна, тӀаккха барт-маршо юкъахь берш, ша берш ваххабисташ бу, исламисташ бу бохуш, яздина шайга сохь уголовный дело долуш ду, прокуроро ас и доказать дина, и харцо хилар, видео, фотоматериалы, свидетели, ас ша дерг а адвокат, цуьнга кхуллани, ас и доказать дина, закрыть дина ду сан дело. ТӀаккха суна санна, пхеа-ялх стагана лахара а и делаш открыть дина, хӀокху Барт-Маршо юкъахь болу кӀентий, ассамблея юкъахь болу кӀентий хьийзийна цара. Барт-Маршо, ассамблея коьртехь волу Муртазалиев агент ву аьлла оцу круглый столехь. Иза а кхоьллира цара, суна а кхоьллина, суна шен карманный прокурор вуй, цуьнан цӀарах со агент ву аьлла, ФСБ, суна иза а ду церан цхьа, хӀун олу цунах, прокуратуре цхьа заключение. Иштта и хӀуманаш лелош бу-кх уьш кхузахь, шайна тӀаьхьа а ца хӀоьттина, шаьш бохург а ца деш, цхьа самостоятельный волу, шайна критика еш волу стаг, шайна тӀе ца вирзина стаг вуй, и Ӏедалш кхузара спецслужбаш дӀало-кх цара. Хьийзавойту-кх цара. И ду-кх цара беш. А? Махьмуд, Дела реза хуьлда, Махьмуд да цара бакъ а догӀун чу а велла, иштта следователь кхунна гайта мегаш долу кехаташ хьа а гойтуш хьал ду. Цара моьттинарш а биттина, дӀа а бигина, кхин следователаш кехаташ хьа а ца гойтуш, лелла ша бу вай кхуза дуккха а догӀун. ХӀума цаьрга дӀа аьллий, ца аьллий аьлча, хӀума дӀа аьлла цаьрга догӀун. Нахана тӀе ца даккха цхьа некъаш лелийна вай, юха нахана тӀе доккхуш некъаш лелийна, хӀокху хӀуманах хьалхе бала а кхаьчна ладоьгӀначарна и хӀумаш хезна а хууш ду. ХӀинца а даже и метта дӀадаханчу шераш, 17-й, 16-й, 18-й, 19-й шераш хьаьжча, хӀинца йолуш ма ю чохь видеош, хабар дийцина дац, олийла дац цхьанний де. Шена оцу хӀуманах саготто а хилла, ладоьгӀначунна хезна уьш, гина уьш. Арахь оха дечохь а гина, цул тӀаьхьа яздина церан видеош тӀехь а гина. Оцу хӀуманна бала ца кхаьччунна ца гина-кх уьш догӀун. Массарна тӀекхиуьйтийла ма дац вай догӀун. Массеран цунна бала кхочушдийла дац. Тахана иза Украинехь тӀом баьлча кхана, и дӀа а баьлла, вай цӀа доьлхуш санна тарделла цхьаболчу нахана догӀун. ТӀаккха самабевлла раз аьлла, мила ву вай, Закаев ву аьлла. Иштта цхьа хӀокхул хьалха шаьш ца гатдина са ду, и тахана цхьана дийнахь ара а иккхина, массо а хӀуманна тӀекхуьур бац нах догӀун. Хьовса беза аьлла а ца аьлла, дийцина а ца дийцина, дийцина, просто бала ца хилла цунна нехан догӀун. Цундела оцунна жоп луш бац ас, и ца дийцина аьлла йиш яц, дийцина ду. Тхол хьалха а дийцина цхьаболчу наха догӀун. Но тхол хьалха дийцинарг это отдельная инициатива яра. Оха дийцинарг уже дин цхьа ши тоба ара а яьлла догӀун. Нахана, ну, мелла шуьйра охват более широкий яра, хета а ца хезна-кх и дуккха нахана, хета а ца хезна-кх и догӀун. ТӀаккха адамийн хӀума лелочаьрга бехк боккхуш, шега бехк ца боккхуш хила ца деза адам. Адамо уггар хьалха шега а баккха беза бехк. Ас хӀун дира, сан хӀун бала кхечира, со мича юкъавахара, ас хӀун къахьийгира, сан мел гӀайгӀа а, бала а бара цу балхаца аьлла догӀун. ХӀораммо уггар хьалха шена тӀера дӀа жоп луш дӀадугӀу деза и хӀума догӀун. АллахӀ реза хуьлда, Жамбулат, догӀун, аьллачух со дика хийти, Мухьаммад, ахь бохучух со дика хийти. Амма цхьа хӀума ду, са ца гатдеш, суна схьахетар, цхьа бусалба стаг караваьлла ца хета суна, шен къомана, шен йижаршна, вежаршна сагатдеш бу тӀаккха. Ша дина долу хӀума ца дуьйцуш берш бу, масала, тахана ас айса дина долу хӀума цхьаьнгге дуьйцур дац, айса диниг сайн АллахӀ дуьхьа дуьтур ду ас. Цу хӀуманна иштта ду, хаам вайна хууш ду шадерг, дехьадерг, сехьадерг ца гуш Ӏаш цхьа а вац. Дан дезачу меттехь бахьана деш а бу, со ву аьлла догӀун цӀераш яха. Суна цхьа сайн тӀера йоккхур яц, делахь а, АллахӀан гуш ду. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀан гичнехь, кхидӀа, кхин цхьа нахана ган дезаш, цхьа, цигахь цхьа реклама шен езаш хьал ду аьлла ца хета суна. Коьртаниг бахьана дукха дан дезаш дерг муьлххачу стагана. JL01, хьажал, ахь иштта хӀума аьлча, нийса ма ца хуьлу иза догӀун, да? Вай, в общем, хӀинца ахь хӀун дина суна ца хаьа, хӀунда аьлча суна цӀарца а ца вевза, цхьа дина хир ду ахь. Может быть, ахь хьайн цӀе яьккхича суна хьо вевзаш валахь, ахь динарг суна хуур ду. Аса хьоьга а, кхин къахьегначуьнга а бехк боккхуш аьлла дац и. В основном иштта хаттар дича, дукхахьолахь и хаттарш деш болчу нехан и дина хӀума а ца хуьлу, аса ма боххула церан хьал даккха. ТӀекхиъна ца хуьлуш ду хӀума. Ас динарг Делан дуьхьа дитина аьлча хӀинца, ван ахь хаттар дича хӀун дина аьлча, жоп ца делча ца ву, кхин дуьйцуш кхайкхош лелаш тхо ма дац, и оха дина бохуш ду. ТӀаккха тхайниг цхьа гуттар Делан дуьхьа доцуш санна, тхайниг боху ду хӀокху организаци, кху чохь болу дуккха нехан гӀуллакх, оццул сий ма дан елахь дуьйна цхьа Делан дуьхьа доцуш санна дуьйна. Дера ду, церан Делан дуьхьа ду я уьш кхайкхош. Шорта адамаш ма ду оцу организаци чохь, уьш кхайкхош лелаш бац уьш дуьйна. Амма цхьа бакъ ду тахана, хӀара хӀума дийца маьрша а далахьара, шен цӀе гучуяккха маьрша а далахьара, И ца динарш уггар чӀогӀа хьалха а бевлла, Ӏоьхуш динарш мара бара оха хӀара а дина, важа а дина бохуш ду. Имма хаьа суна ду. Хьуна а хуур хир ду иза вай. Мел хан йолуш ву ца хаьа суна, вай цӀахь хетахь и событеш йолуш хьо хиллехь. Даиман дара-кх иштта ду. Даже не то, что политикехь, тӀам тӀехь а, цхьа бӀе тӀегӀоьртинчу хенахь ду. И рекламный Ӏаш долу эскарш ду, да, пхи-ялх масала ду, тоба ялахь ду. Цхьа шиъ юьсий, цхьа кхоъ дӀасадур яра хьуна цигара, и бӀе тӀегӀоьртича, цхьа колонна хӀума тӀегӀоьртича. Цхьана тобано я шина тобано тоьхна-тоьхна и колонна йохийча ду, валлахӀи ду, тӀам юкъахь Ӏаш волуш, я хьан хьула а хьожа дехьа а бовлий, хьо тӀекхечча валий, тӀе а кхетий, оцу колонна ду, цу тӀера и трофей вовшах йоккхуш ма хиларш ду. Хьо герга вахчара оха йохийна ю, хьо лата а гӀерташ, хьо ве а гӀерташ, аса гӀазкхел чӀогӀа дац, оццул ду, сутарий, оццул эхь доцуш нах бу вай къоман юкъахь, бакъдерг хьуна дийцалахь, иза политикехь ду, иза массо а хьолехь ду, бизнесехь ду, дӀавахханчехь ду. Вай къоман галдаьлларг хӀун ду? Эхь доцуш стаг шен метта вахьа ош ца хилар ду вай галдаьлларг ду. Сацал аьлла ду, цхьана хенахь хилла вай сацош. ХӀинца суна ца хаьа ду, суна дагайогӀу зама, вай пачхьалкх кхайкхина, хӀара маьрша даьллачул тӀаьхьа. Эхь доцу нах даиман а хилла-кх ду хьуна. Массарна тӀеховша гӀерташ лелаш ду хьуна. Цундела ахь динарг Делан дуьхьа дина, Дала мукъ лахь, довр дац, Далла гуш ду, и нахана гергахь зе довр дац иза ду хьуна. Дала меле дуьллийла, делахь, къахьегчара къахьегна, кхеш доцурш къахьегнаш дукха нах буй хаьа хьуна. Ткъа массо а хенахь цхьа хӀума ду кхин а билгалдаккха лууш. Массо а хенахь цхьанна накъа хьоьгуш хила а ца хуьлу. Цхьаннех ницкъ кхача а ца кхочу иза. Ротаци олуш цхьа дош ду-кх герзанех. Адам хийцалуш ца хилча, политикехь 4 шо даьлча, 5 шо даьлча президент хуьйцу. ТӀам тӀехь ду хьуна, цхьа ши-кхо бутт баьккхича ду хьуна, и стаг хуьйцу, кӀад ма ло иза ду хьуна, кӀад ло, гӀел ло. ЦӀахь цхьа бутт баккхий хьавойту иза, цунна метта кхин хӀутту цига дӀа. Йо, и ма кӀад велахь, цунна метта важа хьавогӀу ду хьуна. ХӀара хӀума массарна цхьаьна тера кхача дезаш дара хӀара ду хьуна, декъа а доькъуш кхача дезаш дара. ТӀаккха ахь хӀун дина, хьо мичахь вара боху, и къамелаш хаза доккхачохь дац. И дуьйцуш берш ца хуьлу хьуна, и хӀума дина, иштта и хӀумаш, и суна нийса ца хета кху чохь ду хьуна. Шу муьлш ду, шу мичара девлла, аша хӀун дина? Салам алейкум. Шайн аьтту баьлча, цхьа ши дош аьлла дара ас кху чу. Кхин тӀера довлуш ю вала. Со ваьлла шун вежарий. Дела, Джамбулат, хьан бохучул со дика хета, хьуна деш долу гӀуллакх, деш болчу нахара гӀуллакх хӀунда дина аьлла. Цхьа гамо йолуш юьттар янний, хьуна ца хетам болуш дац, хьуна соьга бохуш дика, и деш берш а вайн муьлш бу хууш бу, ца деш а, къайлахь шен гӀуллакх деш, Делан дуьхьа хьуна къахьоьгуш берш а вайн гуш бу. ТӀаккха вайн картина, в общем, хьалаьцча, хьуна шадерг гуш ду-кх иза, хьуна харц верг а, бакъо верг а, ша цхьа жимма АллахӀо синкхетам белла волу стага, цунна ца гойла дац иза, ахь деш долу цӀена къамел делахь, цӀена дуй хуур ду, ахь деш дерг харцо къамел делахь, харц дуй хуур ду. Нагахь санна, аса цатом болуш, аса цакхетам болуш нагахь соьга хьайна цхьа иштта вас хилар, и дера вал, цхьа вас яйжа, цхьа халахетам дац шуна иза. ХӀа, сан ваша, цхьа вас хилар шу ма дац, аса ма хӀинца стаг вевзаш гуш ца хилча, кхета хала ду, но нах харц кхета аьлла, объяснить дина аса, хьуна а кхин халахетий ца аьлла хьуна сан ваша. Хьайна халахетар хилла, хьо вал къинтӀера ду, соьгара цхьа а проблема яц хьуна, да, нийса кхетта хьуна со. Джамбулат, ас иза хаттар Мухьаммадига дира, ахьа элира кхин цхьа нах хийца безаш бу, хийцало аьлла. Иштта хьалаваьлларг вац Ахьмад. Ас Ахьмад аьлла, гӀолехь валахь. И Ахьмад дӀа а ваьккхина, кхиниг хӀотто йиш ма юй цига аьлча. Хьо чохь вежарий вистхуьлуш вац шайн микрофон, аша дӀайиъчи, зелёный йолчу синий яккхийша, а то юха-юха хеза, тӀаккха дика ца хеза вай вовшах. Вистхуьлуш Хасан, вац шун хьайн микрофон дӀайиъ. Джамбулат. ЛадугӀуш ву вистхила. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Сан ваша, бехк ма билахь, хьал хьалха кхин цхьаъ вара хьуна вистхуьлу гӀерташ. Со веа вуца? Хьоьга бан ас, хьал хьалха кхин цхьаъ вара кху чохь. Вежарий, диццахь маршо вара меца, маршо вара те, ЖЛ вара те, цо аьллачун Джамбулате цкъа жоп далийта, тӀаккха Дала мукъ лахь, следующий волчун хаттийта ду вай. Аца маршос дуьйцуш дерг, аца гӀовнаш суна хаза а ца хазийтира чаккхенгахь, цо кхин хӀу аьлла дика ца кхийтира со дуьйна, юха аьлча дикар дара ахь, маршо. Ас хӀокху Мухьаммадига хаттар дира, Ахьмада хийца йиш йолуш ву бара ас. Ахьмад аьлла, гӀолехь верг кара ма винехь. Ахьа хӀинца хьахийра-кх ахь, иштта нах хийцало аьлла. Цхьатера ма ца лаьтта хьал. ТӀаккха иза хаттар ду сан, шолгӀа хаттар, Ахьмадица цхьа барт бан хӀума ган гой хьуна? Маршо ду хьуна. Делахь, Ахьмадица суна бакъдерг кхин барт бан цхьа а агӀо ца йисна аьлла, дега чӀагӀо хӀоьттина яьлла ю сан ду хьуна. Оцу стагаца ду хьуна, ас сайн массо а лело дезаш долу, бусалба стаг лело дезаш долу некъаш кхачийта аьлла, дега чӀагӀо ю сан, уверенность олу цунах гӀазкхийн маттахь. Уьш бӀаьрзе воцчун, къора воцчун гина хеза а хила дезаш ду и некъаш. Ас кхачийна суна а айса даггара ду хьуна, Делан шен дуьхьа, айса а сайн накъосташа лелаш долу некъаш дуьхьа цо дуьхьал хиланаш лелош гина, шалхонаш лелош гина. ТӀаккха бакъ ду, и хадийнарг юха а тӀаккха уьш гушшехь ду хьуна, цо хадаллалца и берда агӀонаш вай цуьнга хада а ца йина. Цо 2020-чу шарахь ду хьуна, хӀара тхан дахка йиш ца хилча ду хьуна, цига шен накъосташна юкъахь ду хьуна, шена реза болу накъостий ду-кх вай, цунна шен бац олу цхьаболчара. Ну, цунна реза болу нах бара цу чу беш ду хьуна. Царна хьалха ду хьуна, ша кхин некъаш дуьхьал лела а дийр дац. Моьттар ду кхо дуьхьал некъаш лелийна, цхьа озза а ду хьуна, ача шен го юкъера ара а ваьлла ду хьуна, нехан го юкъе хьа а веана, тхуна юкъе вахийна стаг вац кхерча ду хьуна. ТӀаккха ша кхин некъаш лелор дац, ша я вистар вац, я вахьахур вац аьлла. Цо иза дила хадийча, я хӀинца а цхьанне меттехь сан ойла хийцаелла, ас цигахь дийцинарг ас духу а даьккхина, ас царна тӀехь кхоьллина долу харцонаш ас юха а даьхна аьлла, и хабар хеза а дац суна цхьанне меттехь ду хьуна. Мухьаммад тӀевахча Муртазалиев ша къинтӀера баьккхина цо ду хьуна, хьо веана хьо воккхур вара бах, со гӀур вац со къинтӀера ваккхийта. Со бехке вац. Да, хьажал, Мухьаммад, со дӀа ара витахь со. Со бехке вац, суна я бехке еш вац, я цо дина дала цхьа укази, прокуратури, и хӀумаш я дош хеташ вац, я Ӏедал хеташ вац ду хьуна. Жоп ас доьхур ду. Суна цигахь кхин берта некъаш ца го суна. Иштта нахаца берта вай нах лаьхна а бац царна ду хьуна. Ас доьхур болуш барт бац цигахь. Я айса и дара аьлла, ас сайн накъосташка цхьа хӀума дехка а ца дехкина, царна шайна луъург дина. Вай массо а маьрша нохчий ду. Сайн некъ айса лаьцна аса, ас цу стагаца кхин и лоьхур йолуш яц ас ява, я и леха ду хьуна, я и барт ша беш вац, и цо хьахаийтина ду хьуна. Суна сайга хьахаийтинарг хезаш стаг ву со, маршо. ХӀума хезначул тӀаьхьа ду хьуна, цунна хӀума хадийна даьллачул тӀаьхьа, кхин хӀун лоьхур ду ахь ду хьуна. ХӀинца Страсбургехь хир болу гулам буй, и цига и ван а веана, ша-ша динчунна дохко а ваьлла, вай цхьаъ хила деза. ТӀаккха буй цига. Делахь, ша дохко ваьллахь, ша дохко ваьллахь, духадаха деза цо ша динарш ду хьуна. Ша нахана тӀе ма-даххара, нахана а гуш духадаха деза цо уьш. ТӀаккха цо духадаьккхахь, барт хир бу-кх тхойшинна ду хьуна. Ну, Ӏедал гергахь болу барт хир бац цуьнца ду хьуна. ХӀинца цо со къинтӀера ваьккхинера аьлла, Ӏедало гӀотто веш ма вац и стаг ду хьуна. Цо суна тӀехь доцург кхаьллинера аьлла, Ӏедале ваха ца магош а ма дац и вай цунна. Я со санна итт а эр ду-кх вай. Цунна тӀехь ду хьуна, дукха деха цӀога ду, цунна бехке дохуш долу хӀуманийн цӀога дукха деха ду цунна ду хьуна. И тайпа тӀехь цӀога долуш наха ду хьуна, Ӏедале стаг вообще кандидат допускать веш вац цхьанне пачхьалкхехь ду хьуна. ТӀаккха и стаг я жима а вац, ша хӀинцалц дика динарг дикачунна тӀехь чекхваьлла, дӀаваха меттигаш бара цунна, шена тӀехь тӀедогӀу кегий чкъор кхиадан меттигаш бара цунна. ДӀахӀотта стаг валахьара, дӀалур ма дара ша бохуш, и хабар дуьйцуш, и хаза хабар дуьйцуш, керла гучуваьлла-ваьлларг ду хьуна, и емал веш, и ФСБшник ву, ва и хилларг ву, важа хилларг ву бохуш, иштта тӀебохбина цо кху шерашкахь. Шена тӀехь стаг кхио мухӀле а ца хьаьжна иза. Хила там болуш верг гучуваьлла-ваьлларг ду хьуна, бехво а, сийсазво а гӀоьртина и стаг ду хьуна. Цундела вай барт бу-кх и стаг шен цӀахь сецча ду хьуна, нах Ӏад а битина дуй. Со саца веза и барт хилийта цӀахь, со сецар ву шуна ду хьуна. Хотя суна тӀехь ду хьуна, и тайпа деха цӀога дац шуна бехке дахка нах. ХӀара а дира, важа а дира, иза а дира аьлла ду хьуна. И дацахь ду хьуна, хьо Ӏад хуьлуш бу аьлла, къоман барт дуьхьа ду хьуна, суна цхьа а проблема яц шуна. Ну, и стаг ду хьуна, вуй хӀокху политикан арена тӀехь и стаг вуй, масала, шен харцонций эхь ца хеташ, чекхвала гӀерташ. ТӀаккха цунна мегаш дерг нахана ца мегаш дац, цунна санна кхечерий къовса йиш йолуш ю политикан аре ду хьуна. И цунна йита а йитина, вай нохчийн къоман гӀуллакх ду хьуна, сийсаз ца хилийта ду хьуна, тӀаккха хета а ю бакъо дац ду хьуна. Цундела хӀара Ӏедал дезаш вуй, дарж дезаш вуй боху ду хьуна. ХӀара дезаш хӀун ду? Нахана дезаш дерг деза ца мегаш ду иза ду хьуна. Суна-м ца деза и, масалан. Суна хӀокхахь Ӏедал хила деза аьлла а ца хета вообще аренца ду хьуна. Жамбул. Барта и хьавар хуьлуш бац хьуна, маршо, и хьавар, дӀавахара цо, нах къинтӀера бахара. И даим и стаг хӀунда дуьйцу алахь вайн цул, цунах боьзна бу вай барт, Ахьмадах боьзна бу вай барт. Вай Делора хац, вуьйцуш вай и бай ма вац хӀокхахь. Даима каждый эфир, ма, хьо мичча чу валахь, и ву. Маршо, хьо санна волчо иштта хаттар до, тӀаккха ца вийцича, кхин хӀун дан деза? Ца вийцича хӀун дан деза, бая, аса вай барт хӀун дина хир бу бах, ца вийцича. Барт, Маршо. Вистхилла, Маршо, баьхка ма билла, хьо вел меттара суна. Тахана ца вийций, тахана ахь и вуьйцу, вукхо важа вуьйцу, тахана хӀара эли бахарш дац, вай юкъара дӀа маца дуьйцу. Маршо, хьо ваьллехь вису Хьасан, алахь валийтар. Жамбулат, Дела ши къинтӀера долуш, ассаламу алейкум ва рахматуллах. Дала доху долчу ден, Аллаху декъал долчу са вежарий ден. Мулахь сун Дела дукха дезаш ден. Сун эгги чӀогӀа вайна юкъе ден, вайна хьайкъе нохчашна эгги чӀогӀа сун мало ду хойшан. Дерриг нахана вай хьадис долуш ду, хьан массане нахана ховш хуьлу. Неужели отдельная группа хьаяьдда Жамбулат ден, хьо ислам вар, кхин вар, кхин вар, ша верг хьагу, 40 вала, 50 вала, вовшах хьаваши кхидде. Отдельная группаш къастийш ву, шун дац ву, обязательно нахана дӀа а хийца, ша мел ду, вай мел долуш ду, нахана дӀа а хийца дийдеш ду, дуй, Жамбулат. Хьан алсуг хьай дукха вахса. Хьасан, марша вогӀийла, валлахӀи, ахь дуьйцург цхьа шеко йоцуш, дог лозуш, нах вай кхар ца лууш дуьйцуш дуй ма хаьа суна. Хьасан дог вай, массо а цӀеначу бусулба стага а хир ю. Делахь хӀо хӀуманна юкъахь воцуш стаг ву, хӀо хӀуманна юкъахь цхьа болх ца лело стаг, иштта хета иза. Суна а хетта, и тхо 18-чу шарахь, и барт маршо йина, хӀара хӀума дӀадолочу хенахь. Делахь хӀун хала ду, кху стаг ваха а олий хетара тхо. Кхо Ӏедал ду бохуш, нах кхардош ду вай. И кхо стаг чай молуш вахьа а хиъна, решить ца дало те и вопрос аьлла хетара. Хьо и гӀуллакх дан вола ма веллинехь кхета хьо дуьйна, ца далой цаьрга дуьйна. И далуш ца хилча, и кхо стаг дуьйна. Чу а вахана, неӀ а тоьхна, вахьа а хиъна, чай молуш, и вопрос решить далуш ца хилча, дан хӀума дац-кх цунна. ТӀаккха политикехь ву ша аьлла араваьлла стаг вуй, цо цхьаъ лелош хилча, цо лелош дерг хьуна харц гуш хилча, ямарт гуш хилча, къоман бале дер долуш гуш хилча, и цхьана стагана маган дина, кхечу стагана дехка а дихкина ма дац и политикехь цигахь дан гӀуллакх. Иштта догӀу и нахана тӀе тӀаккха. И цо дуьйцу, цо шен харц болх саца ца бо. ТӀаккха хьан неӀарш яьлла, хьуна цхьа бакъо хуьлу, хьо Ӏадъича, ахь харцо туьйлуьйту. Далла гергахь хьайна цхьа харцо гуш елахь, вай хьадисаш аьлча ма даладой вай. Муха боху вайга тӀаккха хьадисехь дуьйна, хьайн харцо гуш елахь дуьйна, сацайойла ахь иза дуьйна. Ца сацалахь дуьйна, дашца алира ахь, ца алахь дуьйна, даг чохь реза ма хилийла хьо. Вай уьш дуьйцуш хилча, и хьадисаш вайна уьш лело, уьш мича догӀу, ца догӀу хаа ма деза вайна. Цхьана стагана еш йолу харцо ма ю цигахь муьйцург. ХӀокху дина къомана еш харцо хилча, вай Ӏадъича хӀун дара де аьлча, вукху ца хуьлу цунах, Хьасан, вай Ӏадъайла ца хуьлу вай дуьйна. И стаг тахана сацо дуьйна, вай цӀахь далахьара, вай Ӏедал далахьара, вай Ӏедал цхьа структураш елахьара, полици, кхин и хӀума ша Ӏедало луьстур дарий. Нах ца кхардойтуш, со а тӀевоьхур вара, я и тӀевоьхур вара, я кхин цхьа тӀевоьхур вара. Ӏедале хьан тӀе а кхайкхина, кхеле дуьйна, кхеле хьан гӀуллакх листа а листина дуьйна, шайн дан дезарг хьадийр дара цара. Тахана и ца хилча, вай гӀуллакх иштта хӀокху хьол тӀе долу-кх вай. Ваха ховш тхо гӀиртина вай, Хьасан, хьоьга хаийта ду-кх. Хьан воьлла хӀокху. Оцу чу хьажахь YouTube канал тӀехь дуьйна гур ду хьуна, кхаа шарахь дуьйна, къайлаха ваха ховш гӀерташ гӀуллакх хила а ца хилла. Делахь наха эхь хетта вогӀур вацара те, нахана а гуш, кехаташ тӀехь объявлени а тухуш. 23 февралехь, 2019-гӀа шо дара, я 20-гӀа шо дара иза дуьйна. ХӀара кехаташ ду шуна. И кехаташ официально дӀа а кхачийна хьуна цаьрга, пригласительный кехаташ ду уьш. За подписью хьаэцна дӀаделла а ду хьуна, масала, иза Закаев Ахьмаде дахьийтина долу кехат, ма Страсбурге Ӏаш волу Сайд Хьасан, вай, Сайд-Эми Ибрагимов ву, цуьнга хаза подпись йолуш хьаэцна кехат ду хьуна, что бумага доставлена до него. Кехат газа вац хьуна. И видеош газа а вац, и Ахьмад ду хьуна. И цхьанне метта веана вац, вогӀуш вац. Вот хӀинца представь себе, Хьасан, хьо ву сан меттехь я кхечун меттехь. ТӀаьхьа а ваьлла, хьо нахе дехарш а дина ахь ду хьуна, тӀаьхьарий гӀуллакх ца хилча ду хьуна, массо нахана хезаш, нахала воккху вай стаг шен дехар хьа ца делчий, наха, хьенех, маьждиге а воьдий, воккху вай нахала. ХӀокху стагана тӀаьхьа ваьлла лелаш, масийтта шо ду со, сан дехар хьалуш вацара. ДӀахаьа шуна, хӀара стаг тешаме вац шуна, дехар хьадерзош вац шуна олий, хьайх гӀаддайча. Маьждигехь кхайкхой цхьаъ доккху ахь цу стагана ду хьуна. Хьайн цхьана декхар бен и доцучехь. ХӀокху дерриг къоман декхар а эцна лелаш стаг хилча ду хьуна, дӀакхайкхийна ву и масийтта шарахь тӀаьхьадевлла а лелла. Ца веана и стаг хета. ХӀунда ца веана? Шега кхийдош дерг хӀун ду хаьа цунна. Ша бохучунна тӀетовр бу аьлла хеташ болу нах болчий воьду иза ду хьуна. шена ца товш долу къамел дуьйцур долчуьнга, цигахь шена иштта ца хазийта, ца воьду и стаг. ТӀаккха цхьаьнакхетар ца хуьлу цунах, Хьасан. Иштта лаьтташ ду-кх хӀара гӀуллакх. ДӀахезийна, Жамбулат. Хезаш ву хьуна. Ара, сой дӀаялийра. Ас фу яхьа хьуна, Жамбулат. ТӀаккха суна ца хаьа, дийна, обязательно, дийна, шо хьалха долуш, шо нахана ош леладеш долу хӀума, дийна, цхьаъ шолгӀачу раьза воцург, дийна, вовшийн, дийна, недоразумение, ша долу хӀума на весь мир къамел дуьйцуш, дийна, нахана дӀа а хайташ тӀаккха, гӀуллакх хир дуй цох, дийна, цох алахь суна, Жамбулат. Дика ду тӀаккха, сан хьуна кхин дуьхьал хаттар ду, вай хӀумма ала а ца волуш, оцу стаго дерриг дуьненна кхайкха а деш, ша воцуш волу, ша паччахь ву а бохуш, вай нохчийн къоман и лелаш хилча, тӀаккха цунах хир дуй вай гӀуллакх доху, и сан ду-кх хьоьга хаттар доху. Ахь жоп лахь аса. Иза ву-кх аз вуьйцуш, иза ву-кх, иза валахь, хьо валахь, со валахь, милла валахь, Ахьмад валахь, милла валахь, яхха дийна. Ахьмад, хьавойла хьо кхаьа дийна, хьажал, вайн нахана массанна дӀахоза хоза дийна, къамел дийр дацара вай дийна. Хьавойла, Ахьмад, группа йийр ю вай, WhatsApp группа йийр ю вай, ша мега хӀокху чохь 30 хир ю вай, 40 хир ву вай. Хьалха мел ваьлла кху чохь хир ву, нахана юкъахь цхьа а хӀума эр дац, хӀокху вайна юкъахь ша ду хӀума, вайна юкъахь хир ду аьлча, хьан тӀе вогӀур вац и вуй? ВогӀур вац. Веана вац, веана вац, Хьасан, хӀинццалц веана вац, но хӀинца суна ца лаьа догӀуна, вайна юкъахь боху, вайна юкъахь деш. ХӀинца Ахьмадина лаьа, хьалха сан шуьца къамел хир дац, элира цо. Нахана юкъахь бен къамел хир дац, элира цӀа догӀуна. Ма дика ду тӀаккха нах болуш къамел дина. Юха нахана юкъахь хир дац, аьлла цо цхьа а къамел. ХӀинца хӀара гулам бан болийча, хӀокху гуламо оцу шен Ӏедал ду бохучун ден дерг хаьа цунна догӀуна. Цунна тӀаьхьало муха хир ю хаьа цунна. И гулам муха берзахь даже, оцу шен Ӏедал ду бохучул оцу моттаргӀех догӀун эр ду-кх догӀун, хӀун хир ду хаьа цунна, и гулам муха берзахь догӀун. ХӀинца а вай листа а кийча ду, къинтӀера ваккха а кийча ду бохуш, лелаш ву и стаг догӀун. Ас хӀинца боху, хӀинццалц а нахана къайлакхехьна делла хӀума ду, иза нахана а довзуьйтуш къамел дийр ду вай. ДӀанисдала лууш ву хьо ву, нахана а хезаш дийр ду вай къамел догӀун. Цуьнга хӀинца ала ма аьлла метта, Янгулбаев ИбрахӀим волчу дебаташ хьавола, ахь дуьйцуш дерг къоман гӀуллакх дуй ду. Вай къоманах лечкъо хӀумма дуй хьан, хила дезаш дац. Къоман гӀуллакх делахь, къомах лечкъо дезаш дац. Давай, хьан юкъадилла, массарна хазахеташ къамел дийр ду вай. ТӀаккха гур ду вайна харц дерг, бакъ дерг аьлла. И деш дац, и хӀара гӀуллакх кху тӀе даьлла, Хьасан. Иштта хӀума политикехь хуьлуш ду и хӀума кхечу къаьмнаш юкъахь. Вай тахана цхьа Дала даздина даийтина къам дац, кхидерш санна адамаш ду вай. Кхидолу къаьмнашна тӀе хӀуттуш долу хӀума вайна тӀе ца хӀуттуш хир дац. Церан политикехь лелла хӀумаш вайна юкъахь ца лелаш дуьсур дац. ХӀара хӀума вай оццул холчахӀитта веш хӀума а дац, ма-дарра дийцича. Гена далале юхадаьккхинехь бакъахь дара хӀара хӀума. ХӀинца гена даьлла, даьлла хӀара догӀун. Иштта доьрзур долуш дац. Ӏад тӀебахар доьрзур долуш хӀума дац хӀара догӀун. Ассаламу алейкум. Цхьа важный хаттар дара сан, интересный. Я, Алмажести Хьасан чекхвалийталахь догӀун цӀа. Хьасан, кхин хӀума дарий? Валлахи, валлахи, Аллах дӀахазий хьуна. Хезаш ву хьуна, Хьасан. Валлахи, ва кхалла Аллахьа дума бу аза, иблис Аллахьа Дала фу бахьана хан тӀе Жамбулат дегӀан. Ана хайрукум аьлла цо. Адама сужуд де аьлла Аллаху, Адама поклон я, сужуд де аьлла, фу тӀе поклон е, массо а долу малика поклон ечу аьлла цо дегӀан. Ана хайрукум, со цул дикагӀа ма де аьлла цо. ХӀана аьлла, со цӀарах кхалла а вазна аьлла йоху цо Адам, иблисас. Яра топпара, поппара хьакхала волчу Адам ма вий яра йоху. Со хьуна миллионами лет Ӏибадат деш дан йоху, хӀара хӀинца бен хьакхалла ма вац, хӀара сол дикагӀа хьан ву, аьлла, курал я, хьажа курал ди, хьан цӀа вучу ву саг дин, валлахи, баллахи дин, хьан тӀе вогӀур ма вац ца, и ме да, иза да дац ца, важа да дац ца, ажа ву таг ви, курал ди, иблис некъ бу и дин, субханаллах, йиш яц. Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, Дела салам хуьлда цунна дин, ший асхьабашца дагаволуш хилла, вахьай кху хьожа волчу элча ву хьуна, саллаллаху алейхи ва саллам, массо а Ӏалам кхалла кхобуш кхийдеш ву Аллахь вий, цу Аллахьо ди дерриг вахьай Ӏадийца ву элча, ший асхьабашца дагаволуш хилла, фу хесташ шуна, муха хесташ шуна, хӀара даш муха хир ду, хӀара даш муха хир ду аьлла, аша дагаволуш хилла ден. Но аза со бохуш ву, дӀавуьйлуш ву саг вий, цун цхьа а тулам хир бац, цхьа а победа хир яц, цхьа а хӀума хир дац. Валлахи, со валахь, Жамбулат, хьо валахь, Ахьмад валахь, хӀуъа валахь ди. Иблисан некъ бу и ди хӀума. А со боху, иблисан некъ бу, иблис Аллахьа даьлла, иштта ди хӀума, Аллахь вал йиш йолуш ди хӀума, любое время ди хӀума, вал мегаш долуш хӀума ду и ди хӀума, Дала лардойла вай ди хӀума. Цундела ди хӀума, а дӀаяхча цхьаькха ца ди хӀума, по-любому ди хӀума, валлахи, биллахи, таллахи, кхоза Делах дума бу аз, иблисан некъ ма бу и. Дагавага вац со, э да дац со, важа да дац со. У вас своя дорога, у меня своя дорога бохуш дан дуй, аз вообще здесь не катит. Бакъо яц, валлахи, яц. АллахӀа ден, къахетам болчу АллахӀа ден, и нийят дац, иза вон нийят, иза иблис нийят АллахӀа дӀадохкале вайна юкъе ден. Со аьлла ваьлла шуна, АллахӀ реза хуьлда шуна. Хьасан, оцу иблис дуй, оцу иблис накъостий дукха хилар дуй, и хууш хир ма ду вайн дуй. ХӀинца хӀокху заманахь и харц луьйш волу стаг вуй, цуьнан накъостий дукха хуьлу-кх. Хьасан, Дела реза хуьлда хьуна, бохург бакъ ду, куралла хила ца еза адамашкахь дона. Дала ца язйо и кибар дона. Делахь кхуза вай хӀоьттина хьал муха дона аьлча, харцо юха ца яьлча, бакъо дона, юха а яьлла, дӀанисдала дезаш дац и хӀума дона. Бусулба наха харц бакъ къасто дезаш ду дона. ТӀаккха хьо хьайн бакъонна тӀехь хьо юхаволуш валахь, и бакъо даим гӀийла хир йолуш ю. ТӀаккха кхана тӀе тӀебогӀу бохамаш буй, уьш вайн Дала Къуръан аяташкахь билгалдаьхна а ду дона. Ас шаьш шайн куьйга динарг бохуш, вайна моьтту ша куьйга цхьа а эцна. Шаьш шена цхьа бохам бан беза, шен куьйгаца дар ду, шен цхьана заман чохь шен дан догӀу хьакъ ша кхочуш ца дича, шен къовсаца бакъо ца къевлча, цул тӀаьхьа цунна тӀебогӀуш болу бохамаш, цул тӀаьхьа хуьлуш йолу тӀаьхьалонаш, массо а хӀуманна шен тӀаьхьало ю дона. И хӀума вайна тӀера дер дац дона. Масалан, иза ас даим вала а вина, и кицехь дона. Мила вара дона, Ал-Къудс, Иерусалим хьаерзинарг мила вара вай дона, Делахь дуьйцуш лаьттачохь дислуш дерг дона. Салахьуддин. Салахьуддина цхьа шераш дахана цунна дона. Бусулба нахах леташ цхьа шераш дахана цунна. И хӀуш тӀаккха бусулба нах бехкаш даха долийна цунна, хьуна и жӀараш йолу керста нах бицбелла хьуна, и крестоносцаш бу уьш дона. Хьо бусулба нахах леташ ву аьлла. Цу хенахь цхьа шаьш Далла муьтӀахь ду бохуш, вовшах бертахь а доцуш, вовшах къийса а луш бусулба нах. ТӀаккха тем временем дона, вовшах къийсалуш болчу хенахь по отдельности оцу крестоносцех леташ хилла уьш дона. Дала толам луш ца хилла царна. Салахьуддина крестоносцех леташ ца хилла, иза бусулба нахех леташ хилла, хӀунда аьлча бертахь барт бе бахар дуй, вай массара барт хила беза, кибар хила ца еза, куралла хила ца еза, Ӏад деза, вай вежарий ду бохучу хенахь. Цунна гӀуллакх хир даций хиъна, цхьаболу бусулба наха шен харцо тӀеяккха дона, харцонца. Бусулба аьлча-м иза нийса а ца хӀутту дона, фесакъ бу уьш дона, я жахӀал бу уьш дона. Цхьа сакхт ду-кх цаьргахь бусулба стагехь хила ца дезаш долу. И шен харцо уьш тӀеяха волавелча, цхьана ницкъо бен сацош яц и харцо дона. Тахана вай хӀокху мича тӀедаьлла, хаза ийманехь хила ма беза бусулба нах хилла вай тахана хӀокху Ичкери тӀехь бисина болу нах буй, пачхьалкх денъян. Церан бертахь дона, Делахь хӀокху сан оаман зен дийр дац ас, хӀокху наха бохург дийр ду-кх ас, охьахуур ву со, вистхир ву со, дага а вер ву со аьлла. Эцу хӀуманна ког а баккха, ийман, доьналла ца тоьана болу бан нах буй, тахана цунех харцо хӀинца хӀара хӀума герга гӀоьттина аьлла хетта, ара а иккхина. ГӀорасиза болу нах, иштане хӀума дезаш болу нах тӀаьхьа а хӀиттийна дона, тахана дукха хьолахь, я дарш дезаш болу нах тӀаьхьа а хӀиттийна дона, я цхьана хӀуманехь Ӏехо нах тӀаьхьа а хӀиттийна. ХӀара оха дерзор ду бохуш болу нах буй, со и таг дона, стигала бохь хьекхош валахь, и таг харцо кхийдош валахь дона. Со цу хӀуманна тӀаьхьахӀотта реза вац, Хьасан. Ахь бехк ма билла. Харцонна тӀаьхьа вай хӀуттуш хилча, вай Россия хьакхийдош йолу харцо вайна мага езаш хиллера. Вайна мега яц и харцо дона. И Россия оццул йоккха йолушехь а ца мега вайна. ТӀаккха Ахьмади санна болу ницкъана дуьхьал а и харцо вай дуьхьал хӀуттуш дацахь, вай лелийчунна ши кепек мах бац. Салахьуддинца и бусулба нах массо а цхьана ницкъаца, шен ницкъаца цхьана куьйга кӀел а балийна. Лаахь а, ца лаахь а дона, тоьхна, тоьхна, човхийна, човхийна, ша валош верг метта а валийна. Массо а цхьана куьйга балийначул тӀаьхьа тӀаккха Дала толам белла оцу жӀараш йолу керста нахана, оцу крестоносцашна тӀехь дона. ХӀара хӀума дуй, тахана цу тӀе доьдуш ду вай. Харцо бакъо осалур йолуш ю. Тахана бакъ болу нах, Ӏад Ӏай вай Делан дуьхьа бохуш, тӀехьа-тӀехьа харцо тоьлур ю. Ницкъ харцонехьа яьлча, харцо тоьлуш ю. Вай нийсо къовсий, нийсо тоьлур ю. Амма харцо толахь тахана цӀахь ю-кх вай и харцо яла, бусулба ду шаьш боху наха хӀоттийна, дохкаделла Ӏедал. Керста нахана, оьшшина дохкаделла. Харцонна тӀехь хӀоттийна онда а долуш Ӏедал ма ду оцу вай цӀахь, и Кадыров волуш ма ву. Со кхеташ вац вай хӀун леладо дона. Вайна хӀуъа мегаш делахь, вайна и Ӏедал ду-кх. И Россия ю вайн, цу дуьхьал хӀун дан лаьтта вай? Кхин болу бусулба нах Къилбаседа Кавказехь, оцу Россия кӀелахь дона, Ӏад Ӏаш ма бу уьш, вай хӀунда ца Ӏийна Ӏад? Вай хӀунда дилийтина 300 эзар адам вахь? Вай хӀунда къийсина цаьрца къийса а дона? ХӀара хӀумаш бахьанехь вай дӀа а мел делла, хӀа, хила ваьлла-кх и витинаш бохуш вай юхадевр хилча. ДӀахаьттича массарна, хӀа, буьйху тайг ву, хӀа, бакъ бу, и аьлла цо, и дина цо, и бакъ ду, иштта-м ду, и делахь, вали и цхьа дош тӀе а тухий, дӀа некъаш ма доьлла вай дона. Со реза вац оцу политикана дона. Иштта хила ца деза аьлла, уверенно а ву со. Элмажест, хьо варх цхьа хӀума хоьттуш, ала, хӀун ала гӀерташ вара? Сан дара цхьа хаттар. По хронологии ду-кх вай. Масалан, ассаламу алейкум, буьйса дика хуьлда шун. Хьоьгара элира цхьана эфирехь, Германи хьайга паспорт озийна хьадаьккхи, сувенир ю аьлла, Ӏадита аьлча, ца юьтуш. Даьккхира. Паспорт хьадаьккхинера. ТӀаккха оцу паспорт мах кхидолу ю бохуш пачхьалкх Германи ду-кх вай. ХӀокху ведущий пачхьалкх ю хӀокху дуьненахь. Цхьа а дон копейка мах бац оцу паспорте. Иштта дуй? Мин паспорт дан ма дац, Элмажест. Иза сувенир. Цундела бац. И паспорт цу тӀехь еш чӀогӀа реклама ю, цхьаъ и ду. И дӀадели, паспорт кхозар дӀаели вай. Иза сувенир шу, и мел, и бута. ШолгӀа и луш долу доьхучу даржанаш дуй, царах дика хоттур дара ас. Кху чохь шен чӀогӀа дика хаа бохучо жоп лолийша, Жамбулат воцчо. Жамбулат, и доьхуш. Билал, Абу Мухьаммад, хьайн микрофон дӀаяйа. Ахьмад, вистхила йисий? А, цуьнан микрофон дӀаяйа олуш вара со. Вежарий, тӀаккха шо микрофонаш дӀаяйа, хала дац, бехк ма билла сан ваша. И микрофон хетта хилча, шолгӀа хеза, иза Хьасан бохучо дӀаяйа и микрофон, кхечара дӀаяйа, и вистхуьлуш вац шу, Алла реза хуьлийла. Вежарий, тӀаккха кхидӀа ду, и паспорт дерг дӀадели вай, и мел рекламаш оцу паспорташ тӀехь, и гражданстваш тӀехь чӀогӀа рекламаш ма ю вай, и процент дӀаяьккхи вай, вообще, оцу 20 шарахь вай лелийнарг дуй, именно цунах лелийнарг дуьйцу вай. Цхьа деш ма вуй и бохуш, и оцунна тӀекхаьчча гӀерташ со. И паспорт дерг дӀадели вай, цо доькъучу даржаш дуй, шайн Дела дуьш аьлла, кхин йолу пачхьалкхо цхьаьна дац признать дина, хаийла шуна и дарж. Министр обороны, прокурор, хӀинца елла йолу Шамилан дуй, иза почётный консул. Цхьана метте бухахь пачхьалкхо къобалдеш дуй. Ду аьлла, уверенно волчу, хӀокху чу жоп лойша суна, Жамбулат, ахь первую очередь луш. Суна-м и доций хаьа шуна. Элмажест, хьуна ма хаьара, суна а, вайн массарна а хаьа, уьш даций. И ма леладе. ШолгӀаниг и ду тӀаккха, Хьаниф, цхьана хӀуманна тӀекхаьчча гӀерташ, бехк ма билла. ХӀума дац. И даржанаш дӀадехи вай. Министр обороны, иностранных дел, всея, не знаю, галактика, главнокомандующий. Уьш вай дийцарх, даже вай барт а хилла оцу Ахьмадерца. Вай массо а оцу Ламаев Мусас ма-алла, вай дийна кулак нисделла вай дӀахӀиттичи, и хӀокху дуьненан юкъахь лелаш ца хилча, вай и хӀуманаш дуьйна, вайна мегчи мегаш ма дац уьш. И болх бу хӀокху 20 шарахь бинарг, цхьаъ деш ма ву и боху нахана луш жоп ду аса. ЕС кабинет чухула лелар, цкъа а дӀаоьцун йоцу резолюцеш ю, хьуьлла и Гаагахь йолу резолюци юьйцу ахь дуьйна, пачхьалкх ца хилча, рассматривать ца еш йолу дуьйна. Связь дӀаелла бац. Муьлхха волу грамотный стаг ву хьаэцна деша йиш йолуш ма иза. Google чу тохийша, иштта лелаш ду я иштта лелаш дац. Шуна шайна ма хаьа, самый яркий пример ю-кх шуна. Борьбахь я йиш йоцучул приём йича, хьан хаза ала хьалха вай Ӏункар туху, цхьаьна особенно дзюдо хийцалла кхин, цхьацца правилаш. Хьалха я йиш ю приём, хӀинца я йиш яц-кх. И цу хьала а айна лаьттах тоьхчи, хьуна цо толам баьккхина судьяс, хӀара признать веш меттиг ю-кх, даже цо и Ӏункар тоьхна воллушехь. ХӀокху политикехь иштта правилаш ю шуна, вежарий. ДӀаэли Шамилан почётный консул. Чуть ли не посол кхаччалц дарж ду и, Францина хууш а дац и. Иза и эш буй, бутафори юй. Пусть меня кинет камень дуй, французаш хаа хууш, французашка къобалдина тӀелаьцна валахь. Шамил, хьо кху чохь валахь, хьоьга а боху, цунна елла йолу Ахьмадига а боху, цунна тӀараш детташ поздравляю бохучуьнга а боху, чем вы человека поздравляете? И тагно хаза нехан санна кӀел кхуссуш ву аша. И хуьйли, кхин верг хуьйли. И ду вай дуьйцург тахана, юха-юха хеттарш до, цхьаъ деш ма буй, уьш цӀа бахча и дийр дуй. Кхузахь ца динарг цӀа бахча дийр дац кӀад. Тахана дан дезаш ду вай дан дезаш дерг. Со хьоьга хаттар ду, Жамбулат, хьоьга и хӀума хьайна хуушехь, и ца олуш Ӏийна йо цхьаьнга а хӀара хӀуманаш, суна санна хьуна а нахана гуш ма ду хӀара хӀуманаш. Ӏийна йо, и ца олуш ду, къайла а даьӀна. Каких-то корыстных целей, хьайна цхьа хӀума дезаш бохуш ду-кх сайн. Риторический хаттар ду хьуна. Ца Ӏийна хаа ма хаьа вай. И дӀадуьйцуш лаьтташ тӀаккха Хьаниф тахана, и ца кхетар ду чӀогӀа со чӀогӀа кху чохь цецваьлларг дуй. И цхьа деш ма ю вовшах бетту, 100-500 стаг вовшах кхетта. Муса Ламаев цхьа хабар арадаьккхина, Муслимо кхидерг даьккхина, вукху кхидерг даьккхина. Хилларг хӀун ду? Шаьш гулам ма барра. ХӀара ду шуна, хӀара ду шуна. Оха 2002 год. 2002 года хӀун дина ца хаьа суна-м. Ма-дарра дийцича, дуй, нахана ма ца хаьа, хӀун дина 2002, низам дина, мо шариат признать дина боху. Дика ду, хӀокху дуьнен юкъахь политикан хӀун пайда, хӀун ду хӀокху нахана дӀакховдош дерг? Вайна мегаш долу хӀума хӀокху юкъахь мегаш ца хилча, и со кхеташ вац, вай адам сел чӀогӀа ца кхеташ ду те, или вовшах хӀиттар лелош ду вай? Украинехь хӀинца вай признать дина боху, боху, дина дика ду, вала тӀаккха Ичкери дӀагӀо тӀаккха. ХӀинца цо цхьа толам баьккхинчу санна уже адам, оха барт бина, оха чуть ли тхо муьтӀахь ду бохуш, оцу Закаева хьалхе яьккхина бевлла бохуш, къамелаш ду-кх цо деш цу чохь масала. Делан дуьхьа, и боккъал иштта далахьара, суна хазахетар ма дара. И иштта доций хууш дуй, чӀогӀа хала ду хӀума ла. Когда человек не разбирается, вообще не разбирается ни в чём, и поддержать, то уже толам баьккхина ма ваьлли, хӀуна. Шен хӀуманна, шен да, ша дола дан дезаш хӀума дац. Оцунна и дӀа а делла муха Ӏийр ву тахана? Валлахи, ца Ӏовна вай наха, шен чуьра капек тӀейогӀуш хӀума соьга доверять ца до. Я хьоьга ца до, Хьаниф, дой? Я хӀокху чохь лийна волу Хьасанига иштта хӀума доверить ма ца до. Капеках долу хӀума вовшах доверить ца до вай, пачхьалкхах долу хӀума Ахьмадна доверить до вай. Эш буй те, вежарий? Лицемерие юй те ши? Йийр юй вай именно цу тагана дуй и доверить? Аса-м йийр яц. А пачхьалкх кхин а важно дац вай? Вай цӀахь деш ду цӀенош, хан-пусар доцуш, вайгара хьа а догӀур ду, тӀе бомба а тухур ю. И ца тохийта дон укрепиться дан дезаш ду вай, хӀара дон 15 шо дӀаделла кхо нахе ладоьгӀуш. Мажест, ахь деш долу хеттарш, уьш хала хеттарш ду. Нахана иштта хала хеттарш ца деза дона. Нахана туьйра дуй дуьйцуш долу. Туьйра дуьйцуш болчара Ӏехийна ма дуй адам дукха дерг, ас массо а ца боху. Дукха долу адам а туьйрано Ӏехадо. Туьйра хаза а хуьлу, ладогӀа атта а хуьлу, делахь сатасийла а хуьлу цигахь, туьйрано Ӏехало адам. И туьйра дахделчи, цхьаверг дона, дог де, и куьг тосий, дӀаюьстар волу хӀума бакъал ден дерг. Цкъа хӀума ден доцург кхидӀа и туьйране ла а доьгӀуш Ӏа дона. Вайна хилларг и ду, кхин хӀума а дац. Тахана, Хьаниф, вайн дага ма до, хьуьйза Гуьржийн махкахь цхьаъ гучувели, и агент ву эли. Юхара Тумсо бохуш волу бусалбаш сехьа вели, цкъа дуьхьал и агент ву бегӀи массара а дона. Именно цуьнан наха боху вай, цуьнан наха. Вай ма дийца хьашт доцург дона, и шен цхьа хӀума Ӏоттаеш риццига хадад хьавеана ву аьлчи, цуьнан и тӀекхийди сий тӀе. Юха шайгахьа дехьаваккха гӀирти, через Аслана из Гамбурга. Дага ма до вайн массарна. Юха Тумсо шен амал хилар терра, цаьа бохучун тӀе ца тевжаш дуй, юха и бехко гӀоьрти. ХӀинца оцу Аслани, цо чохь къамел ду. Иза юха оцу Закаевна дуьхьал ваьлла, юха цо боху, цуьнан го, иза, короче, ФСБшникаш бу бохуш къамел деш ву тахана. ХӀара резко дона, иман чу а веана, резко дона, Абубакарах дӀа а кхетта, хӀара уже кхечу волна тӀе ваьлла. Тахана просто хӀун ду, оцу кепара ойла жима вац и таг. Цуьнан мел ду ца хаьа, но по-любому пенсионный уже возраст ю-кх цуьнан. Иштта сиха, 20 шо кхачале адамо ойла хийцча ма цхьа информация йоцуш вай кхетар дара. Но оцу кепара дона радикальный поворот олу цунах, хила йиш йолуш дац. Не может, вай фантастика ма яц хӀара. Тахана оцу таго лелош ло хӀума мах хадо, шарӀан суданца, я кхийолу суданца, вай хӀума доцу дела, приватный къамелехь массара а шаьш царна реза дац олу. Цхьаъ дан гӀерташ ду, хӀинца и дан гӀерташ ма дуй, и дан гӀерташ ма дуй бохуш. А на самом деле вай ловзуш ду, вай ловзош ду. ХӀокху хӀуманна шен дай хила боху ас тахана. Со уггар хьалха хуьлуш, шен доьзална, шен пачхьалкх, шен махкана, шен голос дуй, и чӀогӀа важно ду-кх вай. Тахана хьуна, Жамбулат, хьо оцу Швеци, шведский столе ца вахана, хьо кхузахь волуш, массарна а дона тӀехь бухтанаш дира. Тахана хьалавахана, ассамблея куьйгалхо, кхин цхьа ши-кхо бусалба ваша хьалабахчи, лично, приватный олу цунна, уьш къинтӀера бегӀира. Шу цигахь доцучу хенахь, шуна дина долу бухтан шу цигахь доццушехь, заочно шу къинтӀера ца дегӀира. я къинтӀера дагӀа а ца бегӀира, я дегӀнех гуш дац кхин, гуш доцург тахана дагара хууш вай дац. ТӀаккха вайна выгодно шайн долчу хенахь тӀенихаш хьоькхуш, ФСБшник ву олуш, юьхь дуьйла хьавеача, а, ца хилла олуш, и гӀуллакх нийса дац, лар тӀехь хӀума дац и. Цундела тахана вай и съезд еш хилча, шен голос дуй, сан дуьхьа ма волу, я хьан дуьхьа ма волу, шен дуьхьа, шен тӀаьхьалонна а ду, Далла гергара сан декъа дуьхьа, шен голос эцна ван веза, шен цхьа жимма а дуьйна, дӀалела шен меттиг, шена езахь. Голос ца ло, я гӀо а ца до, хӀуьттаре лелайо. Дика ду, хьуна хӀун дича бакъахьа хета? Суна хӀун дича бакъахьа хета, хьо съезде хьавеача хуур ду хьуна, сан бусалба ваша, марша хьо варий, аьлларг? Вара. Маршо, хьо съезде ван, хӀинца Алмажес аьллачуьнгара хьо дагахь ву, съезде ван, хьо хӀун дагахь ву? Дала мукъалахь дагахь ву. ХӀума юкъа ца долахь. Дика хир ду, хьан волахь довзар хир ду тӀаккха. И съезд тӀеялле вай программа, хӀинца вахьийча, и цунах ловзар дийр ду вай кест, и съезд тӀеялле вай программа вахьйиллур ю хьуна, дан гӀертарг масана девзар ду. ТӀаккха и съезд хета-вета хила езаш хьал ду вайн къоман тӀе хӀоьттинарг. ХӀара ловзарш дукха гена девлла, суна оцу Алмажесто дуьйцуш дерг нийса къамел хета, бакъдерг дийцича. Муьлхха а долу, Хьаниф, и вай, например, оцу ассамблеи пресс-секретарь волу Шамил, цхьа активно жигара дакъа лоцуш вари. И кӀант дӀатоьхна, хьатоьхна дона, массо а агӀор дона, и дийцина, дийцина, и хӀума цунна марда а дина, почётный консул аьлла даржа делла. Тахана хьавалийна хӀокху чохь, уже 100 стаг ву кхой хӀокху чохь. Франци Ӏаш хир ву цхьа ах сов дона, йоккха ма ю и Франци шу. Тахана французаш къобал дина тӀелаьцна вуй и таг, признавать деш дуй вай цара, и Закаев дина долу хӀума нийса ду аьлла дона, и официально дуй аьлча, любой чу ду дац, хьаьжча хуур ду шуна дац и. Дацахь хӀара ловзарш ма дайта вайга боху, нах ма кхардабе. Ма ло и даржа. Министр обороны ву боху цхьанна, оцу сайт тӀехь гина суна. Валлахь, дӀавахийта и министр обороны Абдул-Хаким, Абдул-Хаким хӀунда хӀоттош ву, заместитель главнокомандующего? ДӀавахийта министр обороны, церан мила ву и цигахь, министр обороны Украинехь? Цуьнан дӀа чоьхьа ваьлла, со хӀара-хӀара ву шу, цуьнан дӀа къамел дайта. Вацахь ма леладе, моттанаш ду, мила Ӏево гӀерташ ду. Итоге вай ваьш дуьсур ма ду хӀара, сами себя обманем, нах ма белабе. И ду ас бохуш дерг. Алмажест, и къамел бахьанехь дуй, и бахьанехь ца хилла бу-кх вай барт. Аша доцург ду хӀунда боху? Аша доцург ду баьхча, уггар хьалха и цӀахь Ӏедал ду бохуш болу, и бохкабелла нах шух кхаьрдаш бу. Шу хьуьлла песок тӀехь бешахь дона, во дворе дона, беш оха цунна дона, уьйтӀахь. Ловза бешан песок юттий дона, меттиг хуьлу-кх. Цигахь оцу Даудов бохучо дуьйцуш хезна-кх суна иза дона. Шена цунах тарбелла цига Европе, и Ӏедалш ду боху нах. Со космонавт хир ву беро, со хӀун хир ву, со и хир ву олий, цӀераш йоху, со лор хир ву. Иштта шаьш шена и дарш цӀераш тохкуш, оцунах ловш нах хета шена аьлла. И ма ду вай хӀара барт-маршо кхоллий, кхидерг даллий, и нах кхаьрдаш. Барт-маршо юкъа яьлла, къовсам юкъа баьккхина, вай Ӏаллай валлай Жамбулат тахана коьртехь хӀоьттича хьуна барт ца хуьлий, кхин коьртехь валлехь, кхин барт хир бан, и хабарш дуьйцу. Вай нах кхаьрдаш буй, нах кхаьрдош буй. Со цига ван а валлий дона, и нах кхаьрда а кхаьрдаш, и дуьне кхаьрда а кхаьрдаш. Вай дийца а дуьйцуш. ХӀунда дуьйцуш ду? Валлахь, дуьйцур дац хьуна, ахьа нах кхаьрдан болу ма хьагара дуьйлича ца хилахь дона. Тахана и дан ма ду тӀаккха, и дӀанисда гӀоьртича дона. Оццул тамашийна ду хӀара адамийн психологи, адамийн кхетам. Цхьа хӀума галдаьккхинарш а дона, хила а ца хилча санна, и галдаьккхинарг дӀанисо гӀоьртинарш тахана бийцаре баьхкина дона. ХӀорш хӀун оьшуш бу те, хӀорш хӀун лууш бу те бохуш дона. И ду-кх гуттар инзаре дерг. Амма моьттар дара дона хӀокхул хьалха, хӀара проблема а яцара, массо а нисделла Ӏаш дара вай дона. Иза дара-кх цу хенахь, Ӏедалш а дара, министрш а бара, вай дуьнен тӀехь мел доцург хӀара нах кхаьрдош. ХӀара мила ву аьлча, хӀара нах суна ма хаьа, хӀара къамел деш лелаш ву со дона. ХӀара нах ву мел вайх кхаьрда дона, хӀара европейчу бацахуш мел вайх кхаьрда суна ма хаьа дона. Что значит, психбольной человек, что мы понимаем, у вас была война, бацар дона. Шуна билла баьхка бацар дона, вы себя ведёте, как будто вас выпустили психбольница дона. Со хьенех ву олий цхьаъ хьахӀутту бах. Минех ву олий цунна тӀе важа хьахӀутту бах дона. И доцуш ма дийцийша, дуьне ма кхардайша вай, дуьне ма дедайша аьлча, хьо пачхьалкх бух бохуш верг ву. Ва мичахь бу и бух? Хьо шу ма ду и лар ца беш. Шайна йоцу цӀераш дехкина, и пачхьалкх бух бохуш деш, шу ма ду, тхо ма дац. О, мелхо шуьга лар бе баккха и бух. Иштта лаьтташ ду хӀара дов хӀинццалц а ду. Жамбулат, хӀун ду хаьий хьуна? ХӀораммо шен хӀума дӀакхехьа деза. ХӀораммо, тахана, масала, дика болх беш мила ву, шен тумсо, масала, болх беш ву, критик йо цо. Хьасано телефон етташ, церан дог этӀош, информаци чукхуш болх бо. Ахь хьай барт маршо, нахаца барт беш, митингаш еш, кхидеш, масала, Анзоро шен видеош, суьрташ ардина тхуна тӀехь, иштта, иштта хьийзийна тхо бохуш, и ду. ХӀораммо шен болх бахьара, хӀара хӀума хир дацара. Тахана и оккхахь цхьа стаг вуьйцу, вукханахь важа вуьйцу, иштта кегари бацара, дӀаболуш бан а бац. Алан бакъдерг дийцича, полностью дац, барт ца хуьлуьйтуш болу нах буй, масала, хьалоцу вай, Тумсо хьалоцу вай, Хьасан хьалоцу вай, тӀаккха кхиберш а. Барт боху беш болу къамел вообще дийр дац аша аьлла. Массаьрга дӀакхойкхуьйтур дара ас, массаьрга. Маршо, хьажал, цхьа пачхьалкх хилча, оцу пачхьалкхо дӀахӀоттийна система а хилча, цу системи чохь разногласиш зе ца до. Ахьа ма боху, хӀораммо шен къахьоьгу, тӀаккха хӀораммо шен хета-хетачу мнение йолу, амма и система лаьтташ хилар бахьанехь, цара мел хьоьгуш долу къа цхьана системе дӀадирзина хуьлу. Тахана вай хӀоьттина яла пачхьалкх йоцуш, и диц ло вайн ду. Вайна хӀинца европейцаш го вайна, ас тахана далира, цхьа масал догӀуна, ца догӀу масал далича дуй, диттера муш тесна, чу туьйру цхьана гуьржийн комеди чохь догӀуна, цхьа беламе кино яра кхин догӀуна. Иштта хӀунда дехьа аьлча оха, иштта цхьа масал даьлла, иштта вочура таг ваьккхира оха аьлла. И цхьа ца догӀу масалш дала до вай, оцу юкъахь ключевой момент йицло вайна. Вай тахана пачхьалкх яц. Вай тахана цхьа единый система яц. Единый система ца хилча, хӀораммо ша-ша хьоьгуш долу къа дуй, цо вайна беш болу пайда вайна бохьур бац. И йиш йолуш бац и ба. Вай, хьажал, со тахана митингаш еш, со самукъа долуш вац со митингаш еш. Со метта догӀуна, со историк ву. Сайн жайнаш яздеш ду. Нохчийн меттан жайнаш, нохчийн историн жайнаш, политикан, политологи олуш Ӏилма ду. И жайнаш яздеш. Цигахь сан самукъа а долуш, сайн доьзалх напха а доккхуш, сан самукъа долуш дерг и ду. Оцу митингашка ца ваьлла вахана ву, хӀунда вахана ву, хӀокху Ӏедалш ду боху нехан, церан декхар дара и, цара дан дезаш дара иза догӀуна. Адаман догӀуна, хӀара хӀума адамаш тӀехь, адамийн хьашт кхочуш дан дезаш берш уьш бара. Цара и ца дича, ас яздина книгаш, кхана езаш нохчийн мотт хууш, нохчи вуьсур вац вай. Нохчийн къам дӀадолуш лаьтташ ду. Делахь, хьо нехан барт бича догӀуна, кхо Ӏедал, цхьа барт бина, цхьа Ӏедал хилча догӀуна, нехан бекъамаш дӀаболу. И нах боькъуш берг Ӏедалш ма ду. Нах шаьш ма ца бекъало. ДагадогӀу дуьххьара тӀом дӀабаьлча хьо, хьагуш, хьан хезча оза жима а вац хьо маршо хьагуш сиртехь. Хьуна дагадаа декхар долуш хӀума ду иза. И тӀом дӀабаьлча, и къам ша ма ца декъаделира. Хьалхабевллачара ма декъира и къам къийса а луш догӀуна. Тахана вай Ӏедалш хилча къийсалуш догӀуна, кхунах барт хир бац, барт ца хилча тӀаккха ас бечух пайдах пайда хир бац, Тумсос бечух пайдах пайда хир бац, Хьасанас бечух. Вай мел йолуш дерг эрна дайна дӀагӀур ду, вай къам дӀадер ду. Вайн тахана хӀунда дер ду, оха хӀуъа лелийча, шен къамел деш лелаш Закаев волу дела. И цхьаммо дац оха хаьржина а вац, я ахь хаьржина а вац, и ша къоман хьалхара а ву, ша къоман бух ларбеш ву бохуш, и къоман бух бохош, оцу къоман бух тӀехь цунна ца елла бакъо ю цо лелош ерг догӀу. Иза хьуьлла вай дӀабахана болу къонахий буй, ша къийсавелла болу къонахий, оцу къонахаш догӀуна, хӀара ма де, важа ма де бохуш, лаьттина болу и къонахий, цара даьккхина долу хӀокху дуьнен чохь эхартахь вайн нисна йолу са ю, оцу санах догӀуна, шена пайда эца гӀерташ ву и стаг. Цунна наследник ичкерийский иза а хилла, цара бинчу болу къинхьегаман цӀархий, тахана хӀокху дуьне мел ду даьржина лаьцна нохчийн къоман цӀархий хӀума лело лууш ву и стаг. ТӀаккха вай ваьш гӀуллакхаш деш леларха, и стаг иштта дӀахеца а волуш, вай цхьаъ са йоккхур яц, цхьаъ пайда а боккхур бац, цхьаъ толам боккхур бац вай. И стаг вайга сацалуш вац-кх, и валахь, со валахь. Валлахь, со шайн керта ваьллехь сацор вара шуна аша догӀу. Со сацор вара, Ахьмад сацор вара. Хьо тхан хьаьъаш хьоьжуш ву, валла кху кертара эр дара аша цуьнга догӀу. Тахана дерриг къоман хьаьъаш хьоьжуш ма ву и стаг догӀу. И Ӏадавита, шайн хӀукху дайш бац, и Ӏадвита, хьайн асар де боху санна хета суна иза догӀу. Хьан керта а ваьлла, хьаьъаш хьоьжуш стаг ву, и Ӏадавита, хьайн асар де боху санна догӀу. Иштта хуьлуш дац и хӀума, массара шай-шай къахьегарх доьрзур долуш хӀума дац иза догӀу. Маршо, хьо вистхуьлуш валахь, хезаш вац хьуна. Хьаниф, цхьа хаттар дара сан хьоьга. Хатта. Оцу Украинехь бу вежарий бу-кх цигахь, 2014-чу дуьйна хьабогӀуш. ДӀакхелхинарг дӀакхелхаш, Дала декъал бойла уьш, бу беша. ХӀумма ца хилча а дуьйна, церца цхьа барт бан везаш вара-кх и тӀевахана, Ахьмад. Хьуна хӀун аьлла хета, хӀун ца тайна бухахь болчара? Оцу Адамана хӀун ца тайна, Муслимана хӀун ца тайна? ХӀунда бац уьш гӀалат бахана, цхьаболчара санна, шайна делла долу дарж хьаэцна, оцуьнан куьйга кӀел баха реза хӀунда бац уьш? ХӀун аьлла хета хьуна цунах? Ар-Мажест, ас Муслимах дерг дуьйцур дац, цкъа шозза а вай къамел дича, пресс-конференцехь цкъа дара иза, шолгӀа хӀара эфир йоьдуш дара иза, шозза а вайга хабар хьатоьхна, шайна ца лаьа аьлла, оцу хабарш юкъахь хилла ду. Эшахь Муслима, церан шайн пресс-секретарь ву, Мет Ислам Белокиев, цара шаьш эр ду, шаьш реза хӀунда бац, цхьа юкъа хӀума ца дахана ду. Аса цунна комментарий йийр яц ду. ТӀаккха Адамица аса къамел хилла ду. Уьш хӀунда ца бахана хаам хаьа суна цига. Делахь цара шаьш аьлча бакъахь хета суна шайн, уьш хӀунда ца бахана. Вайн массарна гуш ду уьш ца баханий. Цхьа хӀума ду сан ала ду хьуна, уьш гӀур бара шаьш. Оцу стага ду хьуна лелош дерг, цо ма бохху шайна хетахьара гӀур бара аьлла хета суна. Кху чохь вуй тӀаккха, церан цхьа представитель хила йиш йолуш вуй? И ма дуй вай, цхьа кхачам бацарх, цхьа дакъа ду-кх и. ХӀинца хаттар кхолладелла, ахьа хьайна не по адресу ду элий, тӀаккха цаьрга а хоттур дара-кх аса иза хаттар. Муслимиг шен хатта йиш яц, Исламиг хаьттина, оцу Адамера цхьа представитель ву аьлча, хӀара белхаша, хӀокху чохь цхьана бусалба вашо элира-кх, ас дина Далла хиъчарна тоьар ду аьлла. Цхьана агӀор нийса дуй, нийят лардархьама, вукху агӀора цунах кхачам ца хуьлу шуна, хӀара дуьненна девзаш долу хӀуманаш вайна юкъахь дӀадоьрзуш долуш дац шуна. Нахана не только къайладахьа дезаш дац, билггал гучудаккха дезаш хӀуманаш ду шуна. Вайна хаийта база, и РИАх лардалар цхьа дакъа ду, аса хӀара политический хӀуманаш обязательно освещать дан дезаш ду. Лаахь а, ца лаахь а, иза цуьнца хоттабелла бохуш болх бу. Дуккха хаттарш ду, лично оцу Абдул-Хьакимига, цуьнца болчаьрца хаттар ду. ХӀун Ӏалашо йолуш, муха боху, массара а цхьа вевзачара дика кӀант ву, доьналла ду, кхидерг, кхидерг олу. На самом деле вайна хьагуш долу хӀуманаш дуккха шеконаш йолуш хуьлу, хӀинццалц мегина воцург, хӀинца и хӀунда мегина, хӀинца хӀун хийцало хӀокху дуьненан политикехь, хӀун американцаша вай дика кӀентий ду аьлла, я вукхара аьлла, я вукхара аьлла, я цхьа и дуккха дона хӀума хаттарш хуьлу, хьан жоп ца хилча дона, шайтӀа шен болх беш ду, по хронологии хьавеачи, ничего хорошего нам это не сулит олу цунах. ХӀунда аьлча хӀинццалц а дона вайн дика болх хилла бац хӀокху хӀуманашах. ТӀаккха хӀинца хӀун ду те аьлла, цара дуьйцуш ца хилча, цара къоман къайла яра-кх и хьалха забар яьккхина дуьйцуш. ТӀаккха и хаттарш не по адресу нисло-кх, тӀаккха хьоьга и хетташ цхьа пайда бац. Ар-Мажест, и ду-кх вай тахана дукха болу нахана, хӀара хӀума, аш шу чекхдаьлча, шу гулам, шу съезд аш хаза бан ма беза бича, тӀаккха-м тхо реза а хилла, Ӏийр ма дарий олу массара а дона. Ма тӀаккха-м шу хӀунда ца хилар дона, да, кел цӀена вахьа реза дона. И дечу хенахь цу юкъе дакъа а ца лоцуш, цу юкъахь шен къинхьегам а боцуш дона. ТӀаккха ас мискачаьрга а ца боху и уггар хьалха. Аса хӀокху къоман юкъахь дона, шайн цӀе а йолуш, шайн дош долуш, эцу шайн дешан чӀагӀо йолуш болу нах бу аса уггар хьалха буьйцуш берш. Цара хьадерзал вай тахана действительно хьал тиша ду, вай юкъахь массеран хьакъ ду. Аса а боху шуьга цига дӀагӀо дона, со вогӀур ву цига, со ван йиш яцахь, ас цига сайн векал вуьтур ву аьлла. Цу наха аьлча, тӀаккха цунах хила ма беза гулам хир бара. И ца олуш болу нах, уьш хӀокху дуьнен чохь, ас тахана шуна массарна хезаш бехке бу ас милла валахь, со цхьанний цӀе юьйхуш вац, хӀора нах хуур ду шен дош, мича юкъахь хила деза, мича юкъахь хила ца деза. Кхаллерчу къематдийнахь дона, Далла гергахь хир ду цхьа шеко йоцу жоп дона. ХӀара санна киртиг тӀеэцна заман чохь къонах ву боху стаг, и хӀунда ву къонах? Цу мехкан гӀуллакхана и цунна жоьпалла волу дела ма ву и къонах, шен чохь шен гӀуллакх деш Ӏаш волу дела ма вац и къонах дона. Цхьана тӀемашкахь, халонашкахь, къоман тӀедеана цхьа шен дош долуш, шен кхетам болуш, шен мнение ю-кх иза дона. И шен чӀагӀо, и шен кхетам дона, и ларбан, и защитить дан чӀагӀо йолуш волу стаг ву, и ву къонах стаг дона. Тахана Цхьа вай хилла лелларш, вайна тахана гуш берш хьалхалера, хьалха заманахь хилла болу къонахаш бу, церан цӀераш ю. Тахана массо а адам цаьрга ладоьгӀуш Ӏаш ду, цара хӀун олу ду. Уьш биц ца хилча, бехк ма бу церан. ТӀаккха и хьалха заманахь хилла къонах хӀокху заманахь, йо, тӀейогӀучу заманахь къонах хир вац, и факт яц шуна догӀу. Замано хӀинца керла хӀара керча ю хӀара зама, керчан замано тӀехӀиттина долу хьелаш керла къонахий гучубохур бу. Хьалхалера шина къонахий хӀинца и къонахалла тӀехь лаьтташ бу я лаьтташ бац, иза а цо билгалдоккхур ду. Цхьаъ шеко йоцуш, ас милла валахь бах, со вац ас цхьана хӀуманна юкъара воккхуш долу. Ас со къонах ву ца баьхна, хьалха заманашкахь сайга Дала лелийтинчул хӀума лелийна, ас хӀокхул тӀехь ас хӀун лелор ду, Дела воцчунна ца хаьа. Ас хьалха хилларш лелларш дийцарх, суна цунах цхьаъ пайда бац, нахана а цунах цхьаъ пайда бац. ХӀу стаг ву вовзархьама, и цхьа пайда бу цигахь, хӀу хӀун лелийна аьлла вовзархьама. Но хӀинца тахана суна цо заслуга луш хӀумма а дац аьлла волу со догӀу. Ас хета и лелийнера аьлла, сан тахана хьал долуш хӀумма а дац, тахана хӀинца а сох нийсонан тӀехь вацахь, харцонан дуьхьал а вацахь, сайн хьал санна, сайн чохь, сайн эшам беш, со къоман дуьхьа дӀахӀотта кийча а вацахь, ас хьалха лелийнарш суна цхьанний кепара чоьтехь дац, пайдехь дац догӀу. Иштта массарна а ду иза догӀу. Тахана хӀокху хьолехь хӀара хьал тӀехӀоьттуш, ахь хӀун дира? Къонах санна чекхвелира хьо, ца велира? Къонахчо шен къоман дӀаяла езаш йолу хьакъ дӀаделира ахь, ца делира? Ала дезаш дош элира, ца элира? ДӀахӀотта везаш дӀахӀоьттира, ца хӀоьттира? Са дӀадала дезачохь кийча хила, са дӀадала кийча а долуш, Ӏира хьо, ца Ӏира? Иштта хеттарш хуьлуш ду Далла гергахь хӀора къонахчуьнгара а догӀу. Суна тахана хӀара хьал дӀахаьттича, массо а гуш го суна, массо а делахь иштта-м дара иза догӀу. Аша ма боху хилча, тӀаккха дика хир дара иза, массо а хила а хила. Массо а хир ма вац, ахь хьайн дош юкъа ца дилча. Хьайн цӀе хьайна хууш ма ву хьо догӀу. ХӀокху къоман ешал хьайн цӀе, цхьана хенахь Ӏай, цхьана хьуьнаршца яьккхина йолу цӀе, тахана хьайна хууш ву хьо, къоман юкъа ца юьлуш. И хьайн дош юкъа ца дуьлуш, хьайн ала дезарг ца олуш. Масалан, хӀинца хӀара араяьккхина вара, сеза, хӀан, собар даьлла кӀентий, хӀара хила ца еза, кхин хила деза, аьлла а догӀу, цхьа хӀума ца олуш волу стаг ву, тӀаккха массеран дош хезча, баьхьанаш хир бу уьш вай къонахий догӀу. Дукхах дерг хӀо тӀехь ду-кх, хӀан, хӀара ду-кх тӀаккха вай деш дерг аьлла. Цхьа агӀо хила ма еза кхунах догӀу. ХӀан, собар де, хӀинца цхьа хан тӀе яьча хӀинца тхо. Ткъа суна цига хӀун го, меттехь вай арадаьккхинарг, оцу гуламехь догӀу, цхьа нохчийн къоман юкъара цхьа орган я дагахь ду вай. ХӀуъа ца тиллиш цунна догӀу ас. Хетахь 4 шо хьалха бехира цхьа комитет. ХӀинца тахана иза дуьйцу, и 2002 год закон дуьйцу, ас 2002 законца я гӀоьртинарг юху иза комитет ю, комитет государственной обороны аьлла яра-кх цу хенахь и 2002 год ГКО Маджлисул Шура. И ма яра комитет догӀу. Тахана комитет обороны хуьлийла дац вай тахана, обороняться деш дац. Карара бели вай мохк. Кху юкъана деоккупация аьлла ду. Цхьа а деоккупация яц. Шен накъосташца гулдинарг ду. Иштта тахана хӀара санна гулам бина, нах гулбина. Цхьа яйтиш вайга общий аьлча, и къобалъеш яцара хьо пачхьалкх бух а ду гӀерта бохуш. ХӀинца тахана массарна гина и бух а ду гӀертахь, ца гӀертахь. Тахана ма бу вай юха аьтто, цхьа юкъара хӀума хьакхолла. И дош ца олуш верг, и дош ала а аьлла, и хила там болуш болу гулам ца хуьлуьйтуш верг, ша цу юкъе ван а веана, шен цхьа цӀе цу юкъе лело лууш вац иза, тӀаккха шиъ ойла кхоллало сан масала догӀу. Со заьӀапа а хилийтинчу догӀу, ойлангашкахь догӀу. Ну, сан кхоллало-кх и ойла. Я и стаг и ша меттиг шена беш ву, и шен дош юкъа ца дуьллуш верг, шен юкъаделла хьакъ волуш догӀу. Цул хьалха наха цхьа тешам дӀа а белла, цуьнгара даьлла долу хьуьнарш бахьанехь наха цхьа тешар а делла, цунна даше сатуьйсуш болу Ӏаш болу наха, я ерриг хьалхе шена еш ву иза, я тахана къонах волчу дӀаваьлла-кх и догӀу, цхьанний хӀуманца бала бац цунна хӀуъа хилчий догӀу, ша Ӏад виччахь. КхоалгӀа некъ суна цигахь ца го догӀу, со хьекъална заьӀап хила а там бу, шена хуучо алийша кхин агӀо догӀу. Барт хир бацарий, кхин бохург иза къобалдеш дац, барт мелхо а цхьа хӀума ца дича хир бац догӀу. Тахана харцо юьйцуш ву бах, иза массо а наха и стаг. И харцо саца ца йича хир бац барт. Харцонна тӀе а тевжина барт байта бохуш волу нах харц бу, цкъа а хир бац харцонна тӀе а тевжина вай барт. Нах Ӏодо ма бац. Дукхахболу нах гӀийла хиларх, заьӀап хиларх, харцонна тӀаьхьахӀоьттина дӀабаха кийча хиларх. Ӏодало боцу нах, доьналла долу нах вайн юкъахь даим хилла а бу, болуш а бу, уьш мел кӀезиг балахь, и нах цкъа а гӀур ма бац оцу харцонна тӀе догӀу. Хуьлу вай тӀаккха барт? Хила ма ца хуьлу и барт тӀаккха догӀу. Цундела ас тахана бехке дуьллу, валлахӀи, догӀу. Кханерчу къематдийнахь хӀуттур ма ву со цунна теш. Тахана дан йиш йолчун ара а бевлла, шайн дош аьлла, оцу юкъахь догӀу, шайгара хуьлу гӀо-накъосталла, къоман юкъара гӀуллакхана хила ма ца хилийтира цу наха аьлла догӀу. ВаллахӀи, Ассаламу Ӏалайкум. Жамбулат, догӀу, ас цхьа хӀума эр ду. Тахана Амин вай бусалба йиша хьайгана йолу, оцунна хьакъехь цхьа ши-кхо дош эр ду ас. Новкъа даьлларг хӀун дара хьуна аьлча, халахеттарг хӀун дара хьуна аьлча тахана, оцу Берлинехь хилла йолу митингах боху шуна ас. Тахана шен чуьра иштта дӀайигича, шен чуьра гергара стаг, юххера стаг дӀавигича, вер волчу метте ара ца волу, цхьа буьйцуш, дуьйцуш шортта хуьлу, деш кӀезиг хуьлу. Оцу хӀуманна са а гатделла, Делан дуьхьа шен нийят а дина, оцу шен йишина са а гатдина, бисмиллахӀ аьлла, шен ког ара а баьккхина, хӀуъу цунах зе хилахь, хӀуъу хилахь, Дала мукъалахь аьлла, дӀавахана, дӀахӀотта, дийцам дуьйцуш берш дуккха бу, ну, и деш берш кӀезиг бу-кх тахана. Цига дӀавахана бухахь дӀахӀоьттича, цхьа 200 бен стаг вац цига, а вогӀуш верг, вовшахкхеташ верг дона, цхьа 2000 сов стаг вара. ДӀавахча бухахь кӀезиг нах бара. Халахеташ дерг хӀун ду, новкъа догӀуш дерг хӀун ду? Хьайн са ма туьссу ахь, дац, йиш паргӀатъяккха, и болх бечу нахана тхо ду, тхо против ду хӀуманна харцонна аьлла, хьайн нийят долуш дӀавоьду хьо, бухахь берш кӀезиг нах хуьлу. И ду-кх шадерг а кхузара, ша йолу хьагуш долу картина дуй, мел дерг а цхьаннах гулам хилчи, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетамца дехьа, сехьа бусалба вежарий бу, йижарий бу, массо а агӀор дона арабовлуш. Амма кӀезиг бу хӀокху кхузахь, дӀакхоьрши 5-6 эзар сов стаг вара хӀокху Берлинехь чохь Ӏаш. Ну, цига веаниг а дона, 200 сов стаг бен вацара, 250 стаг бен вацара цига веаниг. Халахеттарг и дара, хӀунда аьлча Берлин чохь шорта нах ма бара, даже гонах нах ца бехчи. Хьан ладогӀа волуьйтуш, хьо вистхила волуьйтуш, тхо 600-700 километр хьан бехкан нах бара цига. Польшера хьан веана бусалба ваша вара цига, АллахӀ реза хуьлда царна бехканчарна. Цундела мел баьккхина, ког мел баьккхина вежаршна, йижаршна, Дала сий дойла, Дала эшам ма бойла иштта болу бусалба нах, иштта болу вежарий, йижарий. АллахӀо ша реза волу шен некъа тӀехь чӀагӀдойла вай, ямарт деш бехк болчу нахах Дала лардойла вай. Амин. Дика баьхкина хьуна, 200 стаг веанехь, дика баьхкина хьуна, Дала сий дойла церан. Джамбулат, Хьаниф. Салам алейкум, вежарий. Со вистхила мегий? Булат, вистхила, вистхила. Хьажа, Джамбулат, и накъост юха-юха а дона, цхьа эццахь агӀор ца веана иза, и на дебаты дона, цхьана ара а ваьккхина, публично дона, цуьнга цхьа агӀор дона, юха-юха и дӀахьаьжча вогӀур вацара теша дона. Ца аьлла Ӏад ца вича, дац, хьо цхьана хӀуманах кхоьруш вацахь, хьо вогуш вацахь, хьан волу дона? Тхан харцо ю боху, тхан харцо тхуна билгалъяьккхина, нахана дӀагайта дона. Аьлла, хӀуъа дина, Ӏехийна, тилийна дона, цхьана нахана ара а ваьккхина, тусу везаш вара иза дона. Булат, хьо хӀуманна теш ма вуй, вай нахана тӀе а ваьккхина, и ша нахана тӀехь цо муха гойту, и цхьа микрофон дӀа ца яхьа. Суна сайн со хеза. Цо цкъа а хӀан-хӀа ца олу, ша ден доцучу хӀуманна тӀехь цкъа а хӀан-хӀа ца олу цо, хӀаъ олу цо дона. ТӀаккха иштта нахана тӀе ваккха гӀиртина, оцу шведский столах хилларг вайна хаьа, Булат. И хаьа суна, аса боху хӀун ду хӀинца, суна тӀаьхьахӀиттина нах бац, и дика бохуш берш буй вай вежарий. Цаьргахула хьовсал делахь, аша иштта бохий, дика ду делахь, шаьш дика бохург хьа а валой, охьахаа вайша, тхо тӀаккха нисде алийша цуьнга, тхан харцо гучаккха ала, вай цхьаннен етта гӀерташ дац, лата гӀерташ дац, вай дона, хӀораммо шен-шен довод делош. Далла а, пайхамара а бохучу агӀор дона. Къасто ду-кх, и вогуш вацахь. Тхо цхьана хӀуманах догуш дац, со тхо реза ду. Хьан ван, охьахаа ала даккха. Аьлла дац, аьлла а дона цара. ТӀаккха и дӀааьлча сайра а цунах цхьа дог дайдар аьлла хета суна, и вогӀур ма вац, и цо хӀаъ бахахь, цкъа а, шозза а цӀог хьовдор ду цо, всё равно цхьана он седит дона. ТӀаккха царна гуг хир ду-кх и дона. Булат, оцу вай съездехь и хӀума дийцийта вай дагахь дац, хӀунда аьлча тӀаккха цунах съезд хир яц. Вай аьлла-кх дона, съезд йолчу заман чохь съезд ца юьйту, да съезда йолу дебаташ яцара ахь цунна предлагать деш? Уьш ю аса юьйтуш. Уьш делахь сийле ю-кх. Булат, уьш сийле ма ю хӀинца. Абу-Бакарера жамаӀат хуьлий, цаьргахула кхечунна цхьа юккъехь цхьа нейтральный цхьа саг хьа а лаьцна, царна тӀе оха. Абу-БакаргӀера жамаӀатехула хир яц, Булат. Абу-Бакар жамаӀат дац хӀинца. ХӀинца Ахьмад Закаевн команда ю. Вот и команда ю, аса церан цунах дог даккха а бохург ду сан дона. Ахьа муха доккху церан дог цунах дона? Вай дуьйцург хӀумма дац и цуьнга, цхьа харц хӀума дац, хьа а волий, охьахаа, обоснуй боху вай дона кхин. ХӀан, Аца Абу-Бакаргахула эр дац вай цаьрга вахалуш. Бен дац вай любой агӀора нахана дӀагуш хилчахьана. И дика хӀун боху шуна, и нийса хӀун боху шуна, и цхьаъ деш хӀун боху шуна. Цо хӀун дан, хӀун ца до, хьагайта деза цо тӀаккха, цхьа а венна, пусть он дон, вай галдевлла, нийса хьажа, цуьнан харцо билгалъяккха аьттонаш бан ма бай дуккха а дон, вай дӀадийца хӀума ду гулделла шорта дон. ТӀаккха цунах кхоьруш уьдуш ма вай, и хьагучуьйтур ду. Булат, иза вай хьалха ма-дийццара долуш ду хьуна делахь, и юкъадиллина а ду. Ну, цхьа хӀума ду, тахана хьалхачул а майра ву Ахьмад, майра ву бохург хӀун ду? Тахана ша хьалха ца вогӀучуьнга, масала, тахана хӀинца гонах Абу-Бакар гӀар хилча, шена оцу хӀумано цхьана агӀор гӀо дийр ду моьттуш хир ву иза дон. Цо цунна цхьанний гӀо а дийр дац оцу хӀумано. Ну, Абу-Бакар гӀар цуьнга озабезам бийр болу дела, со реза хир вац. Масала, вай цхьа хӀума дийца вахховш дуй, хьо дуьйцуш лаьттачохь дон, маьхьарий а баьтташ, хьан хӀума сеца а деш, къамел, цунах къамел хир дац. Если дахь къамел, оха шимма къамел деш, кхолланиг юккъахь а волуш. Ведущий вопрос луш вуй хӀинца? Да, рахлуш, рахлуш цхьаъ волуш. Иштта долуш, аха, цхьа а чу вуьтуш вац, шу кхоъ бен хир а воцуш дон. Цхьа а цхьаммо вовшан перебивать дийр воцуш, хаза рогӀ-рогӀана жоп луш, хаттар луш дон. Аьлла, цхьана иштта цхьа ара а ваьккхина, тусве, дахана дӀагайтве, видео а йоккхуш дац дон. Дела, Булат, и делахь долуш ду хьуна, и духа даьккхина а дац, и долуш ду. Булат, и вайгара долуш ду, вайна хаьа и. Ну, вайн нах беш долу вай, цуьнга и дӀабахийта дац дон. ДӀаала деза тӀаккха. Хьо чохь мел хезчара дӀаала деза. ХӀаъ, дон, и массо а вежаршка боху вай, юха а дон. ТӀаккха, давай, и саг хьавалаве, охьахааве дон. И ша нийса валахь, хьан хьакъ яккхаш ву иза? Бакъ ду кхуза. Билгалъяккха ма еза цо, тӀаккха хир дац, цунна тӀехь лера хир дац, цуьнан хӀара а хир дац, важа а хир дац, хӀара эла дича хир дац. Хьаволи, шен цӀе а цӀанъе, шен бух бала бе дон, ша оццул чӀогӀа нийса валахь. Кхин хӀума ма ца Делахь, цунна, делахь, сан ваша, цунна-м ца хезари цунна юкъахь болчу нахана ца хеза те иза? И боху ас дон, хаза дехар ма ду и, кхайкхина хьало, и мила вара и вай хӀара, юкъурчуьнга мила вара, Жамбулат, витта вара. Мича юкъурчуьнга? ХӀинца и дебаташ предложить де, шен площадке. ХӀа, хӀара ИбрахӀим вара. ХӀа, ас ИбрахӀимиг олийтар юха я кхин хуьлар и любой блогершкахула, массаьрга кхайкхам бу-кх вай дон. Хьавалаве и саг, дӀакхачаде, цуьнга а кхачаде, цуьнца болчаьрга а кхачаде. Мухьаммад, хьан видео летта? Вай бе кховдош яц. Сейчас, сейчас. ХӀара цо включить йина со. Со хеш вуй, Жамбулат, со хеш вуй хӀинца ма. Булат, Дела реза хуьлда. Хьо мила ву, сан ваша, хезаш ма ву, хьо мила ву ца го суна. Ансар, лон, со цхьа хаттар дара тахана, хьан оцу Инстаграм чохь хилла йолу эфире хьаьжжаш вара со, как раз некъ цо хьаллатийна, ладугӀуш вара со цуьнга. Иза камера хьенан те микрофон латийна? Чуб цхьа мох бу-кх бечу. Ас эфире хьожуш, Ансар, нийса ву, хьайн микрофон дӀае. Я кхин вега ву те? Эц Украина долу хьал обсуждать дечу хенахь, именно къаьсттина Закаев хьал обсуждать деш, цо лелочу хӀуманна цхьа тамаш бан ца беза аьлла иштта дешнаш элира-кх Жамбулата, дословно иштта дац. Со стороны хӀинца, хьо цхьа агӀо ю, тӀаккха Закаев кхин агӀо ю, кхин кхо, йиъ, пхи агӀо ю моьттуш ву цигахь. Цхьа со стороны гуш долу сурт муха ду хьажал. Ас цига яздира иза, шуьга дӀаешийта, шу хан дӀа а яьлла, дӀадерзира аша. Тагга дӀа а вахана оцу Украинехь, именно и гуш событие ду-кх вай, лаьтташ гуш ву. ТӀаккха гондӀа Ӏийша герз царна ОБОН ю, хӀорш бу, вуьйш бу бохуш, цхьа нах а гуш бу. ТӀаккха цхьацца яккхий цӀераш йолу нах цига, как бы, стикаться деш а гуш бу. Юха кху аренца, масалан, аренца хӀинца, со тахана хьавеана ву, цхьа кӀирнах уже цхьацца вежаршка юьстахуьлуш, гонаш деш вара со. Аренца политик агӀо кхетам болу нах буй, из-за политических взглядов Закаев дӀакъаьхкина хилла болу нах, дин агӀо шен Ӏакъидат бахьанехь дӀакъаьхкина хилла болу нах а, хӀинца къамел муха деш ду, деллахь, муха делахь а, цхьаъ лелош верг и бен ма ваций, хьалха цхьаъ нислур дацара те, ХӀинца ахь оцу Instagram чохь оцу эфирехь элира, дукхах болу нехан уже кӀадбелла, гӀелбелла сатийсам бу аьлла. Оцу сатийсамо дӀагӀертош нах а бу. Цо ала гӀертарг ду, сурт хьагуш долу сурт, масалан, дӀа а вахана лаьтташ ву и стаг, нах гондахьа герз а болу, ну, ницкъ бу-кх иза, мел кӀеззиг белахь, боккха белахь, ницкъ бу, цхьа серьёзный папканаш ю цуьнгахь, даржанаш ду цо дӀадоьхуш. И дерг сурт ду гуш, юха цул совнах аренца, хьалха цхьа гӀарчӀ цхьана хӀуманна тӀехь лаьттина болу нах а цу агӀор дӀагӀерташ, ойланаш еш, хьан хӀун олу хьош, иштта бахкаш бу. ТӀаккха и сурт а, хӀара дӀадоьдуш долу хьал а, сагатдеш нахана вай цӀера хьал цӀа гӀерташ берш сагатдеш болу наха, нах делахь, окхунах цхьаьна цхьа некъ бер бацара те. ТӀаккха кху хьалха Закаевс хьалха хӀуъа лелийнехь, хӀуъа бахахь, но хӀинца иштта цхьа агӀонца хьалхалера обидаш тӀе а тевжина, Ӏама ца дезий вай бохуш. Дукха бес-бесара къамелаш ду. Цунах лаьцна хьайна хӀун хета, иштта, али вистхилахь, хьайна аса бохучух дац и сурт, цунах лаьцна. Ансар, ахь бохучух кхийтира со дуьйна, тахана адам, сан сайн дешнаш далехь, адам кӀадделла, цхьана хӀумане сатийсар ву, тӀегулбо цига, тӀаккха цо и кепаш нахана лаало, и сурт ло цо нахана, тӀаккха цига адам тӀегулбо боху, тӀаккха цунна альтернатива яц боху. Иштта кхийтира со, нийса кхийтирий со ахь бохучух дуьйна? ХӀаъ, нийса кхетта хьуна, нийса кхетта хьуна. ТӀаккха хьажал, и альтернатива тахана ян гӀерташ ма дуй вай. Оцу наха и дара аса и ца хуьлу хьалха дина къамел, аса бехк боккху тахана дуьнен чохь, эхартахь теш хӀоттур ву бохуш аса дина долу къамел и дара. И нах тахана аса уггар хьалха, и хӀума ца олуш болу нах бира аса бехк, амма кхин хьалха бан безаш берш бехке, уьш баккхий балахьара. Тахана цига тӀебаханарш, Ӏабдул-Хьаким верг, цул хьалха цигахь вахана дӀахӀоьттина, оцу хӀуманна ша, цул хьалха суна хаьа, дукха деха къамелаш дина Ахьмад кӀант Шамилс оцу Хьусайн бохучуьнца бергера дӀавахана кӀант вуй вай. И кӀант а вуьйцу иштта Ӏабдул-Хьаким санна вевзаш, массара дика кӀант вуьйцу иза, массара диканиг бен тоьшалла ца до цунна. Ну, кегий бу уьш, иза а жима ву, важа а жима ву. Тахана цхьана хазачу хабаро Ӏехийна, оцу Ахьмадах дуьйна, оцу Абонна йицара масала дуьйна. ХӀинца и Абонна Ӏабдул-Хьаким тӀе вахча шозза там елла иза дуьйна. Ахшар чохь дуьйна. Пхи-ялх стаг вара цига хӀоьттина дуьйна, оцу Абонехь. Оцу Хьусайна соьга а йиттина телефон. Хьо дӀавахахьара, хьо дӀахӀоттахьара, хьо санна хьалха лаьлларш хилча хӀокху чӀагӀо хир яра бохуш дуьйна. Соьга санна дуккха нахе а йиттина. Сан доттагӀа лаьттина волчу Ӏарбий кӀант Фатхьи ву цо цига дӀавигина. Кегийнаш мур бу цига Ӏехабелла. Вай хьуна тахана, и цу хенахь и Ӏабдул-Хьаким тӀе вале, ялх-ворхӀ стаг ву уьш дуьйна, царах пхиъ эпсар ву. Цхьаъ-шиъ бен дуьйна, салтий вац, хетий хьо? Цхьаъ полковник ву, важа подполковник ву, важа майор ву, важа капитан ву, важа лейтенант ву, тӀаккха дӀа а хӀоьттина, главнокомандующий аьлча, собар даьлла, собар даьлла, исполняющий обязанности аьлла, нахана чохь лазар дийр ду ахь бохуш дуьйна, юмаш а дуьйцуш. И оцу хӀуманех тахана и ца кхеттал волу нах буй, суна бакъдерг царах къахета суна ду. Эцу кепаш дуьхьа, масала, хӀинца альтернатива, и саннаг ян еш ю, со и санна альтернатива ян со реза вац хьуна. Вай дахь бакъ а хӀокху къомах цхьа жоьпалла хир долуш, цхьа викалат ду хьуна, цхьа комитет йийр ю вай ду хьуна, яхь. Ца яхь ду хьуна, и ловзарш, ловзо со реза вац бакъдерг. Тахана элира, шена гӀо боху бойтуш бу аьлла, лохчуьра Алмажесто ду хьуна. Шамиль Албаков шена гӀо боху бойтуш бу, и даржа тӀе а лаьцна, аса саге аьлла ду хьуна. ВаллахӀи, бац, оцу Шамильс ша ца кхеташ ма вац, и хӀо юкъе хьийзина ма ву, ша шена цо ца байташ цунна и бийр а болуш ма ду хьуна. И тайпа гӀо боху суна бан шозза а гӀоьртира ду хьуна. Ас хӀокхул ду хьуна, 2014 год, масса шо хуьлу ду хьуна. ХӀокхул ду хьуна, бархӀ шо хьалха хуьлу иза ду хьуна. Таг ша шена ца байташ, ца бо и гӀо боху ду хьуна. Тага, я сам обманываться рад долуш цхьа байт дара гӀазкхаша яздина ду хьуна. И ша ша Ӏеха ма вайта таг шена, ца гуш цхьа а вац, бӀаьрзе Ӏовдал цхьа а вац, тахана цхьа а шина шайна Ӏеха а вийр вац вай ду хьуна. Цундела, и адам дуй, ахь дуьйцуш долу, кӀадда долу адам ду хьуна. Цу адамо шаьш шайна гӀо боху беш бу аьлла, шаьш шайна гур бохуш бу цара аьлла, уверенно ву со ду хьуна. Юха тӀаккха ду хьуна, Делан аяташ тӀе догӀу иза ду хьуна, ас шаьш шайна динарг бен ма дац шуна тахана, шуна кхаьччарг олуш ду хьуна. Делан аяташ дуй, масуьттаза, дукхаза хьахийна ду и Къуръан чохь ду хьуна. Ас наха тахана шайн хила йиш йоцург, шайн лаамаш тӀаьхьа а хӀиттина, хир дацара те бохуш, беш болу белхан жамӀа, цуьнан результат кхана гучудер ду иза. Кхана и чӀогӀа лазаме хир ду иза ду хьуна. ХӀума иштта деш хуьлуш дац ду хьуна. Тахана, оцу ловзаршеха вайна цунах толам хир бац, цхьалхо хир яц. Нах цига тӀеоьхур бу, нах дуккха а хила там бу, нах бес-бесара хуьлуш бу дона. Суна цигахь хийцам хир болуш хӀума ца го. Иза Ӏабдул-Хьакима оцу Украине дӀакхаьччул тӀаьхьа, цунна оцу Ахьмадана тӀекхачале, цигахь болу кхиболу нах гина суна. Суна церан хӀун тайна, хӀун ца тайна суна ца хаьа. Ну, харжам боцуш ца хилла иза а дона. Тахана цунна хьал жимма готта а хилла, тиша а хилла, оцу цхьаболчара меттиг буьту. Вай ду да мукъалахь бусалба диган меттиг буьтча. Ну, корта ма буй цунна шен харжа дуста, я и стаг ца вевзаш вац и наха хьадийцарехь. Я цунна цкъа реза хилла а вац иза дона. ХӀинца а вац бах цхьаболчара реза. Но хӀинца ца хиларх, суна хӀинца цунах башхалла ца хета суна, хӀунда аьлча цхьа кица дара-кх Фатхьис далош, Дала декъала войла иза дона, оцу Нишка чу вахча дона, и отхожее место олу гӀазкхаша ма дона. Цу чу вахча хьожа йогӀу. Цу чохь хьевелча, цхьа хан ма яьлла, хьожа ца йогӀу уьш дона. Шена хьожа йогӀучу хӀуманна тӀе ваха ца веза стаг дона. ТӀаккха и стаг а кхана оцу хьолехь вуьсу, иштта бисира вай. Оцу Кадыров тӀеэхна болу милцой. Цхьана хенахь пайда бу бохуш тӀеэхийтира. Юха и зене дӀадоьрзуш, шайн нах совца цӀа дерза аьлча, цигара цӀа берза а ца лууш, эццахь биса а бисина, юха церан жӀаьлеш а хилла, юьхьанца баккъала муджахидийн гӀо деш лаьа болу нах а тӀаьхьара царах жӀаьлеш хилира гӀазкхий. Цундела суна хӀара хӀума шена харцо гуш а тӀеоьцуш волу стаг ша шена гур бохуш ву аьлла хета суна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Вот цхьа хӀума добавить дан гӀерташ вара со. ХӀинца, например, таханлерчу дийнахь массо а Закаев хьалхаваьлла, къаьде, независимость хьаэцна, уже ша дерг дӀахӀоьттина санна, новкъарло ма е оцу Закаевн, там, вай разногласиш ела, яц, цунна тӀаьхьахӀотта веза, ца веза, нийсвела вац, тӀаьхьахӀотта, Ӏа тӀе, бохуш болу нахе ала луур дара суна. ХӀинца, например, и Закаев ша дерг ша хууш ма вуй, ша мила вуй, какие к нему вопросы есть, кто доволен, недоволен. Иштта ша и бакъвелахь, иштта ша цхьа чӀогӀа цхьа народный избранник велахь, цхьа простой ша са гу бах цо, велахь, хьа а веана, цунна шена полезно ма ду и дебаташ, например, провести йина, шена тӀера и, цунна и бехк бацахь, шена тӀера и, хӀу цунах, чтобы сняли с него эти обвинения, оправдаться ему. Наоборот, он заработал бы баллы, если он прав. Но этот человек, судя по всему, цунна шена хаа ма хаьа, что есть вопросы, на которые у него нет ответов. Кхетий шу? И, например, селхана хьожуш ву со цуьнан выступлению по поводу Докки. У меня тоже своё отношение к этому Докку, это не важно. И, например, массарна хезна цо цигахь аьлларг, да, цу Рамзанца къамел деш хенахь, и вуй, важа вуй бохуш. А селхана цхьа эхь ца хеташ, уже в числе героев он перечисляет этого Докку. То есть вот взрослый человек ву и, нохчи ву и, бусалба ву и. То есть если вот на таких мелочах цо и хӀумаш лелош хилча, суна ца хаьа и муха ду. Это первый момент. Второй момент. ХӀинца цунна тӀаьхьахӀоьттина болу нах буй, шуьга цхьаммо цаьрга тӀем ма хӀотта ма ца бахи. Ну, не надо навязывать. Лаахь ца лаахь цунна хила, хӀинца и бакъвелла вацахь, цунна тӀаьхьахӀоьттина дӀаваха везаш ву-кх. Это что вообще? ХӀун ду? Обычно, на самом деле, с какой-то стороны, цхьа здоровое общество хилар ду, цхьа политический, цхьа борьба ю, и цхьанний хазахета, вож оппозиция, вай, мы же не очередной раз тирании, диктатура еш ма дац вай, царь избрать вина, всё, короче, дош ала ца мега. И вокруг этого Закаева такие вещи, вот такие слухи. А кто, если не Закаев? Цара гӀазкхаша про Путина дуьйцуш долу хӀума ду-кх, короче. А кто, если не Путин? Да вот сколько чеченцев есть, вот столько и людей есть, не Закаев, цу тӀе даьлча. И вот ещё хӀума дара со ала гӀерташ. И, Джамбулат, у меня вот вопрос к тебе. Когда этот Закаев говорил о смене там политического режима, о независимости, цо чӀогӀа уверенно, цхьа а тӀом хир бац, цхьа а хӀума хир дац, без насилия, короче, чекхдерзар ду уьш. Я так понял, он планирует всех, короче, их посадить, а сам, как, короче, как там Хомейни когда-то приехал, там с почестями приехать в Грозный и занять это место, что ли. Вот у меня вопрос, откуда у этого человека такая уверенность, что всё это разрешится и разрешится мирным путём? Сан ваша, уверенность только в двух случаях бен хила йиш йолуш яц. Первый случай, иза нормальный случай ю иза, когда он уверен, что народ готов его стопроцентно поддержать, да, и ждёт его возвращения, да. Если у нас этот случай нет, это уже ответ я оставляю за вами, да. Второй случай, если он уверен, что какая-то сила в этом мире, значительная сила, которая сегодня может влиять на ситуацию в Чечне, готова его посадить на это место, да. А шиннах цхьаъ бен хуьлийла дац ма хаьа суна по логике. Вот именно к этому я и привёл вот этот вопрос. Человек настолько уверен, плюс там жил долгое время в Лондоне. Разбирающиеся, знающие люди понимают, что такое Лондон, что такое Турция. Вот, допустим, тот, который щас из Турции туда уехал, к нему. Турция в НАТО входит. Эти просто слишком люди уверенные и резко, короче, они все собрались там вместе. Это всё как-то нечисто. В любом случае, да. Насчёт Лондона, я думаю, суьга, тахана Лондоне, Турции, Северный Кавказехь реально рычаги влияния яц хьуна. Россияс юча а яц. Россияс тӀом, микрофон дӀаелахь цхьамма. Мила ца суна. Россия Украинехь тӀом хӀунда баьккхина? Цо и тӀом баьккхина, когда она почувствовала, что шен влияние на Украину дӀайолуш ю. Причём дӀа муха йолуш ю? Посредством украинских националистов, патриотов, которые шозза Майданна, гӀазкхаша хӀоттийна Ӏедал скидывать деш, цара хӀоттийна Янукович вахийтира цара, ду дац. И адам дуьхьал даьлча, шен цигара влияние дӀайолуш юй хиъна, чу баьхьна бу цара цига и тӀом. Тахана Россия стабильно ду, российский, то есть тахана Нохчийчохь стабильно российское влияние ю. Иза цхьана агӀор вай нохчийн къоман ницкъ кхаьчча, вай ара ца кхоссахь, и влияние лаьттар йолуш ю, цигахь и влияние мел ю, цига чу баха баьхьар болуш, я англичанаш бац, я туркой бац, ду. Цундела цхьана агӀор я Лондоне Ӏаш хиларх, оцу Лондоно цунна тӀе а тайна, и цига чу вуьгур ву бохург, я туркоша чу вуьгур ву бохург, иза тоже очередная сказка, очередной миф ю хьуна, ду, закаевский. Ничего подобного просто не существует в этом мире, ду. Бакъ доцург ду шуна иза. То есть, получается, что абсолютно независимый, короче, цхьаммо гӀо деш доцуш, сам себя пиарящий человек ву-кх и тӀаккха. Вац дера, иштта ма ду хьуна. В том-то и дело, что сегодня та же украинская сторона подозревает, что, ду хьуна, цигахь, почему он, цо ша открыто хьаьлла ма ду и сан ваша. Тахана ша цхьа телефон тухахь Москва, ду хьуна, Рамзанега, ду хьуна, хьо метта хьо дӀа а ваьккхина, со дӀахӀоттор ву бохуш, ду хьуна. И Рамзан цӀахь вела а воьлуш, дерг ца догӀуш, ниц маца ду и, Рубати цӀа яханчу хенахь, ду хьуна. Эццахь шашлык йоцуш, охьа а хевшина, къамел деш вара уьш, ду хьуна. Хьан Дела дахьа ша дуьйцучух теша а теша бохуш, ду хьуна. И къамелаш тахана, и цепочка вахьийла йоцучу Махьмудан воле хуур ду и суна-м, и хӀумаш хаа а ца хаьа, ду хьуна. Царна целый, ас и утверждать ца до, тахана суна сайн бага дилла луур дац, это не моё утверждение. Но такая версия тоже есть, ду хьуна, что иштта, ду хьуна, цу агӀор тӀе а тевжина, тахана в любом случае Путин сменить вича, там какие-то силы придут за место Путина, ду хьуна. У них свои интересы на Кавказе не кончаются, каким бы он ни был, ду хьуна. Даже Чечня независимая хилча, это не значит, что шен махкахь, ду хьуна, и маьрша хиларх цхьана влияние кӀелахь хир яц, ду хьуна. Нохчийчоь региональный держава хила дӀа ца хӀоттахь, всё равно цхьана могущественной державы влияние кӀелахь хир йолуш ю иза. Россия, даже уйдя оттуда, захочет быть той страной, которая влияет на Чечню. Как сегодня Франция ушла с Африки, ду хьуна, Алжир, Марокко, Тунис, по сей день вайн гуш ма ду цигахь, ду хьуна. Ливехь муха ластийра цара Каддафи, ду хьуна. Метта французский арми чу а яхана. Иштта Центральная Африка, есть зона влияния определённых крупных государств. Уьш дӀаяхча, церан цигахь церан влияние дӀайолуш яц. Цундела какая там комбинация приготовлена для Чечни с Закаевым, это тоже большой вопрос. Хьаниф, оцу хӀуманна дополнение яра ас, пурба делча. Столо сан пурба хила дезаш дац кху чохь, ведущийнаш бу, вай Гомс ву, кхиберш бу, цара пурба делча ду. Цаьрга боху дара сан, мила ву вай тахана модератор? Мегаш суна ца вара. Бусалба ваша элира, Лондон хӀун ю хаьа вайна ду. Лондон хӀун ю дера хаьа вайна массарна, 20 шо ша цигахь доккхучу хенахь, хьалха, Дала декъал бойла вай дӀабевлла болу куьйгалхой болчу хенахь, Аслан волуш, Дала декъал войла, Хожа Нухай вара цига, и йолчу Маргарет Тэтчер, цу хенахь Ӏедалехь яра яцара дага ца догӀу суна, но она всё равно остаётся фигурой чӀогӀа, которая себя очень сильно зарекомендовала, да. Иштта влиятельный нахах кхетта, 20 шарахь эр ду-кх вай. Человек, который не нашёл там никакого выхода, суна тахана я авторитет, не только авторитетный, цхьа а кхиамаш хила вац кхин. Хьуьлла вай цӀахь дарх багадирза, масала, результат, результат бохуш дуй, шаьш балха дӀаэцна волу дона теттина, мента кхуссе вогӀу цхьа результат ма ца йинехь. Вай хьаьнга хьоьжуш ду кхин, массо шарахь хьежа деза, вай тагига цхьа результат яьлла. Тахана Шамило цунах деги, хӀунда аьлла тахана суна ца хаьа, шайна хаьа, аша дийцалаш, муьлха хьокъехь дона цхьа чӀогӀа Шамил иштта къамел дина, суна цкъа а хезар дацара, и запись юкъа юкъа, хӀунда аьлла цу оцу кепара кӀоршаме Ахьмадига, и хабар дӀа а то, иштта а то, вуьшта а то бохуш дуй, иза шайн хуучо дийцалаш. Цо аьлла, Докку аьлла, кхин волчу Аслан, я массара и мах хадинчул тӀаьхьа, кхин мила ву бохуш ди къамел дуй, и чӀогӀа бокъала ца кхетам, осал пайда боцуш эр ду ас, айса олучарна ду, но иштта баккхийчарна юкъахь дика дац, иштта, ну, кхетам ца хилар ду, кхин мила ву, любойниг а ву-кх, любойниг а ву-кх тахана, хӀара хьажал, хӀара нийсаниг ду, хӀара делахь, хӀара харцниг ду, хӀара ма делахь аьлча, ну, оцу хӀуманна Далла кхераш ву, цу бухахь хилча, муьлхха а ма мегаш ву-кх вай, хӀунда аьлча шен къоман ямарте ца хилча. Кхузахь гӀазкхи кино, ой, польский кино чу «Русский офицер» роль играть дича, цул хьалха кхидерг дича, кхидерг дича, хьашт мел доцург тӀе-тӀекӀел дийцича, тӀаьххьара оцу шведский форумехь ду шайн форум вовшахкхетча, хьо хуьлу Жамбулат, я милла хуьлу цига вахана ца хилчи, хӀара ца веана цхьацца бахьана хир ду-кх хьуна аьлла. Цунна муха бахьанаш, цхьацца бахьана хир ду-кх хьуна, иштта хьуна кхин волчун бахьана делла, шайн болх дӀа ца хьуш, как конкурента закопать вира, хьо а вира, Барт Маршо йира, кхига меллиг йира. Царна хӀуъа мегаш ду, кхин волчун хӀумма мегаш дац. Иза чӀогӀа харц ю, харцо ю лелошиг, юьйцург харцо ю. Ткъа и юьйцуш йолу нах буй цу юкъахь болу, уьш цай хӀуъа цӀе ялахь, цай мел чу къахьегна боху вай. Ай, бусалба вежарий, шу хӀун лело, шу мича кхача гӀерташ ду? Цуьнгахула хӀун диканна кхача гӀерташ ду шу, шаьш денчи и Ӏаддавити? И вевзаш ву олу, валлахӀи, тахана вевза ву-кх стаг, и тахана Инстаграм елахь, любой ютуб елахь, хьайиллина дона чу ваьлла, цо ши дош ала вевзаш хир ву, вуй? Дуьненна дӀа ма вевзар ву и тахана. Цхьа жиммал доьналла, хьуьнар дона адамийн хилчарна дӀагӀерта. Суна тахана хаалуг хӀун ду вай, вежарий, хӀораммо, хӀораммо ша далуш долу къахьегар дуй, ша хӀун дийр дара те аьлла. Уггар дукхах цара дика ден дерг соьга хаьттича хӀун ду, 99%. ХӀумма а ца дуьйцуш, шен бат дӀа а къевлина Ӏад Ӏар дуй, шен бала боцург ца дуьйцуш, я лела а ца деш. Оцу юккъе ца кхиссуш. Тахана Жамбулат оцу Ахьмадица кхидолу хӀума шеца хӀума къовшана, цу юккъе кхиссуш, маслахьат де, барт бе, и де, сийна цӀе е бохуш. Сами разберутся, Ӏад битийша, ма е цхьанна поддержка даккха. ТӀаккха хьовсур дара вай. Иза нийса бахьа мажестона. Тахана ас цхьа хӀума эр ду, сайн хьокъехь муьлххачу маьрша стага шен хьокъехь шена цхьамма кхечу стага цхьаъ магийча, ас стаго могуьйту цу стага хьокъехь шена луург дона. Ас сайна могуьйтан доцург, вай динехь магийтан доцург, вай нохчийн гӀиллакхехь мегаш доцург, и могуьйтур дац ас Дала мукъалахь. КхидӀа дерг суна дан дукха ша дерг мегаш ду. ХӀинца кхин цхьа дополнение гӀерташ вара со, аша магийта. ХӀинца, допустим, цхьа свита делает короля бохуш цхьа хӀума ду-кх. И, например, вокруг этого Закаева, вот, совсем недавно, рубать ему и вообще юьйцур яц. Я вот слышал, смотрел, точнее, видео, где он высказывается об этом, вот, об этой рубате. То есть вот человек, чеченец, нохчи, хӀинца тахана шеца вай цӀахь долларг, кхетарг, например, и дог лозург хӀинца, цунна отношение, например, такое, как рубате, муха хила еза, вайн массарна хууш ду-кх, например, да, и вайн йойуш йоцча. А хӀинца, например, каждому из вас йойза а йойуш, иштта, короче, шун уллехь йолуш дӀа а яхана цо иштта хӀума дина хилча, цхьа вообще вдвойне, втройне, цхьа ненависть там, цхьа ради Аллаха, цхьа даже сам по-человечески цхьа ненависть хила еза. А этот человек, он высказывался об этой рубате вообще без эмоций. Ну да, она поступила неправильно, там, то есть там у этого человека ко всей этой системе нету той ненависти, которая там должна быть. Это, во-первых, это очень странно. Во-вторых, вуьш нах бу цигахь, цхьа Никархо бохуш, цхьа Ӏалви ЧӀанти бохуш, и нах вообще, это, и нах вообще опасно нохчи бу. Для них религия ислам не существует, там, Абу Матрица бохуш, издеваться деш, дин тӀехь издеваться деш нах бу уьш, Арцуевы, шаберш, они все были вокруг него. И цхьа технично, аккуратно шадерг хуьлучу хенахь, и нах отошли они от него, и типа, ой, типа, и начали против него что-то говорить. Это всё какая-то вот игра, вот реально сценическая постановка, в которой этот человек хорошо разбирается. Поэтому чё сомнительный персонаж. По головам вечно у вас только. Вот я не понимаю, Джамбулат, он чего добивается? Он, например, ша цига президент веана, президент вогӀуш вац бах цо, къаьди уже, короче, чуть ли не наполовину независимость хьаэцна, кхана вай независимо хир ду, и хьавогӀур ву, и цо, короче, выборы провести йийр ю. Муха, как он это себе представляет, я просто не понимаю. Это он до сих пор там репетирует какую-то постановку, что ли, вот, ца кхета со цу хӀуманех. Сан ваша, тоже хьан цӀе ца го суна, глючит ду со телефоно. Ну, ахь аьлларг дара насчёт игра, розыгрыш. Цу тӀехь сан вообще цхьа а шеко яц. ХӀунда аьлча церан шайн чача ма ю церан, аса нехан буьйцучеран, аса царах безбожникаш ву. Масалан, и антитеррор чира йолуш вара цхьаъ. Дукха хенахь дина вара сан иза подписчиках дона, ас цуьнга шен къамелаш дойтура, стагана цхьа ахьа запрещать дара дона, стаг кхетам чу а ца вало, ахьа нис ца во ахьа, цхьа откровенный богохульство цо йолаеллалц дона. ТӀаккха уже суна ган а ца гуш, сан страница тӀехь дона. Дуккха наха яздина хӀумаш хуьлу хьо цхьа хан яьлча чу вахча дона. Хьуна даже ган а ца го уьш сразу сообщенеш ца. Уведомленеш хьалчам сан телефон просто ла а лей дӀайолу. Дукха йолуш дац, массо а кепара группаш юккъе ду, ца тоьа сан телефон чохь память ца тоьа. Хьо чу волу хьожа, эцу чохь сийна цӀе латийна Ӏаш хир ву, хӀунда цкъа предупредить веа, шалгӀа предупредить веа, удалить еа, хаза а элиа. ТӀаьхьара тоьхна заблокировать ву ас и накъост. Цул тӀаьхьа дона, и ша яла боьхал ваӀ хӀетто ву и тагга. Ша чу къийлинарг дуй, заигрывать деш. Эца площадке тӀехь шен мнение выражать дела аьлла, Ӏашалла и дипломатично дуьйцуш. Цул тӀаьхьа цо мел ваӀ хӀоьттина, просто, ну, дац, ну, шен мел Делах ваьлла стаг ву хьагойтуш, ну, и ваӀ доьтти цо шайн агӀончу тӀехь шен чат чохь, ну, цо, и цу накъостий болу Ӏалви ЧӀенти, вакхи вег, ва Никархо вег, ша вег уьш тет. Цхьа Делах бевлла цхьа нах бу уьш, ну, тахана и ала сан ийзо гӀуллакх дац, хӀунда аьлча хӀунда бахьа аьлча, меттехь, ну, ваш арабский божокки, ва цара ца дуьйцуш хӀун ду, ну. Муьлхха цара дош хьадаьккхича, тахана Ӏеламчу стагана уьш Делан нах бу аьлла, цара мах хадор бу уьш, нах бу уьш, ну. Ас хедо безаш бац и мах. И нах а тахана, церан шайн чаташкахь, шайн къамелашкахь суна, и вай вежаршна, массо а метта ладугӀуш кхин монитор тӀехь бан ма буй, скриншоташ хьатийсина гина суна, дуьйна. И таг Ӏадвита, и Ахьмад ву цара вуьйцург, и шайн болх беш ву. Ахьа ма боху, са а ю измене, что они просто сегодня временно отошли, дуьйна, хӀунда аьлча тахана уьш цара это ца дича, оцу Ахьмаду, оцу Швецера Абу-Бакар-гӀарца беш болу болх а, тахана Хьусайнарца беш болу болх а, тахана Ӏабдул-Хьакимца беш болу болх а, цуьнга балур болуш бац и нах юххехь болуш тахана. Ну, нах цунах дӀахаьдда аьлча, цунах яккхий шеконаш ю. Цу нахаца хаьддехь, ца хаьддехь, хӀинццалц Ӏийна ву иза, тахана и церан проект, тахана цунна более, хӀинццалц цара цхьаьна хьакхоьхьуш хилла проект ю, и цунна хӀинца близкий ю аьлла, уверенный ву со, дуьйна, цхьа шеко йоцуш. Вай а цхьа жимма с русского отмороженный боху, дуьйна, нохчо, дуьйна, цхьа забаре даьккхина гӀорийнаш болуш цхьа хӀума дара-кх вай дуьйцуш, дуьйна. Насчёт радикалов, дуьйна, дац. И гӀорийнаш вай цхьа жимма баста а болуьйтуш, динехь, дуьйна, шен хила беза хорше а берзош, пачхьалкх хорше а берзош, вай болх бича, дуьйна, вай меттанаш беттара кхара, дуьйна, уьш радикалаш бу-кх, кхана гонах гӀош бу бохуш, дуьйна. Тахана хӀокхунна юххе веанарг кхунах радикал ца хуьлу, кхин а ца хуьлу, дуьйна. Иштта цхьа и двойной стандарт ю, и шайн шалхонаш сайн гуш йолу дела теша со, дуьйна, и нах вовшех къаьстина а бац, уьш шайн очередной, дуьйна, комбинаци разыгрывать еш бу аьлла, дуьйна. И шалхонаш дукха хилча, оцу адамех, хьо хьайна цӀа эш буьттинчу стагах ца теша хьо, и санна хьайна шалхо лелачу нахах ца теша бахьана ду вай Далла гергахь, дуьйна. И бехке дуьллийла дац вайна иза, дуьйна. Со хьоьца реза ву хьуна, со теша вац и нах кхоччуш вовшех къаьстина бу аьлла. Джамбулат, личку хьоьга ала хӀума дара сан. Личку ваьлча. Язъе, хьан чу язъе, тӀаккха. Хьайн хӀинца йолуш GL01 тӀаккха, да, мукъалахь ваша, мара дӀаяьлча тӀаккха вистхир ву ваша. Дигар, Алла реза хуьлда. Ну, хӀинца ТӀехула йолуш мел, хьай чу хьожа хьуна со. И Сирера Абдул-Хьаким иштта на свою сторону переманить йина. ХӀинца тӀаккха получается, бусалба ойла йолчу наха на свою сторону переманить бина-кх цо. И, например, иштта со стороны дӀахьаьжча, с начала войны Украины, да, и цхьа мо олу, цхьа вор в законе хуьлу-кх тюрьма чохь Ӏаш, цхьа, иштта разрабатывать деш, хӀара иштта дийр ду, хӀара цига дӀагӀур ву, хӀара дӀавахийта веза. Цхьа йоккха, цхьа инзаре, цхьа постановка юкъа, 100%, короче. Тем более он же как бы в этих сценариях, в постановках цхьа разбираться так деш, так ма ву и так, вот это сейчас выйдет вот сюда, вот это скажет, этот отойдёт. Короче, это-то ладно, вот у меня просто, или он сам эту игру ведёт, или реально цхьа уверенный волуш, цхьа бух болуш, цхьа поддержка йолуш, иштта вогӀуш ву и аьлла. И вот и этот вопрос у меня ещё, меня волнует. Ас жоп лур дара хьуна, са ваша. Цига муха ду хаьий хьуна, вай баккхийчара шабашкахь, хӀара хӀума иштта, вон хӀунда йо аша хӀара? Адам Ӏакъил кхаччалц шабашкаш еш, и цхьа кашараш еш, кхидерг деш, вайша къахьоьгура цигахь, коровникаш еш, хьоьгу бац аса, суна ца вайна жима вара. Юха и бӀаьста охьаэгара боху мел еш. Ткъа ечу хенахь хӀара иштта ма ера, материал хилча, кхега хилча, вай аьтто дика хеталча, казахам пойдёт бохуш юра. Иштта юра бах, казахам пойдёт бохуш. Мегаш яра мел дуй. Вай кхин требованиш яц, вайна мегаш ду-кх цо лелош дерг. Цхьа а Лондонера, Америкера, Израилера хӀума дийца оьшуш дац цунна, уьш шаьш бу цецбевлла ду, хӀара ма чӀогӀа шайн лахара мах хаддина дӀалело нохчийн къам бохуш. Вайна мегаш долу дела, цо любой хӀума хьадо-кх. ДӀаталла долийчи, цхьа а серьёзный хӀума дац. ХӀинца цу тӀаьххьара йина форуме оцу Украина хӀинца чу вахана, цхьа кхо-диъ де хьалха, гӀалгӀаша Шамил ма хӀоттаве, хӀотто веза, оцу тхаьш хӀоттор ву, если что, связи вала, вай цхьа таг билгал воккхур, къамел дира-кх оцу Венера Ӏийса бохуш, оцу бусалба ваша цуьнга именно обращение йира-кх. И дуьйцуш лаьттача уже Шамиль Албаков представляет Ингушетию, Ингушетию, и хӀоттийна цо, ци представитель. От кабардинца вообще я пурба делла воцуш волу дона, цхьа кхин таг хӀоттийна цо, цигахь я веана, я ван дагахь воцуш волу абхази, цхьа гуьржи хӀоттийна цо, их там вообще не было. Мегаш ду-кх и, вот. А потом говорит, мы собрались, народу деколонизация, хӀуна де синзе, империализация бохуш хӀума дуьйцу. Всё, мегаш ду-кх и, ваша. Цундела деш ду цхьа требованиш елахьара им, тӀаккха хала хир дарий. Ему надо было, говорю, хӀокхо еш йолу съезд атта яц и, цхьа теп-леп еш елахьара им, вай уьш дийнахь кхоъ йийр яра. Яри, Хьаниф? Иштта еш елахьара. Йийр яра, божество, ахьа хӀинца делла жоп дуй? И чӀогӀа дика жоп ду хьуна. Подход йолу дела, серьёзно хӀума дала дела. Ас элира цаьрга цхьаболчерга, кхин кхоъ хӀунда ца йо аша, оха цхьаъ елла яра ду, кхин кхоъ еза шайна цига, гулам бе, миллион таг гулве. Ялур ма ю и теп-леп, цхьа а проблема ма яц и. И ю-кх проблема, что иштта и теп-леп дар, что мы не требуем. То есть, получается, Джабулат, вот, что, хӀинца, например, там большинство ю нохчий, да, там молчаливое большинство олуш, кто красиво разговаривает, кто красиво стелит, короче, за ним и идёт эта толпа, да. А получается, в любом случае, там, в любом обществе, там, меньшинство, там, радикальное меньшинство хуьлу-кх, там, изменения еш, там, политически активный нах болуш. ХӀинца и цхьа лагерь определиться дина, и Закаев волчуьнга хӀинца къаьхьа, короче, ша верг цхьа переходить деш, там, во время Великой Отечественной войны сан, короче, там, предавать деш, сдавать деш, там, инзаре, короче, нах бу-кх цигахь хьагуллуш. ХӀинца, получается, цхьа политически активный хӀинца вуьш нах должны как что-то вот на этом съезде, вот кроме тебя, там, допустим, Тумсо, там, Анзор Масхадов, хӀинца вуьш нах кхин, что бойсчарах мила хир ву цигахь вообще? Тумсо вовшах моьттуш вац хьуна суна цига. Са ваша, ас и ма бахьа дуьйна, и гӀазкхиш дуьйна. Нийса дац и дош аьлла, идолаш олий, основном шуьш Ӏарбатта, нохчийн матта цӀуйш ю уьш дуьйна. ХӀара зама цӀуйш йохо зама ю хӀара дуьйна. Цхьа цӀераш ю, яккхий цӀераш дуьйна. Ас тахана бохкуш баьхкаш уьш ду. Шаьш хӀинца и цӀераш лело хьакъ долуш далахь дуьйна. Шу делла ма дац. Шу тептарш дӀакъевлина а дац. Шу беллаш тӀехь долу маликаш хӀинца яздо шу Ӏамалш дуьйна. Хетахь хилчарна тӀехь еха а ца деш дуьйна, тахана шайн позици хьагайта дӀахӀотта баха ас дуьйна. ТӀаккха суна цу тӀехь со харц ца хета. Тахана ницкъаш гуллур бу хьуна, харцонна дуьхьал ницкъ даим гулбелла бу нохчийн къоман юкъахь, хӀокхул тӀаьхьа гуллур а бу. Ахьа цхьа инзаре нах гуллуш бу бохуш бу. И тоба ю, цигахь суна кхин гулбелла инзаре нах ца го суна. Даже хӀинца иза Украинехь и цара дӀагуллина йолу тоба, кхин бухахь йолу тобанашалла, кхин чӀагӀ елла ца го суна. И церан уровне хьалакхаьчча ца го суна даже дон. Иза шайга дон, видеокартинка ю хьуна, Сирехь а цара ДАИШ йинарг санна, картинка чӀогӀа яра церан дон. ХӀора цхьана дийнахь, шина дийнахь, цхьана кӀирнах дон, и пикапаш дӀасахьаьхка дон, ши пачхьалкхе дон. Ах сов мехкаш дӀа чулецира цара дон, баккъал Делан дуьхьа леташ болу муджахӀидаш дон, Сирехь, кху Алеппехь дон, кхин меттигашкахь леташ мел бу, пачхьалкхе лелаш бара уьш, видеош йохуш, нахана тӀехь дон, ишчарна дон, зиндикъашна хӀара до, хӀун хьанчарна важа до, мун хьанчарна важа до бохуш, и казнаш гойтуш дон. Шайн чӀогӀа кепаш хӀиттира цара. Вукхера вукху чекх а даьлла, и керстанаш хӀокхарна тӀе ма бирзинехь дон, нийсса цхьана шина кӀиран чу дон, тоьхна-тоьхна цаьргара яккхий гӀаланаш хьаехира дон. Кхара хӀиттина йолу кепаш ю уьш ша дон, чекх ца йолу иштта дон. И метта дӀабахана, Ӏехабелла вай, чохь бисина бара Мосул чохь вай кӀентий летира, эццахь йоцург суна кхин йоккха гина дуьхьало яц цигахь дон. Цундела и кепаш хӀиттош йолу меттиг даима оьккхур йолу, ну, мыльный пузырь лопнет дон, дӀаер йолуш ю иза дон. Иштта и мыльный пузырь напускать дина. И этот, я абсолютно не беспокоюсь за этот мыльный пузырь дон. И хӀума нарастать дан мегаш дац тӀаккха. Тахана шен цӀе дон, цхьа яа йолуш, и цӀе дон, оцу хӀуманна чу Ӏуш волу стаг вуй, оцу стагана личная трагедия хир ю иза дон. И АллахӀ Дела ву, и адамийн цӀе айъош верг и ву, цу тӀехь цхьа шеко ма яц вай, и цӀе чу йожош верг ву. Дала цхьана стеган цӀе шена чу йожо лиъча дон, и стаг цунна бӀаьрса, цунна кхетам дӀаоьцуш бу дон Дала, тилар чу юкъуш ву и дон. Тилар чохь ца хилча, стаг шена гуш лаьттачохь харцонна тӀе а гӀур вац дон. Да, ты неправильно меня понял. Ас инзаре цунна хьалха нах бу, точнее, цу юкъа нах бу, я имею в виду, цо создавать еш йолу образ, хӀинца реклама ю-кх элементарно. Например, шен реклама еш, хӀинца он создаёт такую видимость, что цхьа дуккха нах болуш, он как будто его все поддерживают, там, кто, если не он, болуш, цхьа иштта къамелаш деш. В любом случае, работа деш ма ду и Джамбулат. И, например, аба яккхар долуш ду, если взять, там, допустим, сравнить с тем же МММ Мавроди, за ним тоже же люди встали, и люди потерпели, да, убыток. Иштта цхьа хӀума хир долуш ма ду, и цундела я в том смысле, пусть это всё идёт, как идёт, хӀинца еш йолу съезд, например, соьга хаьттича, хьо аьлла ца бац, со давно следить деш ву со за всем этим. Самый адекватный вариант хета суна, цхьа высокомерие йоцуш, цхьа со вуй, хӀара вуй, со цига гӀур вац, хӀара и вуй, хӀара конституция такого года ю. Ну, цхьа разный, короче, цхьа непонятно, хӀумаш дукха дуьйцу цхьа. Вот действительно, цхьа бессмысленно, к чему не надо придираться. Цхьа основной хӀумаш дӀа а дохий, хӀинца тахана лежа дийна соьга хаьттича, ша верг цхьа объединиться де бохуш ву-кх, а на самом деле ша верг каждый там на шен велосипед тӀе а хиъна, разные стороны дӀавоьдуш ву-кх. ХӀинца я считаю, а еш йолу и съезд, действительно, цхьа самый цхьа смысл йолуш хӀума ду-кх и. Просто оцу хӀуманна тӀаьхьакхиъна вац со, вот оцу съезде, что вот там будет декларироваться, что пытаемся мы там сделать, Джамбулат? Сан ваша, ДОТС эр ду ас, цигахь ас ма аллара программа выложить йийр ю. ДОТС, тахана вай элира, что хьалхара нах къийсабелча, тӀаьхьахӀиттина болчу нехан къовсам хуьлу аьлла. И къийсуш долу кхо Ӏедал дуй. Кроме Закаева, вукху шина агӀонна хӀинца шанс ю оцу хӀуманна тӀехь ду хьанисбала. Но суна хабар кхаьчча парламент депутаташкара ду, что они также вот цхьа хӀума дан шаьш дагахь баций ду. Цаьрга хабар кхаьчча, Ахьядигара ас хабар дӀахьийтина, цуьнгара пока хабар кхаьчча дац ду. Факт, что вот это троевластие, оно будет ликвидировано. Заявлено, что къомо тахана съезде адам гуллур ду, хӀокху къомо хӀокху нахана шайн цӀарах кхин нахе къамел дойтуш дац, хӀокху шайн Ӏедалш дац. Это будет заявлено не просто так между собой, а дуьненна хезар долуш, хила беза журналисташ болуш, хила еза СМИш йолуш цигахь будет заявлено это. И будет заявлено о том, что создаётся, дона, представительный орган чеченского народа, цу юкъахь, дона, нах хила беза дера бен. Цундела Тумсо-м цига вогӀур вац. Тумсо-м хӀинца тӀехь хьан вевзина стаг ву, тӀехь юкъаваьлла стаг ву, дона. Тумсо авторитет, это другого рода авторитет, дона. А есть действительно авторитетные люди, Вай буьйцуш болу нах ду, цаьрга бу вай боккхуш болу бехк ду, церан дош ду цигахь хила дезаш дерг. Бакъалла а цу хӀуманна хьацар, цӀий Ӏевдина нах буй, цу хӀуманна действительно юкъе хӀума дина болу нах. Тахана шаьш дийна а балахь, шайгахь йисина могушалла елахь, царна бехказло яц доху. Да, дийна виснехь могушалла яцахь, бехказло ю стагана. Могушалла елахь, дийна а вала доху, цунна тептар къовладелла дац. ХӀинца хӀара сахьт тӀехӀоьттинчу хенахь, хӀара хало тӀехӀоьттинчу хенахь, хӀун дира аьлла жоп дехча, Дала дала жоп хир дац цу тӀехь доху. Бадрудин, вистхила. Дийна а ду, могуш хир ду, иншаллахӀ. Тахана цхьа жимма йогӀуш бетта далахь. Вай тахана дийцуш дерг ваьшна бала болу ду вай. Тахана цхьа Ахьмадин тӀе гуллуш бу бохуш буьйцуш болу нах. Тахана и вай дуьххьарлера тӀом болчу хенахь цхьа кӀеззиг адамаш гича кепаш йоьккхина арахула лела а лелла, эццахь Дала къинхетам а бина, и толам а белла, вай иштта хӀинца паргӀат дуьйлур вай аьлла, доккха сагӀа даьккхина, вай юха ма-дирзина. Мел дукха эскар гулделира вай, гулделирий? Делира. ХӀун пайда хилира вайна цу эскарх? Кадыровн эскар хилира цунах юханехьа. Тахана цунна гонах гуллуш болу нах, уьш абсолютно цхьаллиг цхьа вес йолуш адамаш дац. Бусалба нехан хӀума шен бух болуш хила дезаш ду, пуьчаш тӀехь хила дезаш дац. Пуьчаш тӀехь ца ело цхьа хӀума, и Ӏена яха а йоьду, гӀарроле дӀайоле. Цунна тахана цхьана вай вешица цхьаьна къамел деш, цо шен къамелехь билгалдаьккхира иза, жамаӀат тӀехь хилла болуш, жамаӀатехь чӀогӀа дакъа лаьцна болуш болу нах бойуш шена царна уллехь аьлла. Делла дац вай суна царна уллехь жамаӀатехь цхьа дакъа лаьцна стаг. Нохчийчохь жамаӀат йолаеллачхьана дуьйна, 89-й годехь дуьйна, дӀачуьйрдара Ахьмад тхан юьртахь кхоьллина йолу жамаӀатехь хилла ву-кх со тахана, нохчийн жамаӀатехь ву-кх со, 61 шо ду-кх сан. Суна-м ца гина иштта дигахь. Эс буьйцур бу-кх шуна цунна уллехь болу нах, и нохчийн жамаӀатехь цо ша Бакарс Фатхьи жамаӀат ю бохуш йолу жамаӀат. ХӀокху тӀом болчу хенахь хилла болчу хӀокху жамаӀат амираша вай жихӀад дан ца дуьту, хӀорш дӀа а баьхна, кхинаш хӀитто беза бохуш, и зуламаш а лелийна, шайна нефт кхоьхьуш, шайна кхидолу зуламаш дан некъаш баьхна болу нах бу-кх царна уллехь тахана. И эскар ду-кх цо хьагулдеш дерг. Тахана ас цо дӀахьуш йолу политикехь, оцу цхьа Шмулевич олуш цхьа накъост ву-кх, цхьа жуьгти. Оцо оцу Закаевх лаьцна юьйцуш ю и тахана и ситуаци яц. И чӀогӀа стаг хилар, и чӀогӀа нийса некъахь хилар. ТӀаккха вайна тахана гуш дерг хӀун ду? Вайна бӀаьргаш дуьхьал ца хӀоттарх, вайга цхьана хӀуманна хьесап дина, цхьана хӀуманна и куц хӀоттало вайга. Иза цу наха подбадривать веш, давай, хьо хир ву хьуна, хьо хир ву хьуна бохуш. Вай цхьана очередной раз цхьана дӀагулдина, Кавказ шайга паргӀатъяккха доккхуш ду бах цо шаьш, Шмулевич. И Кавказ хӀинца Россия дӀакъаьстина паргӀат хила езар ю бах. Стенах тера хета шуна тахана вайна, вай Кавказ меттах а йоккхуш, Кавказ дӀа а йоккхуш Россиях, вайна оццул чӀогӀа вайна, вай бала кхаьчча жуьгтий арабовлар, тӀаккха цу жуьгташа хьалха ваьккхинарг хӀара хилар. Бадрудин, суна хезар хьуна оцу Шмулевича боху, что у меня создалась такая картина. Им известный факт ма дуй, что евреи хотят разделить Россию, как бы, и управлять ей. Просто кавказцы им мешают. И разделить им, и кавказцы, с ними ж тоже что-то нужно сделать. И, например, Шмулевич сионист ма вуй, им вообще совершенно безразлично, дела нет до этого Кавказа. Просто шен работу выполнять веш вуй по-любому. Ага. ХӀинца цо, например, допустим, соьга хаьттича, они больше всего боятся того, что какие-то религиозные люди придут на Кавказе. Они заинтересованы в том, чтобы там вот такой закаевский такой полудемократический там вот этот симбиоз вот этого режима был. Ну да. мне кажется, и главное опасение ю-кх церан, потому что этот Шмулевич, он и изучает вот эти вопросы там радикализма, ИГИШ, там туда-сюда, шайн Израиль обезопасить гӀерташ. Кхин хӀума дац цигахь. Эва, суна ма хета цигахь хӀума. Не, я в том смысле, что вайн массарна хууш дерг хьалха дуьйна да хьадогӀуш долу хӀума ду-кх и жуьгташа лелош долу. Всё, царна выгодно ву-кх и Закаев, получается. Вайн, царна выгодно ву, хаьа вайн, вайн вуй те выгодно бара сан. Муьлхха тахана цара хьалха ваьккхина волу стаг, и Закаев санна, муьлхха цара талкат веш волу стаг, иза кхана Ӏуьйре Сухум иза вадай вуьйтий той, дӀа а вугий, цара шайна охьахаа шуна. А хӀокхунна бала ма бац вай, вай ша дерриге делчий хӀокхугехь, вайна тӀехь хӀуъа дийцчий, вайна тӀехь хӀо Европехь, цунна уллехь болчу наха вайна тӀе мел туьйхуш йолу и бехалла туьар ма ю, кхин хӀумма а ца хилча. Массо а хӀуманна бехке оцу мировой нафиг ву, оцо бусалба нах бу ма баха вай цӀахь хилла долчу хӀуманна бехке, вайна шолгӀа тӀом чу барна бусалба нах бу баха бехке, цхьа гӀазкхий бехке вац, бац, вай ду бац бехке. А башхало ю цӀахь волу дечу пхьеро иза дуьйцу, хӀокхо хӀара дуьйцу, хӀокхе программа цхьаъ ца хуьлу вайна. Цара барт бийр бу аьлла хетий шуна, вовшах царний, цӀахь болчарий, хӀокху тӀе боьлхуш болчарий? Суна хетарехь, са хьесапехь, уьш вайна йоккха ямартло кечъеш бу, вай кхин баш цхьа серьёзно относиться деш дац оцу хӀуманна. Тахана муьлххачу стаге а ала ло, со хьенех ву, со милех ву, бессовестный стаг бу кхин хӀумма а ца хилча, ша цкъа а хилла а воцург, я ша хир воцург, ша ву бохуш волавелла лелаш волу лицемер ма вай. Тахана соьга дина и хаттар тахана цхьана накъосто. ТӀаккха цо боху соьга, иштта, Джамбулатех а, Закаевх, и Джамбулат гӀоле хетта, и харжам стенна тӀе тевжина бира ахь боху цо соьга. Хезаш дуй шу? ТӀаккха ас боху цуьнга, дела, и Джамбулат чохь валахь олу ас хӀинца. ХӀара суна Джамбулат 95-й годехь дуьйна вовзуш вуй вай Джамбулат? Бадрудди, со хӀокху чуьра ара волу дуьйна, кху чохь со волуш дукха вийца ваьхча, со сайна ца тов, со ара волуш ара вала. А харжам муха бира боху цара соьга? Харжам мий боху ас? Ас сан измеренеш юй боху ас? Со до, шу санна тахана шу долу хьал дуй, цу хьолера, со сехьа хьоле, ара некъ дика бац, ара хӀокху дӀаводахь со дахаза вер ву аьлла, со о некъара, ас свернуть дичхьана дуьйна, и меттигехь дуьйна бина бу ас боху ас и харжам. Суна башхалла яц, и стеган цӀе хӀуъа елахь. И Жамбулат суна 95-й годехь вевзина ву. Вовзар вай цӀахь болу тӀом бахьанехь вевзина ву. Суна вевзачхьана дуьйна и накъост динехь а ву, ламазца а ву, мархица а ву, харцонца а вац, наха лелийна йолу, вай цӀахь наха лелийна йолу беспределаш лелош, цу юкъахь лелла а вац. Суна дукхахболчу наханчул а, оцу Жамбулатера гергарчу наханчул а гӀоле вевзаш ву-кх и Жамбулат. Важа а вевза-кх суна, со почти тхойша цхьана хенара ву-кх. Важа а вевза-кх суна. Иза сан 26-7 шо долчу хенахь дуьйна спектакльш йохуш, эццигехь хьашт мел йоцург лелош, волавелла лелаш ву. Суна и цхьана меттехь маьждигехь а ца гина, цхьана меттехь жамаӀатехь а ца гина, цхьана меттигехь Делан гӀуллакх деш араваьлла лелаш а ца гина. Ну, цхьа бан ду вай тахана, стаг мах муха хадош бу вай? Дуьххьарлера тӀом болчу хенахь тӀом беш ма варий, цо бина тӀом гайта безар бу, цо коьртах дихкина хилла долу лента ца гойтуш. И боху ас. ТӀаккха, и бахахь бан, и бах. Аса оцу стеган цо беш болу некъех цуьнан, цо деш долчу гӀо далахь гӀонаг, дика далахь диканаг, цуьнга хьажа-хьожуш хадош бу боху ас мах. Со артистех бусалба нах хуьйцуш вац. Ас ца хуучунна хаийта а боху шуна хӀокху чохь. Тахана ас Сан гергара вац Джамбулат. Сан тайпана вац и. И сан тайпана валахь, со и тайпана хӀумаш хьалха дохуш вац Делан динал. И Джамбулат вуй, иза массарна а дӀахаа ду шуна. Иза жима бер долчу хенахь дуьйна дин тӀехь кхиъна стаг ву. Нохчийчохь мел даьлла долу хӀума, и хӀумаш дагадохуш ву со. Цу чохь кегийна долчу хӀумаш юккъехь хилла вац и стаг. Иза шен гӀийла миска, шен бепиг дууш, хене ваьлла стаг ву. ДӀавахарий, схьавахарий, ша бег бахана дӀа, со вахана дӀа, со ву кху метта хьа а веана Ӏаш. И дуьйцуш верг, и дӀавахар бохуш верг вахана дӀа. Ша бегге а бойту дан цигара. Шен дан хӀума дацахь, шен ницкъ бацахь, оцу гӀуллакх тӀехь ша хӀаллак ца войтуш, ара а ваьлла, дӀаваха веза стаг. Со дӀавахар, со схьавар сан бахьана ду, хьанна а хьалха охьадилла. Цхьа гӀалат ца долуш, цхьа стаг хуьлуш вац хӀокху дуьнен чохь. Вай ша дерриге гӀалаташ долуш нах ду вай, вай дицлуш ду, цундела вайгара гӀалаташ а дуьйлу. Вай тахана уггар хьалхарниг вай дийца дезаш дерг бакъдерг ду, вай бакъонна тӀехь хилчхьанний, уьш мел дукха хилчий, вайна цу нахах кхерам бац шуна. Количество юй, и яц вайна тахана хила езаш ерг, вайна качество хила езаш ю вай вовшахкхетта болчу нахехь. Вай мелла а дац, мелла а вовшийн дош лардеш, вовшийн ларам беш, жимачо воккханиг лоруш, оцу воккхачо и жиманиг, соответственно, лера везаш ма вай цо. Воккха вара аьлла, жиманиг ца лоруш хила везаш вац. ТӀаккха хӀокху чухула вай дистхуьлучу хенахь мел хуьлий вай вовшах цхьа реза доцуш долу хӀумаш хуьлу, и реза доцуш долу хӀумаш хилчий дац хӀумма, цу тӀе сатухуш вай цхьана бертахь, хӀокху хӀуманна чохь дӀа а дахийти, и съезд яйта вайга, и съездан бан безаш болу кечам байта вайга. Вай оцу дуьненна дӀахоуьйтур ду, ваьш оцу ЗакаевгӀеран компани юй, цара дуьйцуш доций. Цара кечдеш ерг вайна ямартло кечъеш ву, и стаг вац. Бадрудин. Велира, Бадрудин. А, валлахӀи. Дела реза хуьлда хьуна, Бадрудин. Ахьа дина долу тоьшалла дуй, и суна шадерг девзаш дацахь хууш ду хьуна. Ког вола а ца луш, мегиг ког лартӀехь а боцуш, цхьана шарахь герга хирург цецвуьйлуш, хьо муха лелла иштта бохуш, шен и таро йоццушехь, и тӀам юккъехула а лелла, шена эцце а гӀой, эцу меттехь хӀара де аьлча, шен президенто, кхечо, цига воьдуш, цхьанхьа воьдуш лела а лелла. Цунна-м ала ма дац, амма важа артист вуй, артиста чухта а дихкина, Хожаев делахь а, ОБОН, хӀетахь церниг яра и ОБОН, Закаев, да. ХӀетахь цигахь эца охьахуьйсуша, эца чай муьйлуш, эццехь хьан гучуволуш, и чухта а дихкина, юха дӀа къайлаволуш, кхин а цхьа а значение йолуш, тӀом беш, цу тӀехь дакъа лоцуш лелла а вац, просто цхьа камера хьалха артисталла цунна дика хаа дела. И дара цуьнан. И бен кхин хилла хӀума а дац, тӀаккха ведда хьан веана волу, хьан а кхечуьнан рядовой велахь, подполковник велахь, майор велахь, билла бехк бац, шу вице-премьерш а ца хилла, министрш а ца хилла шу. Кхетий шу? Министр хилларг до конца цигахь болх беш хила везаш вара. ТӀаккха кхин хӀун ду цигахь? Шега кхаьчна долу дакъа дуй, и дӀакхехьа дезаш ма дай тӀаккха. Жамбулат цӀе йоккхуш цхьа а запись яц, я Масхадовс, я кхечо бехке веш. Кхин верг бехке веш яц, бехке беш берш муьлш бу, церан цӀераш вайна евзаш ю массарна а юха-юха ца бийца. Цундела, Бадруди, хьуна Дела реза хуьлда, Дала дукха вахавойла, Дала хьуна могушалла а лойла. Иштта бакъдерг дӀаолуш вай ца хуьлий, вай мах бан а бац, кепек мах а бац, тӀаккха артист бохург вай олуш дарх баккхийчара, кала цӀула бохург ду аьлла. И кала цӀула а ю. Цо мел лелош долу хӀуманаш дуй, уьш нахана и хӀимилгаш дуй, довза ма ца девзий, ТӀаккха и волу, и шадолу оцу политик къаьхьа дуьххьал и оцу парламенте кабинет министров Джохар Дудаевс формировать дечу хенахь, декабрь 91-го, январь оцу бетташкахь дуьххьал гучуваьлла, десантировать вина ву иза Нохчийчу. Лефортово тюрьма ю цу чуьра прямым ходом. ХьадвогӀу гӀой, болх бе аьлла. Дуьххьала Махьмуд Эсамбаев вуй, и дискредитировать веш, и тоба тӀаьхьа а хӀоттийна, и шен, вуй, театральный, хӀун олу царах, театральный группа юй, дуьххьала эладита питана дахьаш веанарг и вара парламенте. И вара дара, дела. Юха оцу юккъехь и показухаш лелош лелла ву. ХӀо меттехь Берлинехь Ӏаш волуш оцу бугӀун-юьртахо ву. Шаьш цигахь долчу хенахь тӀеман декъа юккъехь лелла ву иза. Закаев Ахьмадана иза меттехь водозабор ю-кх Чернореченский. Цу кертахь дӀатасабелла Ӏаш болу гӀазкхий буй, царна тӀегӀийта, короче, миномётный обстрел йина, уьш цигахь охьаата аьлла шена задание елчи, шолгӀачу дийнахь гучувер бахьа, сийсара мел йолу мина дӀа тӀегӀийтина, ша къаьхьа де дина аьлла. Оцу буьйсанна цхьаъ гӀар-тата а яцара бахьара хезаш лелхаш. Иштта аьшпаш буьйцуш лелла ву. ТӀаккха Юго-Западный фронтехь Гилаев Руслан вуй, Хьамзат Гилаев. Меттиг. Оцу гӀой йистуьй цигара цхьа участок шега леллийтахьара, Джохаре алахьара бохуш, Зелим ГӀендарбиевна тӀе а ихина. Юха оцу Зелим ГӀендарбиевс Джохаре ала аьлла, иштта выделить йинера цул тӀаьхьа Гилаев цунна реза а воцуш. Короче, эццахь легаш хӀоьттина, хӀокхо лелош дерг дуй, кхуьнан и хӀуманаш хьеха-мерах чекхдевлла дара. Юха оцу меттехь шен сменяться деш болу цхьана буьйсанна, Ӏуьйранна, то есть, дӀабахана, бухь хилларш буьйса а яьккхина, я ши сутка яьккхина. И тӀебогӀуш берш тӀе а ца баьхкина, и меттиг оголить йина, юха гӀазкхий чу а гӀоьртина, цхьана маьӀӀегонна эццахь ца хууш далаш гучу а баьхна, юхатоьхна уьш, иштта и тешнабехк а бина цо. А вуьшта-м турецкий цхьа бизнесмен волуш, либеральный демократический парти коьртехь а волуш волу таг, цунна а киднеп йина хӀокхо, хьуьлла Казанцевц генерал царна Москва вахана встреча йинчарна аэропортехь. Оцу болу тӀемалошна деш долу гӀо а юучунца а, кхечунца а, чохь и хӀусамца а, гостиница оплатить еш, лечение оплатить еш, оцу бизнесмено лелийнарг, шадерг хӀара бахьанехь, массарна дӀа а къевлина, дӀасацийра и гӀо а. Хьалуш йолу, гулъеш йолу бусалба нах, чукхачош йолу, вай цӀахь тӀом беш болчара шайкай дӀасацийра. Сацийра. Дуьхьал дина хӀума доцург, вай и гӀуллакх дохор хӀума доцург юкъахь питана эладита лелош и тӀемалой, и командирш, уьш вовшах шеконе бохуш, уьш вовшах юкъаметтиг лелош, церан и питана лелош, уьш вовшах бахарий, и вай гӀуллакх талхадар бен, цо положительно дина хӀума а дац, юха кхуза хьавеанчул тӀаьхьа ша санна берш юххе а баьхна, и жӀаьлеш юххе а даьхна, цхьа ши-кхо-виъ таг ву цу юкъехь, шаьш мича кхаьчча а ца хууш, цхьа хуьлий цхьа кхетам боцуш нах. А важа берш шаьш хӀун лело хууш бу, ша берш хӀара санна болу проходимцаш бу цигахь берш. Театральный бомонд бу дукха берш. И нам эта независимость нафиг не нужна была бохуш, и цӀог сеттош верг а ву. ТӀом баьллачу хенахь первый веттерций Кабардин-Балкаре дӀа а вахана, оцу театралаш юкъахь цига шен даа а дууш, мала а молуш шен лелла вуьш ву, кхин гена даьлла хӀуманаш лелийна а боцуш, шен ахь дика элира иза, Бадрудди, цхьа а заслугаш йолуш нах бац я бац. Суна а бойзина нах, хьуна оцу тӀемалошна юкъахь алсам бойзина бац. Тахана цунна тӀаьхьахӀоьттина, цунна юххехӀиттинарш ца кхеташ лелаш бу боху, иза бакъ дац. Кхеташ бу, и санна берш бу. И санна эхь доцуш, хӀуъу ямартло лелош берш бу. Суна сайна лично сан доттагӀа ву бохуш лелачун цӀе йоккхур яц ас, суна ямартло суна а йина. Цунна юххехь волу, цуьнан уггар чӀогӀа цхьа Геббельс ваьлла лелаш верг. Ткъа хӀинца хӀара Шамиль Албаков бохуш, цхьа шо дара, иштта хуьлий дог-ой цигахь лаьтташ, чувствовал ас. ТӀаккха лергах мехе дохуш, чеха а вира, хаза культурно, юха ца кхаьчча, юха чӀогӀа чехийра. ТӀаккха тоьхна пресс-служби чохь, ассамблея раздел чохь, пресс-служби чохь основной ассамблея раздел чохь, тӀаккха координационный совет юкъахь, как учредитель ассамблея волуш волу со кхоьссина, оцу юкъахь заблокировать вира, оцу пресс-службехь оцу мотт бина, и эладитта а лелийна оцу Албаков Шамилс. ХӀинца а хӀо меттехь оцу ассамблея болх дӀа а ца бохуьйтуш, тормоз хилла лаьтташ ду. И ша долу хӀума талхош, и юххе кхаьчна меттиг ду, и долуш долу, и хӀун олу цунах, цхьа уггар боьха цамгар хӀун яра, цхьа заразный болезнь ю, цхьа тиф санна, цхьа хӀума. Иштта чума. И чума, и юххе кхаьчна меттиг ю, и шадерриге доьхна дӀадала дезаш ду-кх. Цундела хӀо метте чохь даржаш къуьйсуш цхьаллиг цхьаъ вац. Оцу даржех ваьш стаг вац. Делахь цхьа лела вайшан дарже воьду хан яц. Ассаламу Ӏалайкум. Цхьа бакъам бу вай, кегийчарна некъ боккхур бу цу тӀе даржаш дӀакхачийта. Иштта хӀума ду, цундела шайга и хӀума девзачара дӀабохуш дерг дӀа а лаций. Жимма метта дуьйла, жимма цхьа самадовла, вай сама ца довлахь, вай хьоьгур ду, а иза шен балалайка а лоькху, шен Ӏийр ву. ХӀинца гой шуна цунна охьахиъначарна Украинехь, охьахиъна чоь а ю, деревянный изба ю, тӀехьа лаьтташ а, хьуьлла сикир муьлш бара уьш, японский тур тухуш берш. Самурайский мичаш ду тӀехьа. Цунна и декорацеш я ма хаьа, цунна и шайтӀан къур хьийзо дика хаа ма хаьа, и специалист ма ву. И цигахь цхьа самурай волуш ма ву цуьнан. А? Цхьа самурай волуш ву цуьнан цигахь. Вуй. Хила хӀун хилла? Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Махмуд, ас къамел деш юкъара со воккхуш Ӏар со, Махмуд вина лаьзна. Цхьа хаттар дара сан, ахь дуьйцуш, Лефортово сехьа ваьккхина ву аьлла, цунах жимма подробно шийча. Первый тӀом болчу хенахь, и чекхбаьллачу хенахь, генеральный прокурор леллачо аьлла-кх соьга и, иштта цигара хьа а хьажийна дуьххьара гучувалар иштта дара аьлла. ТӀаккха со теша-кх цунах. Вай вуьйцург Закиниг вуй? А? Закиниг вуй вай вуьйцург? Закиниг. Закиниг ма суна возбудить динарг вац. И мичахь ву ца хаьа ас, иштта чистосердечный признание я дагахь вара со хӀинца, адрес хиъча хьуна тӀевогӀур вара со, мичахь ву хьо бохуш. Ас масуьттаза мохь биттира, хезаш вац, уьш церан цхьа хуьлий. ХӀинца хӀокхеран должность муха ю цхьа эфемерный цхьа доцуш долу. Иштта прокурораш шаберш иштта вовшах тоьхна ма бу цуьнан уьш цхьа. Показухаш лелош, вайн голову морочить беш, вай простой нах нохчий Ӏеха а беш, лела а лелла, юха кхана раз аьлла цхьа решительный момент хьахӀоьттинчу хенахь, оцара гӀазкхаша муха олу, у разбитого корыто. Иштта вай дуьсур долуш и хӀума ду цара лелош дерг. Со велиш бехк ма билла. Махьмуд, Германехь Ӏаш ву-кх. Цигахь оцу Гамбургехь Докузаевар бара, Дагузаевар бара, уьш бара цигахь. Штаб ю цигахь российский. Царна возбудить дина, царна уголовное дело дуй оцу, Вагапов ву, мила ву оцу, церан генеральный прокурор ву. ХӀинца дӀаяхана, цӀа а яхана, нах яц, вообще чӀогӀа сий тӀе а кхийча, массарна а къамел дина хьаеана йолу цигара иза недоженщина и. Цунна возбудить дина уголовное дело дуй, и хаа яц. Ю плюс хӀинца и ю цара Дакуда Ахьмадан делла боху орден, даржинчи медаль, орден, и хӀун динчун яла? И вообще яла хӀун аьлла луш яра и къомас, и высший чин яц и? Высший орден, высших чинов луш йолу. И ордена кхерша цхьана кера яьккхина, мичара яьккхина, цхьа суна уьш паспорташ, цхьацца хӀуманаш шен фальшивый хӀуманаш ю цуьнан, дӀасаоькъу цо, пенсионераш буй, Маргарет Тэтчер цхьана хенахь железный леди бохуш, тур текхаш хила ма яй. ТӀаккха и пенсионер йолчу хенахь кхечира и Масхадовна, эцу Нухай Хож-Ахьмад тӀе а вигина. ТӀаккха кхидӀа, короче, и пенсионераш буй хӀинца Ландсбергис, оцу Ландсбергис царна делегаци тхо даханчу хенахь къамелаш деш вовзуш ву суна. Иза ша дика стаг ву, чӀогӀа честный ву, ну, пенсионер ву тахана. ТӀаккха пенсионераш буй, Царах а тахана накъостий хир ма бац, керахь Ӏедал долу нах бен вайн накъостий хир бац, тӀаккха хӀокху меттехь хӀара хьийзош болу кӀура а, хӀара показушный, хӀара спектакльш а, спектакль чекхбаеллинехь, оцу чохь цхьа жимма цхьа я хазахетар хуьлий, цу чохь гуттар шовкъ йогӀий, оцу театре ваханарг охьахуьй, Ӏаш хуьлу-кх, я сакъерало, я белха гӀоьртий, юха цу чу спектакль чекх ма яьллинехь, араваьлча цхьа хуьлий, невесомости санна а хуьлий, араволу-кх цу чуьра под влиянием цара лелийна долу и ловзар дарий оцара, хӀоттийна спектакль, под этим влиянием. Иза хир ду вайн кхано конец хуьлучу хенахь, хӀокхуьнан спектакль чекхъяьлча. Иштта ду-кх и чӀогӀа кхераме. А? Отходняк хир ю. Да, отходняк хир ю, чӀогӀа хаза нехан санна, эйфори дӀаяьллачул тӀаьхьа. И шовкъ ю, и шовкъ тӀеяьча мохь хьоькхуш гуттар чуьра, тӀаккха и шовкъ дӀаяьллачул тӀаьхьа мадлой дӀа ма волий таг. Иза ду вайна кхераме дерг. Махьмуд, и Ахьмад хьахийра-кх аша, вежарий, бехк ма биллаш. И цунна хӀун елла цара? Дагудаев Ахьмадана къоман сий орден елла. Цул хьалха Юнусов Сулиман елла. Хьалха Юнусов Сулима йолуш яра къоман сий, цунна яхь бохуш волу орден елла. И хӀунда елла а хаьа суна. Дела даха яхар цунна, цхьаллиг цхьа хӀума. Яхь боху ордена на бумаге олу газет тӀехь тӀаккха. Указ долуш ду, первый тӀом чекхбаьлча, Зелимха президент волчу хенахь суна а елла. ТӀаккха аса дӀадовлийша шу, даже сан орден хьаяла а шу Ӏедал ма дац шу аьлла, аса ца вешаш, кочара бахархьама. И аьлла яра, хьан цхьа хӀумма а юй доказательство аьлча, дера ю аьлла, хьая аьлча, юха яхьча. Эс меттехь Закаевс спектакль ю. Ас Березовскийс хьо кхобуш ву боху, элира цуьнга ас, шех лаьцна нохчаш хӀун боху аьлла, эха сохьтехь со агитировать вира, шайна тӀаьхьа хӀотта, юххе дӀа а хӀотта, арадевлларш шу дара, тхо, аш шух теша а тешна, тӀаьхьа арадевлла дара, шу тхуна юххехь хила ма деза тахана туда-сюда, со реза а ца хилла, со тӀе ца вирзичи, шех лаьцна хӀун боху аьлла, цо элира. Нохчаш. Нохчаш хьо Березовскийс кхобуш ву боху, элира ас сразу. У, и хӀун чуьра аьлла ахь, ас хьоьга жоп доьхур ду шарӀ аьлла, мохь хьекхоьттира суна. Запись оцу чохь ас йина я ма ярий. Ас сайн цхьаьнца къамел долчу хенахь даима записывать до, хӀунда аьлча кхана кхин дийца волу ма веллинехь, не докажешь. Сайн дӀаяздина дара, юха ван а веана, сан компьютер тухо вогӀу аьлла, суна оцу чохь зачистить йина сан мел йолу информаци дӀаяйина оцу Юнусов Сулим Геббельс вуй, Закаевский Геббельс ву. ТӀаккха селхана боху соьга цхьана накъосто, иштта хьан доттагӀа ша аьлча, шен доттагӀа вац бахара боху Юнусов Сулим со. Ас нийса дерг аьлла-кх, бакъдерг аьлла-кх. Вац дера и сан доттагӀа. Иштта доттагӀа ма ца хуьлу хьо предавать веш ради эфемерной должности. ХӀара министр, хӀун яра иза, национальный хӀун яхьа дин политики ву аьлла кхо, и дарж делла, цунах Ӏехавелла ца Ӏа суна или цунна тӀеверзина представить вина ву хаьа суна, ца хаьа ма-дарра. ХӀунда аьлча и нах кхин баш чӀогӀа даккхий гӀуллакхаш дина, ас чул, ахь чул баш кхин хӀуманаш лелийна а ма баций, вайн бовза ма бовзий, Бадрудди, хьуна а бовза, юкъахь лелла суна а бовза. Суна ма-ллиг бовза, сан лулахой ма бовза. Наггахь цхьацца хӀума дина-кх, юкъаметтигаш хуьлий тӀаккха. И Ахьмад хаза, алис, Махьмуд. И Ахьмад чӀогӀа активный стаг вара, и жима волчу дуьйна, и со первый классе ваханчу сан учитель хилла ву. Дакудаев Ахьмад. Иза и тӀом болчу хан чохь, и тӀом балале, иштта и Жовхар веачхьана дуьйна, чӀогӀа активно хьийзаш вара вай цӀахь, хӀумаш дац и, вай агӀо айина. Ас сайн дайнаг эр ду цунах, оцу Ахьмадех. Цо и тӀом болчу хенахь, дуьххьарлера тӀом болчу хенахь, тхан юьртара, кхечу юьртара и дӀаоьхуш долу бераш дацара, гӀала тӀаме дӀаоьхуш долу бераш. Уьш и гӀалара хьаяьккхичи, уьш позицеш болболче, цу юьртара нахе ша-ша керта а воьдуш, массеран керта а воьдуш, церан кертара цаьрга еха а йоьхуш, яа-мала, массо а оьшуш йолу хӀума нахе ша еха а йоьхуш, нахера и яккха а йоккхуш, цу нахана позицешна тӀаьхьахьара цо. Суна гина ду и хӀума дац. Иза эцу хӀуманна тӀехь цо къахьегна. Но цхьа бакъ ду, оцу Сулиманас цхьаьллиг цхьа къа а ца хьегна. Цо хьегнарг дийций суна? Дийцал, дийцал. Иза тхан девешин шича ву. Иза вахула важа ТӀаьхӀир бохуш верг, уьш ша берриге а сан гергара нах бу уьш. Цо тхо кӀира даьлча дахахь, ши кӀира даьлча дахахь, тхо цӀа догӀалар дой, уьш хьакхахкало, тхо долуш дӀа а бохий, и цхьа хьенех вацара, волавеллера хилла волу. Вайна тӀе воьссина хилла волу. Оцуьнга хьенех, хӀунех динарг нада, милех динарг нада, хӀунех дина тухуш ерг нада бохуш дац, цунна хьехарш дора кхара. ТӀаккха цхьана буьйсанна кхара и дийцча, цо элира, и до Первомайскехь тӀом хилла хан юй? Уьш юкъа болчу хенахь царна арабовла некъ баккха дахана къа а хьегна, хьадаьхкина тхо долуш хьагулбелла. И хӀума дуьйцучунна, валлахи, не надо ничего, иман надо, больше ничего не надо, элира цо кхаьрга. ТӀаккха кхара со чохь а вуьтуш вацара, хьан девешин бераш ду хьуна хьуна мотт бетташ, хьан девешин бераш ду хьуна хьуна мотт бетташ бохуш. ХӀокхо а, вукхара, вукхуьнан накъосташий. ТӀаккха и мотт бетта аьлча, тхо дала а ца леш, чекхделира иза, ю. И тӀом дӀа а бирзина, вайн и выбораш хилале иштта хан яц, эцу юккъехь хӀара веара чу. Шега Масхадовс, митингехь лелларш, активно лелларш, тӀаккха иштта наггахь вогӀуш хилларг, вогӀуш соцуш хилларг, уьш шайга дӀаязбе аьлла. ТӀемалой, естественно, дӀаязбина кхо, аш до велла лаьара шайн да дӀаязвийр вара цо, тӀемало хилла. ТӀаккха иза хӀинца юха и дӀаяздина ша аьлла ханна, уже вай выбораш хилла, бӀаьстенехь ю. Асланца кхуьнга дӀаязде аьлла гуьйран. ХӀокхо дӀаяздина, бӀаьстенехь хьаькхо и дӀа а елла, хӀара тӀаккха и список юй, йовзуьйтуш ву нахана ша муьлш язбина. Тхан маьждиг хьалха хӀара а ву, Вахула а ву, ТӀахӀир а ву, тхан деваша а ву. Маьждиг чуьра ламаз дина, делла ламаз дина, арадевлла тхо, соьга элира хӀокхо иштта, аша список тӀе хьажа лаьа хьуна. ХӀун список ю, элира ас кхуьнга. Иштта вай гуьйран Асланца аьллера соьга иштта список хӀоттае. ХӀоттийна, хӀоттийна, хӀоттийна хьагайта. ТӀаккха хьалха хьагойтучу кхо суна митинге лелла нах бац. Церан список ю кхо суна гойтучу. Кхара список муха хӀоттийна? 88-й тхан девешин кӀант ву, 87-й тхан девешин кӀант ву, 88-й со ву. Цхьа наггахь митинге вогӀуш хилларг вац, и ву аьлла. Сайн дахарехь цкъа митинге вахана вац со, я кхузахь, я цӀахь. Оццул пуьчаш буттуш стаг ву и, и бакъдерг дуй, и ца дийца, хӀо дуьнен чохь цунна дийца хӀума карор долуш догӀун ду хилла. ТӀаккха ас элира, хьо вообще, хьо дан хӀун адам ду, эхь хета а хета хьуна, хьуна маца гина со митингехь, хӀара вуй хьо яздинарг? Тхан цигахь гӀовгӀанаш йоьлий, цунна лартӀа вистхила ма ца аьлла, лартӀа адам ма дац. УьйтӀара цхьамма хьан мохь туьйху теран, кертара нис теран койна дуьхьал ду тхо. Хьан уьйтӀа дуьйлийша, тхан уьйтӀа дуьйлийша. Хьан уьйтӀа дахча, цуьнан ваша Султан ву. Ленинградский областехь болх беш хилларг вуй? Судья хилларг. Судья хилларг. И ву уьйтӀахь, и хилла цӀа веана. Тхуна и ву вац ца гӀара. ТӀаккха и шен машен цӀанъеш Ӏаш ву эццигехь. ТӀаккха дӀа уьйтӀа даханара цӀа веана аьлча, кхуьнга дистхилла. Тхо паргӀатдевлла, цо хаьттира, хӀун хилла, хӀун ду галдаьлла? Ас элира, делахь дац, хӀума галдаьлла хӀун ду? ХӀара нах, хӀорш, хӀокхара кхета а бина, хӀокхара толам а баьккхина, хӀо Нохчийчохь мел долу адам ша дерриге даха а хаийна, охьахевшина Ӏаш бу хӀара нах аьлла. Иштта хьал ду хӀокхо. Сайн жизнехь цкъа а йогӀу, вогӀуш воцучу митингехь сеца а воцуш волу митинге лелла аьлла, дӀаязвина со, баха со кхуьнга. Цо баха соьга вела а велла. Хьо кхаьргара кхин хьайна хӀун даларна кхерар? ХӀун, ахь кхаьргара кхин стенга сатийсар бай цо? Цхьаьллиг цхьа хӀума, ХӀун нах тийша, цкъа а да ма делахь. ТӀаккха хӀинца хьажа оцу чохь цо виситех лаьцна яздина чукхоьссина статья еш я? Еш, еш. Из дроков висита. Ас бах, делахь, цхьа висита хилчахьана вайна хӀума оьшуш ца хилла, вай и кӀентий вай гӀо баийтинарх тӀаккха. Цхьа висита дӀа а вахийтина, цуьнга и тӀом саца а байтина, нехан бераш сохранить деш хӀума дан дезаш хиллера-кх вай. ТӀаккха кхуьнга и хӀума де аьлларг хӀара вахули ву-кх. ХӀумма а дац хьо вай. ДӀайийцийта цаьрга и базарш яц, вай цӀа ма дахана, Сулейманегара мидаль яц. И хьа а яьккхина, Сулейманен луллар и мидаль йогӀуш верг вуй? Нухаев Хожа-Ахьмадий царна ваханчохь дӀакхелхинчун дӀауллур ю. Церан нене дӀалур ю вай, хьа а яьккхина. Цуьнгара хьа а яьккхина. ХӀара мидаль йогӀуш ву, меца вахана, Ӏе юкъе топ йогӀу. Короче, и хӀуманаш дойза цхьацца дика белхаш бан бина кхин цо, хьал газета арадоккхуш, пхи-ялх газета ара а даьккхина. Ва масне ду уьш, ну, хӀинца тахана галваьлла ала йиш яц, капитально хӀинца. И Султан вуй ахьа вуьйцуш волу? Во. Со кхуза хьавогӀучу хенахь и волчу иза накъост царна чу вирзина, иза цхьана санаторехь ву, шен лечение вахана, и волчу а вахана, сан накъост машинахь гӀелвелла, наб еш ву, цхьана шина-кхаа сохьтехь цуьнца къамел дина ас. Делахь, Махьмуд, оцуьнга, оцу шен вешега, цуьнца ахь къамел а де, хьан доттагӀа хӀетте-ветте хилчи, цуьнца вистхила Ӏара ахь, цо лелош дерг хьашт доцург ду, оцу Закаевна тӀаьхьара дӀавала аьлла, иштта жимма къамел дахьара аьлла юха. Вахана аса къамел дича, мичара и тӀаьхьара вер волуш вац, со цу юкъа такха ваха аьлча, къайгира цо. Гуттар оцу Закаевца вистхилийта со лууш, ас тӀе ца лоцуш, юха тӀаьхьара, они мне там ловушку устроили, и кехат хьада аьлла, юха шайн скайп ю включить йина, суна хаа ма ца хаьара, цуьнан включить йина лера церан шайн конференци тайпана, со иштта агитировать веш. Короче говоря, со хӀун дуьйцуш вара хӀинца, коьртачуьра дӀаиккхи, аузубиллахӀ. Султанах лаьцна. А, Султан, и элира, тӀаккха ас мичара Султан бохург суна хетарг, аьттехьа дац, тӀе ца вирзи, юха ца вели. Хьо ЗакаевгӀара хаза отряхнуться а дина, арабевр бу оцу шен буьйхалла юккъера, хьо бехке хир ву, хьуна тӀаьхьа дуьсур ду, Ӏад витера. Юха оцу Султана элира соьга накъосто. И хьан ваша вуй, и аьлла, кхуьнан цӀе а яьккхина. Вац шен ваша, хьенан ваша ву тӀаккха аьлча, Закин ваша ву, элира бахьара. Иштта, оцу вашас бохург а башха деш воцуш, цхьа а суна и биггал, и дарж хилча ма, цхьа хӀума а дацара, и дарж дезара цунна. Цхьа хӀума а доцуш долу, цхьа а зарплата а луш доцуш, и цунна тӀаьхьа а хӀоьттина, цунах цхьа хӀума а йина, и защищать во бохуш, массарна а тӀехула а ваьлла, дӀагӀур волуш, хӀара иштта цунах дӀанисвелла-кх хӀинца. ХӀета хӀара активисташ буй, хӀара сливкаш снимать деш лелларш. Иштта бу-кх цуьнан гулбелла. Ну, хӀара-м бакъдерг дийцича, Сулиман-м царах уггар цӀенниг лара мегар долуш хьал ду цигахь, кхин а боьханаш бу цигахь. Дера бу, дера бу. Иштта хӀума ду. Дала диканиг дойла, Дала нисбойла уьш. Ну, цхьа хӀума ду, хаза нехан санна чӀогӀа галбойла уьш. Уьш просто Ахьмадина тӀаьхьахӀиттина аьлла ца баха ас, уьш тӀе галбойла нах ма бай уьш. Хьайла, Бадруди, хӀинца тахана ара хӀунда дуьйцу, ма осал хӀума ду, уьш бийца оьшуш ма бацара аьлла, цхьа хӀума дагадагӀахь аьлла баха ас оцу чохь. Цхьамма уьш бийца ца бийча, ца бовзийчи, нахана цхьа хӀуманаш юа моьттуш, цара нах Ӏеха а беш, цара дакъаза боху нах. Кхетий шу? Цундела буьйцуш бу шуна. ХӀокхо Бадруддис а, аса а ца ваьлла. Дукха нах дакъаза баьхна стаг ву хьуна. И цуьнан вежарий гӀо а бац хьуна, и Султанна, Салавдия, Саламуя, уьш хаза нехан санна чӀогӀа нехан гӀуллакх деш, деналла а долуш, лела а луш нах бу хьуна цигахь. Ну, хӀара бан, хӀара. Йо, орца дала. Соьга цхьана накъосто элира-кх, делахь цунна хӀун хазделла, хӀун тоделла цигахь, неужели он глухой, слепой, грамотный стаг ву и чӀогӀа, туда-сюда ас аьлча. «Нет, ты не знаешь, что там», элира соьга кхузара накъост Берлинехь волчо. Хуьлу цхьа жӀаьла хуьлий, новкъахь дехьа-сехьа боьлхуш хаьхкина йогӀу тачанко тӀе цинчаш детташ, и тӀейогӀуш цхьа йочано а йолуш цхьа, ша дерг тӀада а дина бехделла цхьа жӀаьла хуьлу-кх шен цхьа да везаш. Цхьанна юххе гӀоьрташ, цо мера туху кхуссий дӀадохуьйтуш, вукхунна юххе гӀоьрташ. Юха тӀаьххьара шена и хазаин нисвелла, цунах Ӏеха а велла, и ша сатийсина дарж дуй, и кхача а кхаьчна, цунах Ӏехавелла ву элира соьга цо. Хила тӀам бу аьлла, хьатӀаийца. КхидӀа. Реальный дарж делахьара хӀума а дацара, луш копейк дац, цо кхузахь лелийна долу хьал суна хаа ма хаьа. Гуттар ахча ца тоьуш, ахча доцуш. Ма лелла и Геббельс. Иштта хӀума ду. Дика ду делахь, тоуьйтур ду вай. Ва Ӏалайкум ассалам. Вежарий. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Нагахь санна, аша вай кхидӀа къамел дан вай дог дагӀахь дӀахьур ю вай, нагахь санна, аша пурба лахь, уже 4 сахьт ду меца вай латийна. Обычно 2 сахьт дара. Тахана дӀаерзор ю вай, аша баккхийчара пурба лахь. Мегар ду, да. Вежарий, Ахмат Псина дӀаерзий вай? Муха аьлла? Вай кхин диканиг это да. Ахмат Псина. ХӀа, хӀа, саваш, сабар делан. Чубаьхкинчарна, хеттарш динчарна, жоьпаш деллачарна АллахӀ реза хуьлийла. Вай хӀара гулам, как обычно, хӀора субботехь барт даьлча хуьлуш бу шуна. АллахӀ иза дийна дахахь, юха субботехь Дала мукъ лахь суьйранна барт даьлча юха хьадуьйла. ТӀаккха ладогӀарна, хьан чу даьхкина АллахӀ реза хуьлда массарна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام. السلام ورحمة الله.